velkomin að Rauðaborðinu á miðvikudegi mitt vor. Það er margt framundan í þættinum. Hann er hjá mér, Björn Þorláksson. Þú ert að tala vorið ekki í lok þáttarins við stórstjörnuna, Trausta Viðurfræðing. Það var stórstjörna á sín tíma fyrir svona 40 árum eða svo. Það var mjög mikil stjörna. Þú segir miðvikudagur mitt vor, við getum sagt miðvikudagur heitt vor. Já. Því þetta eru svolítið sögulegi tímar sem við erum að lifa að allstaðar á Íslandi er bongoblíða. Já. Og í gæra var ég með 3 konur í spjalli og svo löpum við svona út eins og bændur gera út á stétt. Já. Þá benti ég þeim á að það mælir á horninu á Kringlumýrarbraut og Suðurlandsbraut og Laugavegi sem mælir þetta. Það var 16,8. Já, ekki það nú slæmt. Ég man það, ég var ekki fyrra sem að hafa komin í júlí áður en kom tveggjast að tala. Ég held að það hafa ekki komið einasti sumardagur í fyrra sumar, ég man ekki eftir því. En það sem er svo rosalega gott við veðrið núna er það að ef við fáum gott veður þá þurfum við yfirleitt bara að hlaupa út og drekka í okkur sólargeislana því við veitum að það verður að fara að snjóa á morgun en núna sér eiginlega ekkert fram úr þessu góðviðri skeiði. En ég held að fólk verður samt að fara út sko. Ég segi það við fólk að fólk verður að fara að fá sér ís og fara í stuttermaból því að það fylgst með okkur sko. Ef við kunnum ekki að meta vorið þá fáum við bara En hugsanlega, það er náttúrulega ekkert víst í þessu og Trausti leiðréttir mig nú oft í þessu spjalli að en hugsanlega fáum við 2, mögulega 3 vikna bara bongoblíðu kafla fyrir allt Ísland. Já, það er bara vel mögulegt. Og hitatölurnar 26-27 gráður sko. Ekki hér í Reykjavík. Sko. Já, eða kannski aðeins austar. En þetta er alveg frábært og það sem að er eiginlega Ég held að aldrei verið hærra en í Reykjavík heldur en 24 kom eitthvað. Já, það getur verið. En ég ætlum ekki að stela glæpnum sko af Trausta. Ég ætla ekki að segja allt sem að mun koma fram í spjallinu. En það er margt sem bendir til þess að þessi byrjun á árinu, hún sé að verða allt í söguleg, bara alveg frá upphafi. Janúar var við strökka kaldur, en svo erum við bara búin að vera með alveg einstakt hlýindaskeið síðan. Ég held að við höfum ekkert að rætta þetta. Ég er búin að fara í gegnum en að við bara stríða sko. Já, og Íslendingar náttúrulega elska að ræða þetta og hlusta og Trausta ræða þetta og sérstaklega núna eins og ég segja því að við þurfum ekkert að vera stressuð þetta sé að breytast á morgun En hann hefur, ég man að hann sagði eitthvað stöðar að fólk er ákaflega óminnugt á veður. Hefur ábyggilega lent oft í því að vera að tala við fólk, að vera að tala að svona veðrið og svona. Og hann náttúrulega safnar öllum veðurupplýsingum, eða ekki? Jú. Hann flettir upp og það passar ekki alltaf það sem okkur finnst. Og það er alveg magnað, hann þarf ekki sko tölvu eða lít á símann sinn eða gögn eða neitt. Hann segir 19,6 gráður, 29,4 árið 1892 og maður bara býtur hvernig ferðu að þessu? Kannski, já. Kannski veit hann að viðmælendur veit ekkert þetta. Þessi bara skilja þetta eitthvað. Talandi vetur þá ætla að fara á norðurslóðir. Það er á morgun í Norræna húsinu. Þá er ráðstefna á vegum Háskólans á Bifröst sem er Ísland og norðurslóðir í breyttum heimi. Eða nýjum heimi, er orðað þannig. En ég ætla að fá hann Magnús Skjöld sem er stjórnmálafræðingur og er kennar upp á Bifröst og hefur verið lengi kennari þar. Magnús Árna Skjöld. Já, Magnús Árni Skjöld Magnússon. Ég kannski ræði aðeins við hann Bifröst líka af því að þetta er orðið bara bréfaskóli eða þetta er bara fjarkennsla. Er ekki rétt að þau séu að samanast Háskólanum á Akureyri líka? Það er, ég veit ekki alveg með það eiginlega. Það er búið að vera á leiðinni einhvern veginn. Ég held að þetta er voðalega hægt. Ég myndi Er ekki mikil pólitík innan þessara stofnana sem að kannski, getur hamlað för. Þetta er áhugavert efni og tengist því sem við höfum oft rætt ásælni Trump á Grænland og náttúrulega Kanada líka. Og sumleiti finnst manni eins og Trump horfi á heiminn eins og skákborð og horfi á norðurslóðir og sjáu það að hann er Rússland með helminginn á svæðinu. Bandar ekki bara með einhverja skeinu þarna út af Alaska kannski 17% af hringnum segir það og svo er Kanada þarna sem er ekki sterkt land og svo er konungsríki Danmörk með Grænland sem er ekki sterkt land svo er Noregur þarna sem er ekki sterkt land svo erum við náttúrulega þarna því að við rétt náum að sleikja heimskautsbauginn þarna í Grímsey Ég held að þessu 2 milljónir manna í Rússlandi sem að búa innan heimskautssvæðisins og langstæðsti hópurinn sem að býr þar af öllu sem búa þarna. En hvað eru margir í Grímsey? Er það ekki bara 70?
Jú, ef þið náð því sko, þetta orðið mjög tæft með byggð þar. Já. Þannig ég ætla að tala við hann og það náttúrulega alltaf gaman að ræða norðurslóðir en það kannski gaman að ræða í þessari svona deiglu sem í heiminum í dag út af Trump. Það svo sem verið breyting að verða. Það svona alþjóðakerfi sem átt að byggja á lögum, alþjóðastofnunum sem að margir litu svo á að veri góður heimur fyrir smáríki. Við myndum njóta okkur verndar. Að við sem að detta yfir í kannski heim sem líkara því sem að var á fyrri tímum, þar sem að voru stórveldin sem að voru alltaf að horfa alltaf heiminn sem skákborð. Nú maður að lesa það í erlendu fréttamiðlum hvort að Trump vegna svona uppnám sem að verið störa hjá honum út af því að margir fréttamiðlar og margir aðilar eru að gagnrýna þessa þotugjöf, flugvélargjöf frá Katar. Hvort það séu þannig litlar þúfur sem geti fellt þungt hlass. Eins og hann? Já, eins og þessi gjöf, þessi þótt, þetta ekki 60-70 milljarðar eða eitthvað sluð sem að... Ég held að gildi ennþá það sem að Trump sagði sjálfur, að þótt að myndi labba niður, ég man ekki hvað hann sagði, eitthvað breiðstræti í New York og það myndi skjóta eitthvað, hann kemist upp með það. Já, ég bara held að sé það sko. Það bara ótrúlegi hlutir sem hann að gera sko. Hann að slökkva á háskólum, hann að slökkva á fjölmiðlum, hann að bara sópa fólki út úr landi, hann ætlar að breyta bara lögum þannig að það þurfi ekki að bera menn fyrir dómstóla áður þeim hent út úr landi. Mér finnst bara ævintýrlegt hvað og hver er andstæðan í Bandaríkjunum? Það einhver rektor í Harvard sem æmtir eitthvað. Það Bernie Sanders og AOC sem eru fara og halda svona útifundi. Demókrataflokkurinn, hann ætla bara að vona að Trump klúðri í sínum málum og þeir náu góðri stöðu í þingkosningunum. Ég segi ekki þessi neitt virkri stjórnarflokkur. Nei, þetta alveg ótrúlega linkyndi, ég tek undir það. Bara það neyðar ástand og það enginn að gera neitt. Já. Herðu, en talandi það, þá kemur, ég veit ekki hvort þetta komið til umræðu eftir, Sigurjón Magnús Egilsson, hann alltaf með það sem hann kallar reynslubolta á Liverpool. Já. Núna komið til hans Erna Indriðadóttir sem var lengi vel fréttakona og hélt úti merkilegum vef sem heitir Lifðu núna, sem var svona málefni fólks á efri hluta starfsæfinnar og eftirlaunum. Og talsmaður Alcoa líka á Austurlandi. Var það? Já. Og ég held að maður var ekki maðurinn sem var þar. En Steingerður Steinarsdóttir, hún enda ritstjóri í Lifðu núna, var ritstjóri á Vikunni og Páll Ásgeir Ásgeirsson sem var nú blaðamaður í Kanada. En fór síðan upp í fjalla og búin að vera bara í fjallaleiðsögn í bara 20-30 ár. 30 ár. Hann magnaður, alveg grjótarður. En hann var öflugur blaðamaður. Þau ætlaði að ræða, ég veit ekki hvað þeir ræða, kannski ræða við Eurovision. Já, kannski. Sástu keppnina í gerð? Nei, ég hef engan að hóða þessu. Þú horfur ekki á þetta, á pólitískum ástæðum? Já, og passa mig á að tjá mig ekki en ég bara því miður datt í að gera það núna því ég held að þau sem var að tala þetta. En þá skulum við bara fara yfir í næsta kafla. Það að Oddný Eir ætlar að slá á þráðinn til Einars Már Jónssonar sem var sagnfræðiprófessor í Sorbonne. Ég veit ekki hvernig systemið á þeim, hvort hann sé prófessor emeritus. Vinur samstöðurinnar? Mikil vinur. Við talaðum tölvöld við hann frönsk stjórnmál og svo hefur við líka talað við hana því hann nú svona sérfræðingur í pólitík og skrifað marga bækur nýfrjálshyggjuna og við höfum líka svona undanfarið verið að fá hann til þess að taka þátt í umræðu svona stöðu vinstrisins. Og Oddný ætlar að slá á þráðinn til þess að gera það. Ég ætlum að kalla hann fréttaritara samstöðarinnar í París. Já, við búum nú vel að því að hafa slíkan mann í þeirri stöðu. Já, við vorum nú að ræða að við gerðum kannski meira af þessu á ykkur af þessum þróunatímum sem stöðum var. Við vorum að tala að fara kannski að gera meira af því. Já. En Oddný, hún fær hingað í stúdíu Björg Evu Erlendsdóttir sem framkvæmdastjóri Landverndar. Þau ætla að ræða hvort þessi verið að þrengja frjálsum félagasamtökum. Já. Sérstaklega þeim sem að snúa náttúru náttúruvernd. Hvort þessi félög þurfa að vera vilhöll stjórnvöldu til þess að fá styrki. Já. Og ég hitti nefnilega Björgu Evu aðeins á leiðinni inn í viðtalið og hún var að segja mér af þessu, ég vissi ekki af þessu að hún vil meina það að umhverfisráðherra fyrrverandi Gulli hafi verið gert breytingar á þessu sem að hamli svona frelsi félaga eins og til dæmis Landverndar til þess að vera sjálfstæð og eiga líka að fá eitthvað ekstra fé sko. Þannig að þetta virkar ekki mjög vel. Þetta
stjórnmálaflokkarnir, þeir skömmtuðu sjálfu sér mörgum finnst óheyrilegar upphæðir. Og réttlætingin var svo að þetta væri til þess að auka lýðræðið, þetta verður að hafa lýðræðið og það er betra fyrir lýðræðið að stjórnmálaflokkarnir séu öflugir og geti rekið öflugar hugveitur. Ekkert að þessu gekk eftir því að flokkarnir notu þetta bara sem kostninga kistu, fjárkistu fyrir kostningar og eittu peningunum. Ég sé alltaf að þeir hafa eitt þessu með því að prenta myndir af foringjónum og setja á strætóskýli. Það var langmest áberandi og bara en ég meina víða heim eru svona styrkir og þá það tengt því oft að það séu reknar einhverja hugveitur eða eitthvað svona fjölmiðlun og eitthvað fleira. Og víða heim það líka þannig til dæmis ef við tökum eins og neytendasamtökin. Þau eru rekin fyrir opinbert fé í til dæmis í Noregi. Það var þannig að Noregur var bara svo óheppinn að hafði ekki haft sömu þróun og var í Danmörku að neytendasamtökin næðu sér á svona öflugt skrið áður en að fóru að dofna svona yfir svona félagslegri virkni almennings. Það er eitthvað tímabil á 2000-öldinni þar sem almenningur að koma í borginnar og þau búa til verkalýðshreyfingu og búa til stjórnmálaflokkana og þetta allt byggir þetta á mjög öflugri þátttöku. Og í Danmörku og hluta til líka í Svíþjóð og kannski enn frekar samband við leigjendasamtökin í Svíþjóð sem urðu mjög öflug áður en að fyrir svona dofna yfir allri svona félagsvirkni. Norðmenn horfðu á það og segja, heyrðu betur, við mistum einhvern veginn að því að búa til neytendasamtök. En til þess að hafa heilbrigðan neytendamarkað, þá verðum við að eiga neytendasamtök. Þannig að við skulum bara styrkja þetta úr ríkissjóði, þannig að við tökum bara skattpeningana af því að það verður þjóðhagslega stórkostlega hagkvæmt að hafa öflug neytendasamtök. Og þeir gera það. Við þótt að neytendasamtökin séu gömul og margir í þeim og tímabili hafa verið bara mjög margir í íslensku neytendasamtökin. Það hafa aldrei haft svona fjárhagslegt bolmagn til þess að vera eitthvað í líkindu við þessar neytendasamtök í Danmörku og tala ekki Þýskalandi sem eru gríðarlega öflug og hafa bara bjargað neytendur frá okri og svínaríi og svindli og alls konar hlutum og standi í málaferlum og eitthvað slíkt. Íslensk stjórnvöld, þótt að þeir alveg móki peningunum í stjórnmálaflokkana, þá hefum aldrei dottið í hug til þess að hafa öflugan bara vörumarkað. Þá þurfum við neytendasamtök til að hafa heilbrigðan leigjendamarkað, þá þurfum við leigjendasamtök. En við hins vegar viðurkennum það að við þurfum til þess að hafa heilbrigðan vinnumarkað, að þá þurfum við að hafa verkalýðsfélög og þess vegna er fallist á það að 1% af laununum þínum fari í blaðamannafélagið til þess að blaðamannafélagið getur ekki hagsmunabaráttu fyrir þig. En við höfum ekki þessi samtök og náttúruverndarsamtökin, þar sem að Björg Eva kannski, ég veit ekki, að fara að vísa í, er að víða hefur verið litið svo á að til þess að hafa þessa svona deglu í umræðinni, það sé ekki bara stjórnvöld sem að keyri áfram einhverja stefnu, að þá er það bara gott fyrir samfélagið og gott fyrir umræðina að við höfum öflug frjáls félagasamtök sem hafa getu til þess að standa upp í hárinu á stjórnvöldunum. En þetta er bara að gefa eftir, þetta er eitt af, við lifum á Trump-tíma, þetta er eitt af því sem að gefa eftir. Já, þetta er í bullandi fallhættu, líka mig við að segja. Og ekki síst vegna öryggismálanna núna að öll þessi starfsemi, hún fær mjög lítið pláss, mjög lítið súrefni. Við erum umhverfismál, það er eiginlega enginn að ræða umhverfismál á einhverju alvöru, það er verið að taka alls konar bakföll og við erum að stíga skref aftur á baki umhverfismálum og það er eins og að það sé samkomulag með við megum það af því að það er svo abnormal ástand öryggislega. Stríð í Evrópu, umhverfismál eru bara, ég held að bresk stjórnvöld hafi bara hent þeim Já, einmitt. Af því að kíkjum á þetta bara eftir stríð. Einmitt, þannig að það er mjög gott að fá umræðu þessi mál núna. Já. Og ég ætla eftir smá hlé, þá ætla ég að hringja norður til Akureyrar að tala við hann Hilmar Þór Hilmarsson sem oft komið hingað. Mér finnst hann góður í því svona, hann er svona fréttarittari, ekki á Akureyri. Heldur svona víðum heim, nú er Trump að ferðast Arabalöndin, var í Sádi-Arabíu í gær og í Katar í dag og fyrir Sameinuðu arabísku fulltrúadóminn á morgun. Ég ætla aðeins að ræða við hann svona hvað er það sem hann ætla sér að fá út úr þessu. Annað en þotu. Það fær líklega þotu frá Katar. Persónulega. Og svo er náttúrulega ættu að verða á morgun. Það er nú ennþá óljósar fréttir um þetta. Fríðaviðræður í Istanbúl, sem er nú hann rétt norðanaf.
og ég ætla að ræða líka við Hilmar Þóru það sem að hvort það séu raunverulega einhverja líkur á friði því að kröfur Rússa og kröfur Úkraínumanna þetta er eiginlega jafn ólíklegt og kröfur Palestínumann og Ísrael. Þetta er eiginlega bara, við sitjum uppi með eitthvað stríð sem er bara keyrð áfram með afli og diplomasía eða eitthvað svona pólitík í kringum það er búin að vera dauð svo lengi að það er ekki þetta sjá neinar sko það er ekki engin ljós endan á einum göngum sko. Ég heyri það að þú talar með svolítið öðrum brag heldur en sumir fréttaskýrendur núna sem eru mjög spýttaðir yfir því að morgundagurinn verði stór dagur. Já, ég myndi ekki, það væri þá eitthvað sem að kemur þá bara eitthvað kaninu upp úr okkur hatti það sem að búið að ákveða eitthvað það því að Trump svona neyðir Zelenski til þess að fara þarna það er mjög ólíklegt að Putin mæti hann fer ekki að semja hann kemur kannski að skrifa undir sko en hann fer ekki að semja við Zelenski eitthvað svo virðist að vera þannig að Putin og Rússar eru náttúrulega með sterkari stöð á vígvellinum Úkraínumenn eiginlega núna er aðal krafan að fá 30 vopnalið sem að virðist að sumuleyti vera þeir verða bara að fá eitthvað stopp á hernaðinum því að þú veist það sé hætta á að varnir úkraínska hernaðsins sé að bresta. En við förum yfir þetta allt saman við hann Hilmar Þór áður en að ég skipti yfir í auglýsingar að þú ætlar að vera með nýjan þátt á morgun. Já. Við María Lilja ætlum að stýra honum saman að minnsta kosti svona til að byrja með. Við ætlum að vera með beina útsendingu alltaf klukkan 16, klukkan 4 á 50 dögum þar sem við víkjum sjónum og áherslum eingöngu út á land og hugmyndin er að vera með slatta viðmælendum í hverjum þætti og við fáum að vita daginn og veginn og svona hvað er að frétta hjá þeim út á landi á þeirra forsendum og ef við ræðum einhverjar landsfréttir sem að hafa verið til umræðu að þá fái þau að koma með sitt sjónarhorn og bæta umræðuna það vegna þess að ég þekki það náttúrulega, ég bjó 25 ára á Akureyri og var þar blaðamaður eiginlega allan tíman og sko þar eru náttúrulega þar eru sjónarhorn og fréttir og hagsmunir þeir eru svolítið aðrir heldur en hér á höfuðborgarsvæðinu og þessi hópur er eiginlega alveg sveltur þegar kemur að sko frétta umfjöllun á landsvísu það er það er ekkert pláss fyrir hann hóp. Þú er með einhverja fréttaritara það kemur oft svona mjög aftalega í þættinu svona einn frétt frá Egilsstöðum Já, það er svona meira eins og einn konfektmólinn er þarna en að þeir fái bara allt sviðið þarna í vikulegum þætti ég vonast til þess að vera skemmtilegt og við erum að bóka við erum að manna en það má kannski benda það að hún Heiða sauðfjárbóndi módelið sem að Steinunn Sigurðar sem að Steinunn Sigurðar skrifaði ótrúlega bókum hún verður allavega á meðal viðmælenda núna stendur yfir sauðburður og hún er sérfræðingur í að rýja ærnar og ég hlakka svo til að heyra hann að segja okkur frá því þannig að er þetta þá, hvort er þetta eins og landin að vera að tala um líf út á landi eða er þetta þjóðmála umræða ástandið á Íslandi? Kannski kannski bæði en ekki endilega í sama þættinum en kannski þjóðmálin á morgun og kannski landin eftir 2 vikur, ég veit það ekki en gaman að þróa eitthvað svona nýtt Já, þetta er náttúrulega Svo er það þannig að það eru viðmælendurnir sem að þróa þetta kannski fattar það ekki Nei. En við erum náttúrulega meira og minna að elta það hvernig við getum látið viðmælendurna að líða best þannig þeir segja okkur sem mest Já og ég held þetta mun kannski fara á stað með ákveðnum bernsku brag, tæknin gæti strítt okkur eitthvað, við erum að tala um Zoom og eitthvað svona, en ég vona bara hlustendur og áhorfendur fyrirgefa okkur það ef þetta svona, þetta séu kannski einhverja amböðu til að byrja með. Ég vonast til þess að þetta gæti verið bara mjög skemmtilegt konsept og það verið gaman að vinna þetta með Maríu Lilju. Hún er jú fædd og uppalinn hér á höfuðborgarsvæðinu, ég er fæddur út á landi, þannig að kannski erum við með svona ólíkar spurningar og ólík sjónarmið Sveitadrengurinn og borgarstúlkan En talandi um svona Zoom og ég var að tala um svona þróunartíma
Rauða borsins og samstöðunar, þá gerðum við svolítið meira af þessu. Ég man að einhvern tíma var ég með þátt sem ég var með einn mann í útjaðri Sydney, annan í Shanghai og einn í Lima í Perú og ég man ekki hvað þá fjórði var. Að þetta náttúrulega ævintýraleg tækni sem komin. Raunverulega gætu við gert þetta. Sumir bestu þáttana sem ég hef séð hér við Rauðaborðið undir þinni stjórn eru einmitt svona Zoom-þættir. Þetta alveg magnað. Eitt sem að mér finnst vera alltaf áhugavert, það að tala við svona efnahagslega flóttamenn frá Íslandi. Við höfum stundum verið með að tala við fólk sem býr á Norðurlöndunum og líka fólk sem hefur farið til Spánar og Portugal. Herðu, þetta framöndan til hamingju með þáttinn á morgun og gangi ykkur vel. Takk. En ég hvet ykkur áhorfendur og áheyrendur góðir til þess að fylgjast með viðtölunum sem vorum að kynna áðan, en áður en því kemur þá minni ég á að allt sem ég sjáðu hér og heyrið í boði áskrifenda. Það sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem hafa gerst áskrifendur sem að vita það að til þess að halda samstöðunni gangandi að þá gott að fólk leggja eitthvað í baukinn. Við eiginlega búum bara til efni og svo látum við baukinn ganga og baukurinn inni á samstöðum.is, það hnappur sem ástandur áskrift og þá getur þú lagt grunn-áskriftina sem 2.750 krónur í baukinn á mánuði. Þú mátt borga meira þú vilt og því sem kjósi getur látið áskriftina að renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið, en það einmitt Alþýðufélagið sem á rekur samstöðina. Við ætlum að taka smá skilaboð og svo ætla ég að slá á þráðinn norður á Akureyri og tala við Hilmar Þór og vona sambandið sé gott. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Já, það eiginlega svona fréttir dagsins meðal annars það að Donald Trump, fastagestur hér í öllum fréttum, hér svo annars þar heimum. Hann að ferðalagi í Miðausturlöndum, Arabalöndunum, var í Sádi-Arabíu og kom til Katar. Til aðeins að heyra í Hilmari Þór Hilmarsinni, prófessor á Akureyri, þessa ferð. Hilmar, þú heyrir í mér eða ekki? Jú, heyri mjög vel í þér. Hvað ætlar Donald Trump að fá út úr þessari ferð? Já, ég meina þetta er ekki fyrsta stóra opinbera heimsókn sem að fer í eftir á seinna kjörtímabili sem forseti og það er alveg, eins og við höfum talað í fyrir þáttum, þá er heimurinn að breytast þannig að Evrópa er ekki lengur í mikilvægi sem hún var og aðalega svæði núna er Asía, Austur-Asía, Kína, svo er líka Miðausturlönd mjög mikilvæg. Og fer henni í þess að fyrstu ferð. Hann byrjar í Sádi-Arabíu, svo hann er í Katar núna og svo fer hann til Sameinuðu arabísku furstadæmanna, United Arab Emirates og markmiðið hlýtur að vera það bara að reyna að ná stöðuleika og betri samskipti með Miðausturlönd sem skiptir mjög miklu máli fyrir Bandaríkin. Svo ekki að tala um að aflétta viðskiptaþvingunum af Sýrlandi. Það vekur athygli eftir því sem ég best veit hann er ekki til Ísrael og auðvitað vildi Donald Trump ná eðlilegu samskipti við milli Sádi-Arabíu og Ísrael. En það hefur hins vegar ekki gengið vel út af átakunum á Gazasvæðinu. Þeir voru að veggja og það var gert þegar Biden var að vera að tala um India, Middle East, Europe Corridor sem átti að vera bara þvert yfir frá Indlandi, þvert yfir í Sádi-Arabíu og yfir til Ísrael, enda í Haifa í Ísrael. Það átti að koma á stað viðskipti milli Ísrael og Sádi-Arabíu og ná eðlilegum samskipti milli Sádi-Arabíu og Ísrael. Það sem hann að gera, hann vill stöðuleika í þessum heimshluta. Ísrael talar um að fara og sprengja í loft upp kjarnorku, allt sem tengist kjarnorkuvopna uppbyggingu í Íran. Hann að reyna að ná þessu stöðuleika og svo sama tíma hann að reyna að semja við Íran
eins og þú veist, að vera að semja við Íran það að hvernig eigi að koma í veg fyrir að þeir eignist kjarnorkuvopn sem orðið ógnágrannaríki. Það er það sem hann er að gera, þannig að ferðin er alveg eðlileg og svo líka það að Kínverjar hafa verið að hasla sig völlarni í meira mæli heldur en áður var og til dæmis það er töluvert síðan að Kínverjar náðu að leiða Amman í Íran og Sádi-Arabíu til að ræða saman því það hefur verið slæmt samband milli þessara ríkja, þessara stærstu ríkja sittvorum megin við Persaflóann. Þannig að það er hann er örugglega að styrkja stöðu Bandaríkjanna gagnvart þessum löndum og þessum heimshluta og þarna verður í Persaflóanu verður gríðarlega mikil stórveldasamkeppni vegna olíu og þetta er svona svæði númer 2 sem áhugasvæði Bandaríkjanna. Svæði númer 3 er Evrópa en náttúrulega það mikilvægasta er Kína í dag. En það er alveg eðlilegt að hann fari í þessa ferð. Það vekur athygli að hann skuli ekki fara til Ísrael í þessari ferð sem best veit og Katar er mjög áhugavert land. Þetta er land upp á 3 milljónir manna, ríkisborgarar land og svona álíka fjölmennur á Íslandi. Og hann er í Katar núna og hann hefur áður ásakað Katar fyrir rafmagnar hryðjuverkahópa. Þá hlýtur hann að eiga meðal hans við Hamas. Og Katar þetta er lítið land, 3 milljónir, 400.000 eru ríkisborgarar, hitt eru bara farandverkamenn sem koma þarna, sem hafa ekki mikið rétt. Þetta er óbáslega ríkt land og hefur spilað mikið hlutverk í að semja, komið að samningum út allt. Þeir eru með góð samskipti við Rússa, þeir eru með góð samskipti við Kínverja og þeir eru með góð samskipti við Bandaríkin, frekar núna. Þannig að vekur athygli að þetta er svona litla land að það ná að spila mikið hlutverk í heiminum þó að fólk sem telst vera frá Katar er bara álíka fjöldi á Íslandi. Íslendingar. En hver er munurinn á markmiðum Kínverja og Bandaríkjamanna í þessum heimshluta? Þurfa löndin að velja hvort þeir ætli að fara eiga vinsamleg samskipti við Kína eða Bandaríkin eða geta þau átt vinsamleg samskipti við bæði stórveldin? Ég held að með Sádi-Arabíu er olíuríki og þeir þurfa að eiga góða samskipti mjög stór hátt hlutfall af olíu sem eru með frá Sádi-Arabíu. Þannig að Kínverjar eru mjög háðir Sádi-Arabíu með olíu. Og sama Bandaríkin, það skiptir líka máli fyrir Bandaríkin. Þannig að Sádarnir, þeir tala við Rússa, þeir tala við Kína, þeir tala við Bandaríkin. Og auðvitað hlýtur þetta að vera að Donald Trump er að reyna að styrkja samskipti sín við Sádi-Arabíu og þegar það vekur athygli að þegar Biden kom til Sádi-Arabíu þá fékk hann ekki sömu viðhöfn eins og Donald Trump fær. Donald Trump fær betri móttökur í Sádi-Arabíu. Með Katar þá spila þeir í allar áttir með Íran. Þá er Íran í miklum samskiptum við Rússland. Sendi mikið af vopnum út á Úkraínu, drónum, miklum. Og þeir eru líka í góðum samskiptum við Kína og hluti af belt og braut. Þannig að þessi lönd eru öll þannig að þau eru í samskiptum við öll stórveldin einhverju leyti. Þau eru ekki í þeirri stöðu að þurfa bara að velja eitt stórveldi og þau bara háða yfir auðlind. Katar er aðallega í gasi. Það eru gasauðlindir sem eru á milli í Persaflóanum, á milli Katar og Íran sem eru mjög mikilvægar og menn vilja komast í. Þannig að Katar hefur sterka stöðu. Svo vekur það líka athygli að Katar er með bandarískan her í landinu. Ég var ekki fyrir löngu síðan. Þeir eru með bandarískan flug her í landinu og að því Katar er á milli, pínulítið land, er á milli Sádi-Arabíu og Íran að þá skiptir þá miklu máli að hafa bandamann sem er öflugur og það eru Bandaríkin sem tryggja öryggi Katar og við vitum til dæmis að núna er Katar að fara í það að gefa Donald Trump þotu sem á að vera Air Force One. Það er sérkennilegt að ekki sé að skefast líka gjöf til landsins og Bandaríkjanna. Að það er greinlegt að Katar vill tryggja sig gagnvart Bandaríkjunum að þessi flugher og þessi herstöðar sem eru frá Bandaríkjunum í Katar eru mjög mikilvægar fyrir þá. Þannig að þeir eru auðvitað Katar er hérna á milli Sádi-Arabíu og Íran og eru örugglega óttast sinn hag þarna.
Nú á sama tíma og Trump þarna þá í gangi þjóðarmorð Ísrael á Gaza og bara harðna á síðustu dögum eða eitthvað Truflar það ekki samskipti Bandaríkjanna við Arabaþjóðirnar því að það vita allir að Bandaríkin eru helstu bandamaður eða bakkjarl Ísrael og Ísrael gæti ekki að hegða sér eins og það gerir nema með stuðningi Bandaríkjanna? Já, jú, það gerir það vegna þess að Bandaríkin voru að leggja áherslu á það sem kallað India Middle East Europe Corridor, það sem Ísrael sem átt að vera með í þeim pakka, sem átt að vera flutningaleið frá alla leiðir frá Indlandi með sjó, gegnum yfir Sádi-Arabíu og ég held líka gegnum Sameinuðu arabísku furstadæmin og svo enda í Haifa, hafnarborginni í Ísrael og svo til Evrópu. Þetta var mjög mikið verkefni sem Netanyahu lagði mikla áherslu á og þetta var hluti í því að gera samskipti milli Ísrael og Arabaríkjanna eðlileg. Þannig að miklu viðskiptahagsmunir, mikilvæga flutningaleiðir, það var sem var hugmyndin hjá Bandaríkjanna. Biden, forseti lagði mjög mikla áherslu á þetta og þetta verkefni myndi verða að veruleika og lagði meðal annars áherslu á þetta á G20-fundi í Indlandi og þetta gerði Netanyahu líka og svo Sádi-Arabía og Sameinuðu arabísku furstadæmi. Þetta var eitthvað sem átti að gerast en vegna átakanna á Gazasvæðinu þá þetta verkefni lagst af og þannig að svona viðskiptaleg, efnahagsleg samskipti og pólitísk samskipti milli þessara landa og það sem Bandaríkin vildu ná að normalisera þetta að koma að eðlilegum samskiptum, það ekki lengur til staðar og mér hefur samt aldrei fundið stuðningur Sádi-Arabíu og þessara landa nákvæmlega við fólki á Gazasvæðinu vera mjög sterk en allavega þessi hugmyndum að vera þetta að koma að eðlilegum samskiptum, það komið út á borðinu eins og staðan í dag. Ein af skýringunum sem kom fram á sínum tíma aðgerðir Hamas í október í hittifyrra var það að þeir óttuðust að ef að þessar ráðagerðir gengju eftir að þá myndu þeir gleymast að eilífu þannig að það var eiginlega smá gluggi sem þeir höfðu til þess að búa til nógu mikið róstur til þess að stöðva þessi plön og að koma Palestínumálinu aftur á borðið í samningum Arabalandana við Bandaríkin. Já, það mjög sérstakt að Bandaríkin og Ísrael og þessi lönd sem þarna eru skuli hafa haldið það að það veri hægt að fara í gang með svona verkefni á eðlilegum samskiptum án þess að leysa málefni Palestínumanna, án þess að reyna að gera einhverja alvöru tilraun til þess að mynda sjálfstætt ríki í Palestínu og leysa þeirra mál og það alveg eðlilegt að þeir hugsið það þannig að þessi að vera að koma eðlilegum samskiptum en vandamál Palestínumanna og þeirra mál séu tekin út fyrir sviga og þeirra sjálfstæði ekki tekið inn. Það engin langvarandi pólitísk lausn á þeirra málum sem myndi bara vera lífseðill á frekari átöku í framtíðinni. Þannig að það mjög skiljanlegt að það skyldi hafa verið viðþorfið en þetta var alltaf það var reynt og þetta er það sem Netanyahu lagði mjög miklu áherslu á þetta. Hann flaggaði þessu verkefni alls þengi Sameinuðu þjóðanna sem einhverju gríðarlega miklu verkefni fyrir þetta heimsluta sem myndi breyta öllum efnahagsmálum til þess betra. En ég alveg sammála því að það ætla sér að gera þetta og það má vel vera að það að segja þessi hryðjuverkaárás inn í Ísrael í október á sínum tíma að hún hafi að hluta til verið af því svona neyðaróp frá Palestínumönnum að þeim ekki gleymt eins og getur náttúrulega aldrei réttlætt á neinn hátt þessi hryðjuverk og mál sem þarna voru framin. Ég er bara benda á að það tengist þessari stöðu þar sem að hægt og bítandi var verið að búa til samskipti Arabaþjóðanna við Ísrael og þrátt fyrir þá apartheidstefnu sem að þar er stunduð. Ég er alltaf verið mér, verið að semja núna í viðræðum Trump við Sádi-Araba og yfirvöld í Katar stöðu Palestínu? Ég held að það sem maður er að heyra er það að þetta eru miklu viðskiptasamningar sem eru í gangi, vopnakaup, kaupa á Boeing, þetta eru gríðarlega mikið viðskipti og svo sem verið að ræða þarna og ég held að þessi lönd þau hafa takmarkaða möguleika til þess að semja Gazasvæðið eða það sem átt við. Það þarf að vera milli Ísrael
fólk sem býr á Gazasvæðinu og svo Vesturbakkanum og með aðkomu Bandaríkjanna gæti verið, en ég held að þessir fundir í Sádi-Arabíu og Sameinuðu arabísku furstadæmunum, þessi lönd leggja örugglega mikla áherslu á að aukin viðskipti og meiri hagsæld og stöðugleiki á þessu svæði kalli á samninga Gazasvæðið og sjálfstætt palestínskt ríki, þó að maður sé erfitt að sjá hvernig það geta gerst. Og svo líka hlýtur að koma að vera mikið rætt þarna stöðuna í Íran. Og Íran og Sádi-Arabía hafa verið fjandmenn, eða það hafa verið slæmt samband á milli, Kínverjar voru farin að færa þau saman. Og eitt sem líka að Bandaríkjamenn vilja hafa ákveðinn stöðugleika, þau vilja ekki að Sádarnir fái kjarnorkuvopn, og ef að Íranir fá kjarnorkuvopn sem nú verða að reyna að koma vekk fyrir og Ísrael vilja gera með því bara að sprengja í loft upp þessi mannvirki sem tengjast kjarnorkuvopn uppbyggingu í Íran, að þeir tala það. En ef að Íranir fengju kjarnorkuvopn, þá myndu Sádarnir líka vilja fá kjarnorkuvopn og Egyptaland og svo framvegis. En að Bandaríkin að reyna að koma á einhverjum stöðugleika og reyna að semja við Íran. Og það sem að ég nú engin andstæðingur Donald Trump, það sem að sér maður munurinn á Donald Trump og Biden, hann með svona sem maður myndi kalla active diplomacy, hann að reyna að semja, hann vill ekki styrjaldir, hann dregur lappirnar þegar Ísrael að tala að sprengja í Íran og hann vill semja Gazasvæði, hann bara ekki með góðar hugmyndir, eins og svo breyta Gazasvæðin í einhvers konar fastegna tækifæri fyrir ríkt fólk eða eitthvað slítið, þetta er fáránlegar hugmyndir. En hann alltaf að reyna það og hann leggur mikla áherslu á það að reyna að ná friðsamlegri lausn við Íran núna. En ég ekki viss að Sádi-Arabía og Sameinuðu arabísku furstadæmin geti haft mjög mikið að segja lausn á Gazasvæðinu. Þetta verður fyrst og fremst að vera milli Ísrael og palestínumanna og með aðkomu Bandaríkjanna. Ef við förum aðeins svona nokkuð norðar þarna, þar er Istanbúl og þar hefur Donald Trump ítt á það að Zelenski eða fulltrúar Úkraínustjórnar mæti þar fulltrúum Rússlands til þess að semja frið í Úkraínu og það á að gerast á morgun. Það ekki alveg ljós svona hverjir mæta fyrir hönd hvers, kannski ólíklegt að Pútín mæti eða? Já, ég auðvitað getur maður ekki útilokað í þessu máli, en ég held að svona fundur, náttúrulega vanið sem við vitum, það hafa farið viðræður áður fram í Istanbúl og það slitnaði upp úr þeim sem í eitthvað mars-apríl 2022 og það held ég að hafi verið mikil mistök sem við höfum rætt áður. En ég held að til þess að Pútín fara að mæta þarna, það þarf að vera eitthvað á borðinu sem hægt að ganga frá. Það ber svo mikið á milli aðila núna. Það engin samningsflötur. Maður heyri Zelenski segja að hann mun ekki mæta þarna nema Pútín mæti og svo hefur hann verið í einhverjum fjölmiðlum hann haldi að Pútín sé hræddur við að hitta sig og hann hafði eitthvað sagt við Trump líka að Pútín væri hræddur við Trump og svo framvegis sem ég misti vera afskaplega fjarstæðukennt. En það sem er bara í þessu máli það að það ekki hvernig myndi samningur geta litið út með þær kröfur sem Rússar gera og svo náttúrulega eins og þú veist að gríðarlega mikill áherslumunur, Zelenski, hann vill frið, hann vill vopnahlé í 30 daga og á sama tíma hann að fara til Tékklands og biðja einhverjar milljónir sprengjukúlum eða artilleri, hann að biðja vopn til Úkraína á sama tíma á að fara að semja vopnahlé, þannig að Rússar myndi sennilega líta svo á að þeir hafi yfirhönd á vígvellinum, en á sama tíma Zelenski að biðja vopnahlé og þá myndi þeir hugsa svo að þetta vopnahlé verið notað til þess að vopna Úkraínu og til þess að þjálfa fleiri hermenn. Þannig að þjónar ekki hagsmunum Rússa, eins og ég held að þeir sjáu þetta að fara að semja vopnahlé, þeir vilja friðarsamninga og við friðarsamningum eru sett ströng skilyrði sem ég sé ekkert að Zelenski eða Úkraínumenn sé að fara að sætta sig við. Þannig að ég sé ekki alveg hvernig, það engin grundvöllur fyrir þessu við svona aðstæður eins og núna eru. Þegar þú sérð enga mögulega samningsfleti, þá langt líklegast að stríðið haldi áfram. En auðvitað jákvætt að ef þessir aðilar hittast. Ég hef heyrt jafnvel að Lavrov muni fara þarna, það ekki vitað. Það hefur ekkert verið útilokað að Pútín farið þarna, en mér finnst ólíklegt að Pútín farið þarna
nema að hann haldi að það kom eitthvað út úr þessu fundi sem að gæti bundið enda á þetta og það sem að munurinn á Putin og Zelenski vil vopnahlé og alveg ánskilir það og menna Putin hann vil friðarsamning það sem búið að taka tillit til allra atriða sem hann telur að séu mikilvæg fyrir að verði varanlegur eða allavega langtíma friður í þarna og þá snýst deilan ákveðin landsvæði sem hann vil taka eins og við vitum 4 óblast pluss Krímskagan hann vill að Úkraína verði hlutlaus fara aldrei í NATO, hann vill takmarka hvað getur úkraínska hersins til að hafa marga hermenn hann vill fá tilbaka gjaldeyrisvaraforðann sem hann með og svo framvegis og hann vill örugglega ekki borga Úkraínu neina skaðabætur fyrir það sem gerst hefur þarna í landinu. Þannig að það ber svo mikið á milli, ég get ekki ímyndað mér að þó að samningamenn hittist í Istanbul sem að ég segja myndi vera jákvætt skref að við séum eitthvað nálægt samningum, ég held að við séum langt frá samningum núna. Engin möguleikar á því að það sé að taka upp þar viðræður sem að voru sumir segja langt komnar að það voru til svona uppkast af einhverjum samningum vorið 2022 hefur aðstæðan breyst þannig að það uppkast myndi ekki duga sem umræðu vettvangur það væri hægt að gera samning svona meir og minna á þeim nótum sem að mikið til það sem að þú taldir upp sem kröfur Putin og Rússa. Þú lítur svo á að það sé ekki möguleiki á því. Það hefur orðið miklu meira mannfall og meira tjón og Rússar hafa náð undir sig heldur betra meira landi heldur en áður var og ég held að þeirra megin þá telji þeir að það sé bara tímaspursmál hvenær Úkraína lætur af hendi mun meira land heldur en þeir hafa mist núna. Sko staðan á vígvöllum þau versna svo mikið síðan þetta var. Hún var á þessum tíma, mars 2022, þá hafði Úkraína sterkari stöð á vígvellinum. Þannig núna Zelenski að fara fram á 30 daga vopnahlé vegna þess að það gæti verið að varnir Úkraínumanna myndu bara bresta hvenær sem er. Já, það gæti verið að metið að þannig þegar maður veit alveg að Rússar vilja gjarnan ná lönd borgir eins og Odessa og Kharkiv, það hefur alveg verið nokkuð vita að þeir hafa vilja að gera það og ég mig grunar að þeir meti stöðuna þannig að það sé ekki þeirra, þeir eru tilbúin að taka til samningaviðræðum og þú veist náttúrulega að Donald Trump hefur verið að senda Witkoff, samningamann eða erindreka til að tala beint við Putin og það hefur ekki leitt til neins en svo það líka flækir að líka stöðuna að hvernig Evrópa kemur að þessum málum, sko, hún virðist vera miklu minni áhuga á að semja, ekki tilbúin að aflétta viðskiptaþvingunum, vill senda inn NATO-hermenn sem við kalla friðargæsluliða. Þetta gengur ekki. Svo talar Donald Trump að herða viðskiptaþvinganirnar og það gerir Evrópa reyndar líka ef að Putin semji ekki en eina sem að, ég veit ekki hvað það ég held að utanríkisviðskipti milli Rússlands og Bandaríkjanna séu sáralitlir í það, ég hef heyrt eins og $3 milljarðar eða eitthvað utanríkisviðskipti milli Bandaríkjanna og Rússlands, það er eitthvað sáralegt skiptir engu máli. Það eina sem að Trump geti gert, ég sé ekki að Evrópa geti komið neinar alvöru viðskiptaþvinganir á Rússa lengur, það ekkert það að ræða. Það sem að Trump gæti gert, hann gæti sagt að hann ætla að beita Kínverja og Indverja viðskiptaþvingunum. Það er að segja, hann segir, ef að þið stundið viðskipti við Rússland, þá ég ekki viðskiptum við Indland eða Kína. En það gríðarlega, það geti virkað einhvern veginn. En það væri gríðarlega fórn fyrir Bandaríkin. Þá eru Bandaríkin í proxy war við Rússland. Þá eru þeir komnir í viðskiptastríð við alvarlegt viðskiptastríð við Kínverja sem þeir voru að semja nýlega við, mjög alvarlegt, og svo þeir líka komnir í stríð við Indland. Og fyrir Bandaríkin að vera í stríði við Rússland, Indland og Kína, það kemur ekki til greina. Þannig að auðvitað þeir gætu gert þetta, en það er gríðarlega mikill kostnaður fyrir Bandaríkin af þessu, ég heldur muni ekki gera þetta. En öðruleyti sé ég ekki hvað þeir geti gert annað til þess að þvinga Rússa til friðarsamninga, það hafi ekkert mörg spil á hendi og þegar Rússar er að heita Þú ert ekki með neinn Trump á hendi. Það er það sem þú segja við Trump, þú ert ekki með neinn Trump á hendi. Nei, ég held hann hafi ekkert, ef það sem hann gæti gert myndi hafa svo miklar afleiðingar fyrir hann sjálfan
að það er ekki neitt sem að ég sé. Það er einhverjar hertari viðskiptaþvinganir. Ég meina, ef að það hefði verið til einhverjar töfraformúlur í að grípa til harðari viðskiptaþvingana, þá hefði Biden gert það. Og svo náttúrulega líka Evrópa vill ekki létta á neinni þvingunum og þessi von kannski Witkoff og Trumpa ef að þeir kemur sem samkomulagi, þeir gætu fengið Evrópu og Úkraínu borð til þess að vera með sér í því, það hefur verið óraunhæft og þess vegna vill Putin núna tala beina samninga milli Úkraínu og Rússlands og í Istanbul og það er að vera í Tyrklandi í einhverju hlutverki. Tyrkir eru töluvert reyndir í alþjóðasamskiptum og er stórveldi á þessu svæði og liggja á Svartahafinu og geta alveg verið gagnlegir í þessu. En ég held bara að það beri svo mikið á milli. Ég sé ekki hvort að sér þú fyrir þér hvernig samningur gæti hugsanlega litið út núna. Ég meina, ég get ekki ímynda mér hvernig það væri. Nei, það er ekki vandi að stilla þessu upp þannig að sko, það ber svo mikið á milli að það er eiginlega tómt mál að tala að verði samningur og bara hvetja fólk til þess að búast ekki við því. En þá samt eftir sem áður, þá veltir maður fyrir sér hvers vegna er Trump að þrýsta á það að þessi fundur verði haldinn á morgun. Því að ef að markmið hans er að koma á friði og hann lýsti yfir þegar áður en hann var kjörinn forseti að það taki bara 1 dag að koma á friði í Úkraínu, að þá er það ekki eitthvað sem að hjálpar honum að setja í gang einhverja mislukkaðar friðarviðræður. Þannig að maður velti fyrir sér að ef fyrst hann gengur svona hart í þessu og rekur Zelenský raunverulega til Istanbul, að það hljóti að vera einhver sér einhverja leið í gegnum þetta svartnætti. Já, ég bara get ekki, Trump, þú sér hvernig hvað hann er raunsær. Þegar hann talar það í kosningabaráttunni, hann getur leyst þetta á einum degi. Það er eins og hann hafi ekki gert sér grein fyrir því hvað málið er flókið. Og staðan hefur versnað svo mikið og Putin hefur margir sagt að því lengur sem stríði stendur, því erfiðar að verður að semja. Og svo líka ef að landið á að fara inn í Evrópusambandið, þá talaði hann það í Istanbul í mars-april 2022, möguleikin að Úkraína fara inn í Evrópusambandið með alltaf tjón sem hefur orðið í Úkraínu síðan þá og eyðilegging sem hefur orðið þarna og hagkerfið algjörlega í rúst. Það er afskaplega stór biti fyrir Evrópusambandið, þannig að það er bara orðið miklu verri stað og staðan á vígvellinum hefur versnað mikið. Þannig að ég get ekki séð það hvernig þetta á að ganga, en auðvitað það væri ekkert gott fyrir Donald Trump sem forseta að Putin myndi alveg valta yfir Úkraínu. Ég held að það er ekki eitthvað sem að Trump vill, en hann vill að viðræður sig í gangi. Það er allavega, ef menn er að tala saman, þá er það skárra, en það eru engin lausn í sjónmáli til skamstíma litið sem ég get ímyndað mér að sé. Ég menn það ber svo mikið á milli og Putin er ekkert í þeirri stöðu að hann telji að hann þurfi að flýta sér í þessu máli. Á meðan það segir það ekki okkur eitthvað ef að annar aðilinn sem er Zelenský og hans Úkraínumenn vilja vopna hlið 30 daga á meðan hinn vill halda stríðina áfram og herða á kröfunum. Það segir manni að annar aðilinn metur að hann sé með slæma stöðu í völlunum og vill vopna hlið og hinn til þess að hafa sterka stöðu og vill taka sér góðan tíma og leysa öll mál samtímis. Og það sem annað er að Putin er alltaf að bæta við kröfum sem að hann lítur á sem non-negotiable, eitthvað sem er ekkert að semjum, sem bara kröfur sem eru gerðar. Þannig að það er, og ég sé, NATO-aðildin er komin út á borðinu, ég held að bæði varnarmálar og þeirra Bandaríkjanna og Donald Trump hafi sagt að það sé út á borðinu. Og svo er Evrópa einhvern veginn að reyna að komast inn í þetta, hún var dottin út úr þessum viðræðum alveg. Reyna að komast inn í þetta með því að tala um friðargæsluliða sem er voðalega skrítið, hvernig á að ganga, ég skil það ekki. Það er bara, ég skal alveg játa það er margt í þessu sem maður bara hreinlega skilur ekki, ef maður bara reynir að hugsa um þetta rökrétt. Ef þú væri komin með NATO hermenn sem er hétt friðargæsluliðar, þá væri Úkraína bara komin inn í NATO og þessi hermenn sem væri frá NATO væri komin upp að landamæri Rússlands og það er það sem Rússland hefur alltaf verið að tala um alveg frá því að Sovétríkin féllu að þeir vilji ekki. En það er eins og Evrópa vilji ekki taka það gilt og vil ekki hlusta á það og ég veit ekki alveg okkur það er, ég skil það ekki alveg. Friður yrði það dýru verði keyptur að Evrópu hugnust það ekki og ég veit ekki hvað kannski vont að vera svona líkingar í svona alvarlegum málum en stundum er það þannig þegar fólk er ráðalaust að það er ekki kallað að sparka dósinni niður eftir götunni að þú veit bara að reyna að framleggja þetta og reyna í veikri vonum að einhvers staðar í framtíðinni verði eitthvað tækifæri til þess að enda þetta betur en þá hörmulega hátt sem að blasi við að sé eina leiðin í dag.
Já, mér finnst það alveg líkleg kenning sko hjá þér að reyna að fresta þessu, að vona það að það verði allt í einhverju viðsnúningur á vígvellinu sem að muni vera Úkraínumönnum í hag. Einhverjar svoleiðis hugmyndir geta verið í gangi þarna, en það bendir fátt til þess að það verði. Og svo náttúrulega ef að Úkraína tapar þessum 4 óblast þarna og svo Krím, þá náttúrulega þetta orðið miklu meira land sem með Úkraínumönnum og miklu minni rússnesku minnihluti þarna inni, þannig að það yrði meiri stöðugleiki. En ég skil alveg Úkraínumenn og Zelenský að vilja ekki láta af hendi neitt land, ekki eins og Krímskagan var ekki neitt, og það bara, Krímskagan var gefin af Krúsjov á sínum tíma, 53 eða eitthvað, sem þótti ekki vera víst að vera í löglega aðgerð, gaf þetta bara til Úkraínu á sínum tíma þegar Sovétríki voru til, það skipti ekki máli, það datt engum í hug að Sovétríki myndu hrynja, og þá skipti engum máli hvort þetta var til Úkraínu eða Rússlandi. En já, það getur verið að Evrópumenn séu að vona það, og þeirra aðgerðir, eins og til dæmis það að forsætisráðherra Bretlands og hefur haft forist það með Coalition of the Willing, þetta náttúrulega algjörlega útilokað að gangi upp. Skilur maður ekki þessa hugmynd, þessar rökin bakvið þetta, nema með kenningu sem þú varst að varpa fram að þeir vilji bara að láta stríðið halda áfram í vonum að það verði staða Úkraínumanna vígvöldum batna. Herðu, Hilmar, það kemur í ljós á morgun hvort það verður eitthvað úr þessum viðræðu þarna og svo fer Trump heim. Ég veit ekki hvort það sé eitthvað að lesa í það að hann sé þarna í næsta nágrenni, mér finnst það nú ólíklegt að það sé eitthvað svona plan hann gæti brugðist til Istanbúl, mér finnst það mjög ólíklegt. En það er gaman að vera að ringja til þín til Akureyrar, kannski fáum að gera það oftar, því að við lifum þann tíma sem að kymir að róska engum, við lifum áhugaverða tíma og ég fæ kannski að heyri í þér breytingar í heimsmálunum. Endilega, gaman að heyri þér. Já, takk fyrir. En núna framundan alls konar viðtöl og við erum alltaf að reyna að skilja hérna heim og ég hveti ykkur til þess að staldra við og hlusta. Við komum aftur eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Komið sæl og verið velkomin að Rauða borðinu. Ég heiti Oddný Eir og til minni komin góður gestur, Björg Eva Erlendsdóttir, framkvæmdastjóri Landverndar. Ertu velkomin. Takk fyrir það. Mér langaði til að biðja þig að segja mér frá þínum störfum eiginlega og það er ýmislegt að frétta bara af Landvernd í sjálfu sér, en þú varst að koma af stórum samráðsfundi norrænna náttúruverndarsamtaka í Finnlandi, þar sem að var verið að ræða svona þessar þrengingar eða svona að það sé þrengt að náttúruvernd. Er það svo? Er þetta eitthvað nýtt að það séu þrengingar í náttúruverndar-baráttu? Það náttúrulega hefur alltaf borið við að náttúruverndarfólk sakað öfgar og þess áttar en svo þannig að það eru svona betri tímar og lakari tímar, en það sem kom kannski pínlítið og óvart að því maður heldur alltaf að hlutinni séu sérstakir heima hjá mann sjálfum, að hvað þetta er svona sterk og stór hættumerki í starfsemi svona samtaka núna, og maður hefur náttúrulega heyrt það mjög mikið hinsegin samtök og það bara þetta bakslag í lýðræðinu almennt, að það kom svo sannarlega sterklega í ljós að náttúruverndarsamtök var ekki varhlut á því. Nei. Og jafnvel það bara mjög mikið þar. Og þannig að þetta var nú eiginlega aðal umræðu efnið á þessum fundi. Við vorum einmitt að ræða það hérna við Rauðaborðið í gær, hvernig dýravernd hefur eiginlega lent í þessu sama jafnvel enn frekar en náttúruvernd almennt, þar að það sé einhver svona eins og hálfgerður áróður eða að þetta sé öfgar. Og er það sem þetta ennþá í náttúruverndinni? Nei, sko, þetta er vaxandi í náttúruverndinni, allavega í löndunum í kringum okkur, og við sjáum alveg þess merki líka hér, að það sé
og það hægt að þrengja frjálsum samtökum eftir ýmsum leiðum. Já. Eitt orðræðan, að tala bara þau eins og öfgasamtök og að það sé ekki marktakandi á fólki sem á móti framförum og móti öllu sem gott fyrir samfélagið og sé einhvern veginn svona hættulegt. Það eitt svona frekar að mínum mati öfgakend umræða sem að fólk þá kemst að með í fjölmiðlum. Já. Það svona eitt af því sem að getur veikt svona samtök, en svo hægt að þrengja að þeim líka á fjölbreyttan hátt. Það hægt að þrengja að svona lagalegri aðkomu þeirra, þannig að þau get ekki auðveldlega farið í mál eða hafa ekki svigrúm til þess og ýmislegt svoleiðis líka. Það hægt að þrengja að þeim fjárhagslega. Það hefur verið gert á Íslandi mjög mikið á allt síðasta kjörtímabil og nú bara vonað að það lægist á þessu sem svo sem nýhafið, en það ekki komin nein merki það að það verði auðveldara að vera í náttúruverndarsamtökum á þessu kjörtímabili heldur en því síðara sem bara var ekki alfarið gott af því að það var þrengt að möguleikum svona samtaka til þess að verða sér út styrki til dæmis og svona rekstra styrkir sem svona samtaka hafa fengið, þeir hafa minnkað ár frá ári allt síðasta tímabil. Nú virðist manni sem þessi svona félagasamtök sem að ég veit ekki, eru búin að starfa í mörg ár og þar sem hefur eiginlega safnast upp þekking líka og verið að þróa aðferðir til rannsókna og bara eftirfylgni, að þetta sé svo gríðarlega mikilvægt fyrir ríkisvaldið til dæmis og auðvitað fyrir almenning, en þetta sé eitthvað sem að ríkisvaldið ætti að líta á sem gríðarlegan kost, að þarna hafi bara að meira og minna í sjálfboðavinnu safnast upp þessi þekking og þetta sé svona þetta séu liðsmenn þetta ætti að vera saman í liði en það var mikil vonbrigði mitt í fyrra þegar allir ekkert af þessum náttúruverndarsamtökum hafi verið kallað til vegna nýrar stefnu, hvað var það aftur áætlanagerðar ríkisstjórnarinnar, að það voru bara samtök iðnaðar eins og samtök atvinnulífsins verið kölluð að borðinu Það einmitt frábært að þú nefnir þetta, því að þetta eitt af því sem við vorum að benda á og bendum á, og það enn ein leiðin. Þetta eru svona 3 megin leiðir til þess að veikja frjálsfélagasamtök. Það þetta að hafa þau ekki með í ráðum, tala illa þau, þrengja þeim lagalega og fjárhagslega og einhvern veginn svona þakka þau svolítið niður, og svo það síðasta sem kom skýrt fram í sumum landana þar sem ástandið var verst á Norðurlöndum, að þar var bara beinlínis þannig að fólk veigra sér við því að skrá sig í svona samtök vegna þess að þá erfiðar að fá vinnu. Já. Og þá ertu komin dálítið langt og ég myndi nú alls ekki segja að það væri svoleiðis hér, en það eru hættumerki og þau bara frekar mikil En manni finnst eins og að þú nefnir Norðurlönd manni finnst þess að bara sé eitthvað svo skrítið að fólk veigri sig við að skrá sig í náttúruverndarsamtök á Norðurlöndum. Nú maður kannski bara með einhverja fordóma eða svona einhverja óskhyggju að þar sé það bara einhvern veginn víðast hvar það hafi áunnist að manni finnist það vera bara jákvætt og styrkur, og maður veit að svona yngri kynslóðin Greta Thunberg þeirra svolítið hetja margra allavega, og maður hélt að það væri orðið svona líka við almennt. Þetta bakslagið, og ég held raunar að á Íslandi þá sé í huga margra mjög gömul mynd uppi af Svíþjóð sérstaklega, að þar sé eitthvað svona mikið sósíaldemokratist ríki þar sem allt er mjög akkurat og svolítið þungt í vöfum og mikið kerfi og en mikið eftirlit en líka mikil velferð, og það svona, en þetta bara alls ekki svona. Og það náttúrulega á öllum þessum Norðurlöndum þá hefur verið uppgangur flokka sem eru frekar grimmir í innflytjendamálum, grimmir í náttúruverndarmálum og líka grimmir gagnvart fjölmiðlum. Þeim finnst bara að ég þoli ekki vel mótmæli, getur maður sagt.
Það eru eins og í Finnlandi, það eru sannir Finnar og svo eru það Svíþjóðademókratar í Svíþjóð og þetta eru í það sem mig myndi langa til að kalla öfgahægri flokkar og populískir. Og þeir eru í ríkisstjórn. Þeir hafa komist það langt á síðustu árum að þeir hafa farið inn í ríkisstjórnir og einhvern veginn þá færast öll viðmið til. Og það var nú einmitt í Svíþjóð og Finnlandi þar sem að staðan virtist vera erfiðust. Já, núna á þessu þingi, En í Noregi var náttúrulega fundið upp hugtakið sjálfbærni, var það ekki Gro Harlem Brundtland? Nei, ég rugla, hver var það sem aftur fann upp bara orðið hugtakið, sko? Það getur vel verið, en Norðmenn eru allavega í svona, sko, tjáningarfrelsi og félagafrelsi stendur betur þar, heldur en víða. Og það eru frekar sterk samtök þar, en hins vegar enga síður þá í Noregi eins og annar staðar, þá alveg rosalegur ágangur á náttúruna. Og við sjáum það nú mjög mikið hérna að þeir eru með eiginlega öll mál sem að við erum núna stöndum frammi fyrir. Það alveg sama hvort það sjókvíaeldi eða vindorkuver. Þetta allt saman eitthvað sem búið að gerast fyrir 10 árum í Noregi. Og yfirleitt með mjög miklum látum og það eru mörg mistök sem hafa verið gerð í Noregi sem að væri nú alveg ástæða til þess að læra af á Íslandi en þóttu manni sýnist nú stundum að fólk vilji bara frekar gera þau mistök öll aftur bara með opin augu. Þannig að það var verið að norræni kollegar voru að vara Íslendinga við sjókvíaeldinu. Já, í myndinni góðu sem að var sýnt hérna og allir ætti að sjá. Hvað hét hún aftur? Ég bara akkurat stólu úr mér, sko. Já, ég man það líka eftir en þetta var allavega mjög sláandi mynd þannig að ég ekki að segja að náttúruverndin gangi rosalega vel í Noregi en hins vegar tjáningafrelsið þar virðist vera meira og fólk ekki neitt hrætt stöðu sína þótt að sé í náttúruverndarsamtökum. Já, þannig að það frekar en hvort þau ná árangri, það svo aftur annað mál. Já. En hvað það, sko, hvað með vinstriflokkana, sko, getur eitthvað sagt svoleiðis að þú segir að það sé raunverulega svona hægri slagsíða og þetta fylgi henni? Ekki bara, sko, og þetta einhver tíðarandi líka og sko, ég myndi segja að þessir hörðustu hægri stjórnvöld, að þar í rauninni svona tjáningafrelsið svolítið meira í hættu heldur en þar sem að eru svona mildari miðjustjórnir. Vinstristjórnir eru nú almennt ekki neinstaðar þannig lagað en þar sem að sósíaldemókratar stjórna þar ekki, þar upplifir fólk sig ekki þannig sett að það get ekki verið í samtökum eða tjáð sig. Það svolítið merkilegt að því í þessari umræðu bókið og allt það sem verið svona eins og að bendla það við vinstri hreyfingar, sko, svona, hvað það svona slaufunar menningu og stýringu á hvað megi segja og hvað megi ekki segja og hvað rétt að segja og hvað ekki rétt að segja. En það afvegaleiðir að mínum mati mjög raunverulega, það er náttúrulega einhver leyti á rétt á sér, auðvitað sú gagnrýni, en mann finnst það bara sú gagnrýni ef það innblítt á hana svolítið afvegaleiðing frá því hvað hefð fyrir því einmitt að að gera aðför að tjáningafrelsi í hægri pólitík, sko, og hvað svona svartir listar eru almennir og þessi hræðslu, þessi svona duldi eða ótti fólks við að setja sig, að tjá sig, það enginn kannski sem svara fyrir það eða hvað, það enginn sem að segir þú ert að segja vitlaust, en það bara, þetta eitthvað sem gerist, að þú ert settur á svartan lista og færð ekki vinnu eða... Þetta var allavega það sem kom til tals þarna að þetta getur verið svona, að fólk þyrði ekki að vera í svona samtökum út af því hvernig talað þau. Ég held ekki að það sé svoleiðis hér og upplifi það ekki. Nei. En hins vegar þá upplifi ég ýmsa svona framkomu þeirra sem stjórna
eða stakra þingmanna og fólk sem að talar náttúruvernd. Það alveg talað náttúruvernd eins og öfga hér. Og það var nú svolítið merkilegt í fyrra sem komst nú aldrei í hámæli þá svo að þá var verið að endurmeta í orkuumhverfis- og loftslagsráðuneytinu styrki eða átti að fara í vinnu við endurmat á úthlutunum styrkja til svona samtaka og þá átti að horfa til þess hvernig þau innu með stefnu stjórnvalda og þetta bara mikill misskilningur að það sé hlutverk svona félagasamtaka að vera að vinna að stefnu stjórnvalda með þeim. Það bara sjálfsagt að vinna að stefnu stjórnvalda þegar að málin eru góð en svona samtök eru sjálfstæð samtök og þau eiga að vera það og þá fara eftir Árósasáttmálanum og þá ekki að segja svona samtökum hvernig þau eiga að vinna til þess að fá styrk. Þetta alveg eins og að segja við fjölmiðla þeir eigi bara ykkur ber að vinna með stefnu ríkisstjórnarinnar. En þá koma margir og segja af hverju verið að veita styrk til einhverja fjölmiðla sem eru bara gagnrýna og dreifa umræðunni eða af hverju verið að veita styrki, opinbera styrki til samtaka sem eru bara eitthvað með einhverju mótmæli og vesinn. Þetta ekki, mér finnst einhvern veginn þessi tónn vera bara orðið dálítið almennur. Svona algjört eiginlega vanvirðing eða svona vanskilningur, skilningsleysi gagnvart mikilvægi einmitt frjálsra fjölmiðla og frjálsra félagasamtaka. Já, það í rauninni það sem verið að tala allan tíman. Að þetta er hættulegt og það sjást þetta merki í öllum þessum löndum, mislangt komið þó, en við sjáum þetta sannarlega líka hér. En hvernig hægt að svara þessari rödd? Þessari rödd sem segir svona, akkur eru að eyða almannafé, skattfé í styrki til einhver fólk sem ekki sammála sem á móti framþróun. Þetta verður svo sterk rödd, einmitt þetta varandi styrkina. Akkur eru þessir félagasamtök þá ekki bara, akkur skildu þau þykja styrki frá hinu opinbera? Já, og af hverju skildu fjölmiðlar þykja styrki frá hinu opinbera þegar bæði samtökin, fjölmiðlar líka, hafa aðhaldshlutverk og þau hafa það hlutverk að vera rödd almennings inn í umræðina og þau leggja mjög mikla vinnu til. Þau eiga að vera í samráði líka, það mjög mikilvægt hlutverk líka, þannig að öll sjónarmið komi í stað. Já, þannig að þetta umverulega eins og svona, þannig virkar lýðræðið að ef almenningur kýsir fulltrúa sem fara inn á þing og ef að þeir fulltrúar gleyma, fara ekki eftir vilja almennings. Þeir fulltrúar ná aldrei yfir allt hvað sem Nei. Þannig að þeim veitir ekkit af þessum, auðvitað verið að vinna með stjórnvöldum þótt að stjórnvöld séu gagnrýnd. Stundum. Já, það verið að vinna með raunverulega bara, það fer eftir hvernig það orðað. Það bara hvernig ætlar þú að skilgreina þetta með að vinna með stjórnvöldum? Þýðir það að þú gagnrýnir þau aldrei og ert sammála öllu sem þau gera eða þýðir það að þú kemur með uppbyggilega gagnrýni, jafnvel að þú mótmælir eða kærir ef þið sýnist ekki hafa verið farið að lögum. Þetta svona bara eins og stjórnvöld eins og við ákveðum að í lýðræðisríki þá séu þessi frjálsu félagasamtök mjög mikilvæg og það sé raunverulega þetta sé samvinna milli almennings, frjálsra félagasamtaka og fleiri náttúrulega og ríkisvaldsins. Já, og þetta einhver samningur sem við gerum og sem í grundvelli. Þetta líka í lögum og alþjóðasamningum að það bara á að styrkja svona samtök. Já, vegna þess að það mikilvægt. Og það á ekki að segja þeim hvernig þau að sitja og standa. Nei. En nú það bara byrjað að gerast. Já, og þá það mikill misskilningur og vonandi bara leiðréttist þetta hægt og rólega en ég sá líka, þetta kom sem sagt frá ráðuneytinu í fyrra, svo fréttist nú ekkert meira af því svo sem. En nú sé ég að það hefur verið að það komin fram skýrslubeiðni á Alþingi frá nokkrum þingmönnum
frá Guðlaugi Þór, Bryndísi Haraldsdóttur, Diljá Mist, Jens Garðari Helgasinni, Jóni Gunnarsinni, Jóni Pétri Símsen, Njáli Trausta, Ólafi Adolfsinni og Rósu Guðbjartsdóttur, að þau hafa óskað eftir skýrslu frá umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra hvaða samtök eða aðilar þeim tengdir hafi höfðað mál gegn orkufyrirtækjum eða orkugeiranum, og það talað þannig aðila þeim tengdir og ég bara félagasamtök eða aðrir lögaðilar hafi undanfarin 10 ár átt aðild að málarekstri gagnvart opinberum eða einkareknum orkufyrirtækjum. Og svo það tengt við styrkina. Hvort samtök sem hafi fengið einhverja styrki hafi gert eitthvað slíkt. Og í greinargerð með þessu þá talað að svona málarekstur hafi haft áhrif á framkvæmdir sem ætlað að stuðla að uppbyggingu mikilvægra innviða og að það sé orðið að venju að mál séu höfðuð við hvert skref í framkvæmdum. Þetta fyrir það fyrsta ekki rétt. Nei. Í öðru lagi þá fara ekki náttúruverndarsamtök í svona mál. Og ég veit ekki, mér finnst þessi skýrslubeiðni bara vera öll byggð á einhverjum misskilningi, bara beinlínis. En svolítið svona eiginlega, maður velti fyrir sig hvort það sé svolítið hvað ég að gera við þessar upplýsingar sem að skýrslan, við þessa slíka skýrslu og það nafnalista og hljómar svona aðeins ógnarlega, sko. Þetta hljómar svolítið hótandi. Já. Þeir sem fara í mál, gagnvart orkugeiranum, þeir eru hættulegir og þeir eiga ekki, þá skal ekki styðja. Og nú þar sem að svona samtök, þau höfðu ekki sjálfmál, þau geta það ekki, ætti að geta gert það. En hins vegar þá töluvert að náttúruverndarsamtök styðji við og ég les það úr þessari skýrslubeiðni að það sé vilji til þess að fá upp í dagsljósið allan þennan stuðning sem að gæti hafa verið á síðustu 10 árum við þá málarekstur, jável einstaklinga eða sveitafélaga eða hvað það nú því að eins og til dæmis málarekstur í sambandi við dreifikerfið, það nú oftast sveitarfélag og landeigendur sem eru í því en þetta mér finnst það sérstakt að sjá þetta. Já, og hvenær þessi beiðni gerð? Hún og þetta orðið opinbert þingskjal. Já, en þetta nýverið. Já, þetta var bara dettinn og mér finnst það furðulegt. Já, en í ljósi þessa sem að þú heyrðir og tókst þátt í samræðunni á þessum samnorræna fundi í Finnlandi, þá kannski... Þetta mjög mikið í takt við það. Já, að þetta ekki bara mitt svona látið, þetta hvað að látið fylgja kviði eða hvernig að segja það aftur, þetta ekki bara orðin tóm, svona í orðræðinu verið að tala niður þá sem að berjast fyrir náttúrunni og fyrir framtíðinni, heldur þarna Já, þannig skipulega gengið til verks og þá væntanlega til þess að tortryggja svona félög, en það eru engin félög á Íslandi sem að fá þannig styrki frá stjórnvöldum að þau geti legið í einhverjum málarekstri fyrir nú utan að þau hafa ekki þá aðild að málum sem þau jafnvel ætti að hafa og sem þau ætti að hafa. Já. Þannig að þetta finnst mér mjög mikið svona skot út í loftið, en þetta samt sem áður til þess að gera svona félög tortryggileg. Og ákveðin kannski hótun mitt gagvart styrkveitingum og svo náttúrulega þegar farið út í mann finnst stundum vanta bara almenna umræðu þessa opinberu styrki því þeir eru alltaf gerðir svo tortryggilegir þeir eru til frjálsra félagasamtaka en það ekkert kannski rætt styrki til stórra fyrirtækja og jafnvel einhverju nýsköpunarstyrkja til Samherja sem stærsta fyrirtæki á Íslandi eða eitt af þeim. Já, og það náttúrulega til dæmis ein breyting sem varð mjög sterklega á síðasta kjörtímabili að verkefnastyrki sem að frjáls félagasamtök gátu áður sótt fóru bara svo til fyrirtækja. Já. Og það auðvitað breyting. Þannig að á kjörtímabilinu þar á undan í
í tíð Guðmundar Inga Guðbrandssonar að þá var miklu meira aðgengi að svona styrkjum og fleira og maður sér það sko í gegnum tíðina að þá sveiflast þetta og samtök eins og Landvernd eru eins og Harmonika, þeir geta verið alveg frá bara 1-2 starfsmönnum og ég held að það farið mest í 16 og núna hefur þetta verið svona frekar að síga niður út af svona en hins vegar erum við fjármögnuð sko að lang mestu leyti á styrkjum frá einstaklingum. Já. Sem sýnir að einhverjum finnst þetta vera mikilvægt starf. Já, það bara eins og samstöðin sem eins og þessi stöð hérna, hún náttúrulega bara styrt að lágbæstu stærstun hluta af bara þeim sem að finnst einstaklingum sem finnst mikilvægt að eiga eitthvað vettvang. Já, í rauninni þá væri ekkert óeðlilegt þegar að miða við að það lögbundið hlutverk stjórnvalda að styðja við svona samtök að þau myndu í það minnsta jafna. Já. Svoleiðis stuðning. Já, en þetta ekki líka ef við tölum svona bara mikilvægi ég meina getur þú ímyndað hver eiginlega tilgangurinn sko ef þú setur því í spór hinna þeirra sem að gera þetta tortryggilegt. Ef ég set mig í spór til dæmis þeirra sem að biðja þessa skýrslu? Já. Já, sko þá náttúrulega í rauninni búin að vera yfirlýstur tilgangur stjórnvalda í langan tíma núna að það þurfi að ryðja úr vegi hindrunum og allt það sem frestar og tefur framkvæmdir. Já. Og það sé þessi orkuskortur sem mikið talað og sem Landvernd sko vill ekki kalla skort. Þetta vilji til þess að selja öllum sem vilja kaupa orku eins mikið af orku og það langar í og það alveg sama hver og við erum búin að segja mörgum sinnum en það ekki nógu oft sem við komumst ekki jafn oft að eins og hinir til að segja að það verður að forgangsraða orku. Það ekki hægt að selja öllum allt og það ekki heldur rétt að það sé kyrrstaða og ekki heldur orku skortur þegar að 80% selt til stórnotenda en ekki almennings. Þá það eitthvað annað heldur en orku skortur. En hagsmunirnir sko þeir sem að raunverulega að tala þetta að það sé þessi mistök að tefja framfærirnar og tefja verkin og svoleiðis. Þetta alltaf opaslega samferðandi, sérstaklega fyrir svona þjóð eins og Íslendingar sem svo duglegir og þú veist þetta alltaf mjög neikvætt að vera alltaf með eitthvað tuð og tafir. En svo kannski vantar ofta að sýna bara beinlínis samhengið, þú veist, þessar framkvæmdir eins og þú segir, þessi hugmyndum orkuskortin, þetta almenningi til hagsbóta? Þetta þjóðinni til hagsbóta og almenningi og þetta þarna verið að selja til eru orkukaupendurnir þeir örugglega með sjónarmið almennings og heildarinnar og náttúrunar í huga? Ef það athugað, þá því miður það ekki svarið nei? Ég held að það sé bara engan veginn þjóðinni til hagsbóta að reisa til dæmis þau 42 vindorkuvera á landinu sem núna eru á teikniborðinu. Það alveg útilokað að það geti allt verið til hagsbóta en samt sem áður þetta allt saman komið í einhvern ferli og það bara blasir við að við þurfum einhvern tíman að ákveða hvenær nóg nóg og í hvernig ætlum við að verja náttúrunum. Við getum ekki bara ákveðið hvernig ætlum við að nota hana og sem hraðast af því þetta snýst líka að skilja eitthvað eftir fyrir framtíðina. Þannig að ég held að sé nú allur almenningur sé á bandi þeirra félagasamtaka sem eru nokkuð mörg sem hafa verið að svona standa upp í hárinu á sjókvíaeldinu. Ég held að engum myndi finnast það gott ef það væri komið sjókvíaeldi í alla þá firði þar sem það hefur verið planað. Miðað við hvað sá vöxtur hefur verið hraður og hvað það margt sem að. Og þetta andóf og þessir frestir og tafir á hlutum hafa nú mjög oft orðið til þess að bæta framkvæmdir, jafnvel til þess að væri hætt við þær
Og vegna þess að í millitíðinni koma mjög mikilvægar upplýsingar fram því þetta það er svo mikið í húfi og svo merkilegt að vera að nota með hugmyndin dugnað og framkvæmdir og skjótar framkvæmdir vegna þessarar gríðarlegu hættu sem orkuskorturinn er. Það er að vera að búa til eitthvað neyðarástand til þess að flýta ferli sem að manni finnst einmitt að þegar það hefur verið tafið þá hefur það bara verið til góðs af því að það bara eins og vindorkuverin virtust fyrst vera góður kostur kom svo í ljósið að verið það bara alls ekki. Já, og stundum það verður nú að segjast alveg að við getum ekki komið bara með einhver þvætting og fleipur og sagt bara nei, við viljum ekki þetta. Nei. Heldur þurfum við að koma með rökstuddar ábendingar og bara segja, heyrðu, halló, þessi framkvæmd, hún passar ekki hérna við ykkar eigin stefnu sjálfbærni og verndun. Já. Þannig að við erum yfirleitt að benda á svoleiðis hluti sem hefur bara gleymst eða ekki verið vilji til eða að framkvæmdirnar þær eru svo stórar oft og þá er verndin víkjandi þótt hún sé í lögum og auðvitað bendum við á það. Og það er bara mjög gott fyrir stjórnvöld að fá þær ábendingar og vinna með þær. En þeim finnst það bara ekkert alltaf samt. Nei, sérstaklega líka, það er dálítið ögrandi núna hvernig náttúruvernd út land, Ísland, hvað kannski er ekki orðið skýrar en áður hvað hún tengist einmitt byggðaþróun og atvinnuþróun og bara raunverulega hvort að þessi samfélög lifið af. Þú veist, það er meiri svona meðvitund að kvótin hafi leikið samfélögin illa og að þetta sjókvíaeldi mun ekki vera gott fyrir samfélagið og byggðina. Þannig að íbúarnir sjálfur finnst mér vera orðin miklu virkari, ekki bara út af náttúruverndarsjónarmiðum, heldur líka svona bara sem sagt félagslegum sjónarmiðum. Ég held að það sé að hluta til út af því hvað framkvæmdir eru líka stórar og groddalegar og áður voru þegar komu framkvæmdir sem voru af allt annari stærðagráðu í gamla daga. Að þá þýddi það velmegun og einu sinni þýddi það rafmagn. Og það þýddi að fólk á svæðunum fékk vinnu og það voru byggð félagsheimil og skólar og ýmislegt svona gott gerðist. Já. Núna þá bara koma vinnupallar og vinnuskúrar alveg í massavís og ótrúlega mikið af fólki sem vinnur í stuttastund og svo er það farið. Og þannig að það er miklu meiri þrýstingur á samfélög þessar risaframkvæmdir sem eru núna og það er gott dæmi til dæmis úr minni sveit þar sem að stendur til að byggja Hvammsvirkjun og jafnvel byrja á því núna þótt að virkjanaleyfið hafi verið fellt úr gildi. Já. Og sem er mjög skrítið og hérna hefur nú verið nefnt að sé hugsanlega stjórnarskrárbrot, þá leggur mönnum of mikið á að mínum mati og það ætti bara alls ekki að líðast. En þarna á þessu svæði er líka verið að byggja eitthvað sem heitir Fjallaböð sem er risastór svona spa- og baðlónsframkvæmd. Það er líka verið að byggja vindorkuver á þessu sama svæði, stækka eina virkjun, leggja vegi og ég bara sá í einhverjum oddvitapistli að það átt að vera 800 manns að vinna á þessu svæði en ég held að séu 600 í sveitafélaginu. Já, vá. Þannig að það er rosalega mikið álag á lítið samfélag á stuttum tíma. Ég er ekki viss að öllum finnist það svo gott. Nei, en vantar það ekki líka oft það sem vantar ekki oft umræðu valkostina. Þú veist það að segja að ef að þú ert í náttúru, ef að fólk eiginlega bara verður fyrst og fremst að segja nei eða mótmæla aðgerðum ríkisstjórnarinnar þá hefur stundum vantað síðan framhaldið að það sé hægt að hlusta á félagasamtök en líka íbúa og ræða það hvað er hægt að gera annað, þú veit, í staðan fyrir að sé bara það er annarkvort þetta eða ekkert, þú veit, annarkvort byggjum við hérna upp alveg gríðarlega stórfelld eitthvað iðnaðar uppbyggingu og annars munu allir missa vinnuna, samfélagið, það er einhvern veginn eins og, það vantir svona eins og teikna oft bara, já en það er líka, eins og þannig ertu að segja á þessu svæði, þá eru nokkrar hugmyndir í gangi. Já, og meir en hugmyndir er þessum komið á framkvæmdastig, þannig að þarna er bara, þarna breytist eitt samfélag í risavaxið iðnaðarsvæði í nokkur ár. Og hvernig það verður eftir það á svo eftir að koma í ljós. En hefur eitthvað verið rætt hefur þetta samfélag náða
sko náðu vopnum sínum og rætt það, byrju, ef það myndi hafna þessu, hvað geti það gert annað til þess að halda sér við og endurnýja sig? Sko það hafa verið haldnir margir kynningarfundir að ég hef nú ekki farið á þá alla en mér sýnist svona yfirleitt þegar það verið að kynna til dæmis öll vindorkuverin og ég farið á nokkra svoleiðis fundi að þá sumir eru auglýstir sem samráð, sumir sem kynningar en þetta eiginlega bara verið að dempa á fólk einhverjum glærusýningum og stundum ekki eins og íslensku og þetta ekki stefnumótun íbúana sjálfra. Nei. Og það kannski það sem að væri betra. Að fólk fengi, mér finnst hérna sko, kjörnir fulltrúar hafa tekið það mjög til sín að þeir eigi að vera alltaf svona að búa til vinnu. Hvort sem fólk hefur beðið það eða ekki og búa til peninga. En talandi þess að beðinni skýrsluna hvaða aðilar hafa verið með vesen þarna, sem þú varst að vísi áðan, að þeir sem vilja fá núna það uppgefið, hvaða fólk hefur verið með vesen og verið með tafir, það ekki? Hvaða náttúruverndarsamtök? Nei, sko þarna í þessu tilfelli þar var dómsmál, það voru landeigendur sem höfðuðu það. Já. En það hafa náttúruverndarsamtök ekki, það geta það ekki. Nei, en ég var að hugsa það mætti þetta líka bara íbúar, mættu biðja svona, ekki bara eitthvað glærusjó, heldur sko að fá upplýsingar það, byrju hverjir eru hérna inn í þessu spili, hvaða stórfyrirtæki eru sem sagt framkvæmdarar, við hverja verið að semja, ég meina vantar ekki bara oft svolítið mikið gagnsæi í þetta allt saman, í staðan fyrir að menn fái bara eitthvað svona áróður kynningarherferð, að það sé hægt að fá bara... Jú, ég held að þetta á sérstaklega við sko hérna vindorkufyrirtækin, það svona ofta á huldu svona hverjir það eru sem standa bak við það allt saman. Það eru mjög gjarnan erlendir aðilar þótt að séu líka Íslendingar sem að svona fronta þetta eitthvað að þá eignarhaldið á þessu oft þannig að fólk hefur ekki hugmynd hverjir það eru sem að fara í framkvæmdirnar, hvaða ábyrgð taka, hver þeirra samfélagsábyrgð. Þetta ekki svona í sambandi við þessa framkvæmdir í mínu sveitafélagi, þar það nú Landsvirkjun að verulegu leyti sem töluvert öðruvísi. Þannig að þetta allavegana en þrýstingurinn á framkvæmdir rosalegur í bara öllu tilliti. Það ekki bara virkjanir og sjókvíaeldi, það bara margt annað líka og það nýjasta núna útflutningur á fjöllum og bara hérna sandurinn, að moka út alls konar sandi. Nú síðast einhver rosaleg þannig útflutningur í Mýrdalnum og þar á að byggja einhverja risabryggju og moka bara út Kötluvikri úr landi í mjög svo stórum stíl og þekkt nú Heidelberg dæmið í Þorlákshöfn. Já. Þannig að allt sem gert virkilega stórt. Og svo það vatnið náttúrulega líka, ekki? Það ekki til almennilega, eller lagarami kannski til þess að... Svo það vatnið og það og svo það náttúrulega landeldi líka sem að núna bent á sem einhverja svona allsherja lausn og það gera náttúrulega þeir sem eru sko að verja þetta fyrir villalaxinn bara. En þetta náttúrulega líka náttúran og landeldi ekki gallalaust heldur af því það úrgangur að þessu öllu. Og síðan það sem kannski mjög erfitt fyrir til dæmis náttúruverndarsamtök að það öll þau verkefni sem eiga að vera loftslagsbjargandi. Já. En samt sem áður líka einhver svona hagvaxtar sölu verkefni og verða þess vegna mjög stór og þannig fyrirtæki að kaupa upp jarðir til þess að rækta á mjög hratt vaxandi tré til þess að kolefnisjafna. Og það mjög mikil breyting á vistkerfum og landslægi og öllu ef þetta verður allt saman. Og það eiginlega þannig og með framkvæmdir að það ekki vondar í eðli sínu og það margt sem getur verið til framfara ef það svona hóflegt. Já. En ekki svona við
á Íslandi erum öll bara eins og í gamla daga þegar allir keyptu sér fótanuttæki. Það bara einn ætlar að byggja vindmyllu og þá ætlar bara allir að gera það, út allt. Og þá verður það mikið. Og skógur allt. Allt og dæla niður karpfixi út allt. Já. Þannig að allt verður mikið. Já. Og fólk verður líka, og almenningur óttast svona stórar framkvæmdir og það getur maður alveg skilið. Já. En það ekki þar sem einmitt þessi frjálsu félagasamtök koma sterk inn, það að segja það kostar svakalega vinnu, maður veit það einstaklingar sem hafa bara tekið upp í sjálfu sér að rannsaka til dæmis einn valkost, ramkasta hvort að það sé gott að byggja vindmyllur garð hér í þessu sveitarfélagi. Þetta er bara eitthvað raunverulega sem ætti að vera á vinna sem ætti að vera gerð hjá sveitarfélaginu eða ríkinu, en þetta eru þessi einstaklingar og svo frjáls félagsamtök sem eru kannski vinna alveg gríðarlega vinnu að reyna að meta kosti, meta áhættuna. Já, allavega þá þyrfti, undirbúningsvinnan þyrfti ofta að vera miklu meiri og betri og lagaramminn þyrfti líka ofta að vera skýrari og betri og ég sá það nú að utanríkisráðherra stöðvaði eina tilraun með vítisóta í Hvalfirði af því að lagaramminn er ekki nógu skýr fyrir svona tilraun og þetta var samt ekki stór tilraun og þetta er svona loftslags björgunar rannsókn og getur alveg verið góð í sjálfu sér en auðvitað þarf lagarama og það væri til bóta líka með sjókvíaeldi, með vindorkuver, með það að taka heil fjöll í burtu. Öll þessi risaverkefni þau þyrftu bara bíða þangað til að lagaramminn er eins og við viljum hafa hann. Það er mjög vont að semja lögin eftir á og það sást mjög vel í sjókvíaeldinu því það er algjörlega bara, það er allir sammála það að það var bara atvinnugrein sem að óx bara fram úr öllu allt og hratt. En hljómar þetta ekki pínu, óx fram úr öllu allt og hratt. Þetta minnir okkur náttúrulega hrun, fyrir hrun, þú veist, þegar viðskiptalífið einhvern veginn fór fram úr bankakerfinu og fram úr almannahagsmunum svo allt og hratt. Jú, þetta bara minnir mjög mikið á það og þetta er bara miklu skuggalegra af því að núna erum við að keyra fram úr öllu með bara lífið sjálft að veði út af því að við erum með náttúruna alla undir í þessum ofsaakstri núna. Og þess vegna finnst mér, það er nú verið líka að koma í gegn, eða reyna að koma í gegn einhverju frumvarpi þar sem er verið að einfalda ferla til þess að flýta fyrir framkvæmdum. Já. Og það til dæmis mér finnst markmiðið skuggalegt. Já. Að ferlar séu skýrir, einfaldir, skiljanlegir, það er gott, en að það sé fyrst og fremst gert til þess að flýta framkvæmdum þar sem að framkvæmdir hafa verið mjög hraðar og mjög miklar. Og þar sem kannski rannsóknir hafa sýnt mjög oft á tíðum að er ekki gott að flýta framkvæmdum eða jafnvel yfirleitt ráðast í þessar framkvæmdir þannig að það er náttúrulega ekki verið mikið að hlusta á svona rannsóknir og staðreyndir heldur oft, ég meina af hverju verið að flýta framkvæmdum er það ekki bara verið að flýta gróðamyndun, af því að þessi trú á það að búa til pening er svo þykir svo rosalega jákvæð bara í sjálfu sér. Hlýtur það ekki vera... Jú, það er verið að flýta hagvexti. Flýta hagvexti, Ég held að það sé ekki spurning. Já, þannig að þessi ferlar, en við erum á eftir eiginlega, þetta fer fram úr, það verið að flýta einhverjum ferlum, en það er ekki verið að flýta stöðla því að búa til lagarammana sem við þurfum, bæði fyrir samfélögin okkar og almenning og náttúruna. Ég vona bara að það verði samt gert samhliða og það verði gerðar kröfur, þannig að það er marga framkvæmdir sem bara þannig að þær hefðu bara ekki átt að fara á stað í nokkurt einasta ferli. Nei. Og það þarf bara að gera frekari kröfur áður en þú skipuleggur vindorkugarð á annars manns landi eða friðlandi eða eitthvað, það er allt mögulegt sem fólk geta eftir í hug. Og það virðist vera hægt að koma því bara í einhverja mikla vinnu og það er þó bæði tafsamt og þar fara bara heilu mannárin til spillis til þess að skoða og velta fyrir sér og greina framkvæmdir sem að uppfylla engin eðlileg skilyrði. Nei. Það er mjög slæmt. Já.
En það aðalfundur landverndar framundan, ekki? Aðalfundur landverndar núna 23. maí í Tjarnarbíói og þar kosið nýja stjórn. Formaðurinn Þorgerður María Þorbjarnardóttir, hún ætlar að bjóða sig fram aftur. Nokkrir hætta, 3 hætta í stjórn og svo það kosið halva stjórnina. Og það komin þó nokkur framboð. Já, þannig að það alveg dugur í fólki og áhuga og það sem betur fyrir ekki þá hægt að segja að fólk sé eitthvað hrætt við að bendla sig við náttúruverndarsamtök. Það bara munurinn á okkur og þeim Norðurlöndum sem að í erfiðustu aðstöðunni núna og ég ætla bara rétt að vona að þetta verði áfram þannig. Já, en eins og þú segir það nú samt hættumerki líka hér á landi, þannig að við þurfum að vera vakandi fyrir. Já, allt fólk þarf að vera vakandi og mér finnst nú að það ætti allt fólk á Íslandi að vera í náttúruverndarsamtökum. Já. Jú, helst í landvernd alltaf. Já, það eru fleiri góð sem betur fyrir ekki. En svo til, já, þau alveg þau mjög mörg samtökin. Já. En við vinnum líka mikið saman og það veitir ekkert af því. Nei, mitt. Björg Eva Erlendsdóttir, framkvæmdastjóri landverndar. Kæra þakki fyrir að koma að rauðaborðinu og segja okkur helstu nýjustu fregnir úr náttúruverndar umræðinu á Norðurlöndum og líklega í heiminum og Íslandi. Takk fyrir að bjóða mér. Hlustendum og áhorfendum þakka ég fyrir að vera með okkur í þessari mikilvægu umræðu sem varðar bara framtíð okkar allra, náttúruna, lýðræðið og alla framtíð. Ég þakka Laufeyju Líndal fyrir að vera með okkur og varpa spjallinu yfir til ykkar og við höldum áfram að ræða málið við rauðaborðið eftir smástund, farið ekki langt, tökum bara örstuttar frímínútur. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Allir þættir samstæðuverinnar á YouTube. Komið sæl, við komin með fréttaritara okkar í París á línuna. Rauðaborðið í París, við það situr Einar Már Jónsson, sagnfræðingur og rithöfundur, fyrrum kennari í Sorbonne háskóla og komdu blessaður og sæll. Komdu blessuð. Takk fyrir að koma hérna að rauðaborðinu og ræða eiginlega vandræðamál sem vinstri pólitík í heiminum í dag. Ég ætla eiginlega að byrja á því að við fengum að tala við þig eftir kosningarnar í Frakklandi og þegar það var mynduð þessi breiðfylking vinstri flokkana og síðan fréttum við nú eftir kosningarnar hjá þér að það hefði eitthvað svona aðeins byrjað að riðlast til þessi samstaða en mér langaði núna til að heyra í þér bara hver staðan á þessari breiðfylkingu og að því að til dæmis á Íslandi núna það svo, og kannski heiminum virkilega þörf á því að mynda eða vinstri pólitíkin endurnýi sig og endurnýi erindi sitt þar sem svo svakaleg hægri sveifla í pólitíkinni. Má ekki segja það? Vissulega má segja það og það eina sem hægt að segja vinstri fylkingun í Frakklandi svo að hún ekki lengur til. Þetta var mikið kraftaverk sem enginn bjóst við þegar vinstriflokkarnir gerðu þetta bandalag fyrir kosningarnar síðast og sameiginlegt prógram þar að auki og það var ástæðan fyrir þessum sigri sem þeir unnu þá. Svo að sjá að Macron hafi alls ekki búist við þessu. Þess vegna hafa farið út í kosningarna. Hann bjóst við því að vinstri menn myndu ganga sundraði til kosningarna eins og allt harði til, benti til. Og svo náðu sem sagt þessu sambandi, gerðu bandalag og sameiginlega stefnuskrá. Þess vegna unnu þeir mikinn sigur og Macron beið mjög mikinn ósigur þetta hefur. En sigur vinstriflokkana var þó ekki nógu stór til þess að fengja meirihluta. Nú staðan, einhver svona pattstaða í franska þinginu, það eru
þrjár fylkingar, svona það bil jafnstórar og enginn getur haft hreinan meirihluta. En vinstri fylkingin, hún sundraðist mjög fljótlega og það nú engar horfur á því að hún geti myndast aftur og vinstriflokkarnir geti náð saman. En þú varst að segja mér að til dæmis Palestínu, þjóðarmorðið í Palestínu, að það reyndist þessari vinstri breiðfylkingu eða bara samstarfi á vinstri vængrum erfitt að taka afstöðuna. Það einn þátturinn, en það nú bara hluti af málinu. Þannig eru 3 flokkar vinstra megin, það eru umhverfissinnar, sósíalistar, 4 reyndar, sósíalistar, flokkur Melansons og svo kommunistar. Og það er mikil óánægja í garð Melansons. Melanson er orðið eins konar dragbítur á vinstrimönnum. Öll hans stefna miðast að því að verða frambjóðandi vinstrimanna í næstu forsetakosningum og þá er það í kannski 3. skipti sem hann er frambjóðandi vinstrimanna og hann gerir flokkin eiginlega tæki fyrir sig og þess vegna og það er mikið kvartað af því flokknum að hann drottni yfir honum og allir sem að séu honum einhver liti ósammála að verða hrökklast úr flokknum eða séu hreinlega reknir og brott. En Melansson er orðin mjög óvinsæll, þannig að ef hann getur kannski boðið sig fram, það er alveg opinn möguleiki, en hann mun aldrei ná kosningum. Það er náttúrulega algjörlega andstæða. Það er andstæða mikil gegn honum, hann er orðin óvinsæll. Nú, þetta er eitt að því að hinir vinstriflokkarnir hafa alltaf skömm á Melansson og hans eigin flokki. Svo er það eitt sem verður að taka tillit til. Markalínan milli vinstri og hægri hefur stöðugt verið að færast til hægri undanförnu. Það er að segja að menn sem boða einhverja sósíaldemókratíska stefnu sem áður hefði verið talin eðlileg, þessi menn taldir vera sænskur eins og róttæklingar áður fyrir, bara einhverjir ruglaðir ofstækismenn. Og þannig þessi stimpill hefur komist á flokk Melansons sem nú ekki mikið meira í stefnu sem heldur sósíaldemókratar áður fyrir. Nú, svo er þetta þannig að menn hafa einhvern veginn fengið skömm á honum og það rárist gegn honum. Það er búið að koma á hann þessum stimpli að hann sé eiginlega róttæklingur eins og menn töluðu máista áður fyrir. Svo er það gamli rígur milli sósíalista og flokks Melansons til vinstri. Sósíalistar hafa alltaf reynt að forðast það sem á hverjum tíma hefur verið kallað ofstæki. Og þess vegna vilja þeir forðast þessa stefnu Melansons. Svo er það enn annað. Melansson hefur verið harður í gagnrýni sinni á framkomu Ísraelsmanna í Gaza og kannski tekið dálítið stórt upp í einstaka sinnum. Sósíalistar hafa þá byggja á þeirri gömlu hefð að styðja við Ísraelsmenn. Þess vegna er alltaf verið að kenna Melansson við gyðingahatur. Hann kallaði þessi flokkur hans er bara kallaði flokkur gyðingahatara. En þó eru sósíalistar í vondri stöðu að sjálfsögðu þessu leyti vegna þessa vinstri bandalags þá fengu þeir miklu fleiri þingmenn en þeir hefðu annars fengið. Og svo náttúrulega eru umhverfisverndarsinnar. Það vill svo til að þessi mál ekki á dagskrá. Eins og heimurinn er núna ástandi í heiminum, þá eru menn eiginlega búin að gleyma umhverfismálum. Þau eru alls ekki á dagskrá og mennum finnast eiginlega einhvers konar óþarfi. Það er búið að líka, nú er mjög harður áróður allstaðir í heiminum gegn umhverfisvernd. Og maður sér það á netinu alltaf stöðugt vera að ráðast á
þá og það eiginlega búin að koma einhverju þeim stimpli á að allt sem að stuðlar að því að vernda náttúruna sé til að geri alþýðunni verð fyrir, geri lífi hennar erfiðara. Og þess vegna hefur þessi umhverfis sinna flokkur sem var stór og tímabili, hann hefur minnkað mikið, dregist saman. En einhverju leyti hefði verið, finnst manni þá ákjósanlegt að þessi breiðfylking hefði haldið áfram vegna þess að þá eru raunverulega mismunandi áherslur í hverjum flokki? Já, það vissulega var þörf á því En það er ýmislegt sem ruglar þetta. Alltaf deilur milli smákónga og annað. Já. En ég held eiginlega að rótin sé dýpri. Og það er uppgjörið við frjálshyggjuna. Menn er að tala alls kyns vandamál, en þessi vandamál sem nú koma eru bara angi út úr einum stórum atburði sem var kölluð bylting frjálshyggjuna, og ég tala byltingu frjálshyggjunnar því það gera frjálshyggjumenn sjálfur og alveg réttilega. Í raun og veru væri sigur frjálshyggjunnar á sínum tíma jafn mikil tíðindi eins og stór styrjöld myndi vera. Þetta eru gjörsamleg umbylting og menn verða að gera sér fulla grein fyrir því ef þau vilja skoða heiminn í dag. Það sem gerðist á þeim tíma, það var algjör breyting á hugarfari í stjórnmálum. Fyrir byltingu frjálshyggjunnar litu menn á allstaðar að tilgangur ríkisstjórnar og verkefni hennar væri að tryggja velferð fyrir almenning með einhverju móti. Menn gátu verið ósammála hvers konar velferð það var, hvað þyrfti að gera, en allir voru sammála það að ríkisstjórn hefði það fyrst og fremst að tilgangi að tryggja velferð manna. Svo urðu risastór umskipti. Hugmyndum velferð almennings varð að víkja. Í staðinn kom önnur hugmynd og sem var svo að hlutverk ríkisstjórnar væri það að tryggja gróða fyrir fáeina menn, og sem sagt að ríkisstjórn átti ekki þá velferð, hún átti að vera business friendly með öllu sem því tilheyrði. Og þá sem sagt, og þá þótti það að lensa að búa í haginn fyrir fáeina auðkýfinga, sem sagt þá sem voru þannig staddir og þannig gerðir að þeir vildu hala inn peninga sem allra mest og hugsuðu bara peninga. Og þá sem sagt og það gat ekki verið öðruvísi en á kostnað almennings. Og þetta business friendly viðhorf, það leiddi til dæmis til þess að afhenda auðkýfingum eignir almennings. Það heitir að einkavæða allt sem nokkur leið var að einkavæða og gefa mönnum til að hafa sem féþúfur. Afstaða var stefnt að einkavæðingu alls sem áður var talið eðlilegt að stjórnvöld innu fyrir. Og þá það til dæmis að samgöngur tæki voru einkavædd, bankar einkavæddir, fósturinn einkavæddur og svoleiðis, og það fór líka að það var alveg öllu reglum breytt, það var bara hugsað það hafa þetta allt saman af féþúfu. Og þessu fylgdi líka að sem sé að draga úr allri almennri þjónustu. Ef ekki var hægt að einkavæða hana, þá átti eiginlega að skera hana sem allra mest niður. Þetta sést allstaðar, til dæmis í því hvernig farið í Frakklandi og kannski á Íslandi líka með skólakerfi, heilbrigðiskerfi, samgöngur og allt slíkt. Núna sér maður það að ef maður gengur götur Parísar á víða á skólabyggingum eru festum spjöld þar sem vera að mótmæla niðurskurði, mótmæla því að bekkjum sé fækkað, kennurum fækkað.
og þetta virðist vera allt land og það er ófremdar ástand í sjúkrahúsum, mjög mikið. Heilbrigðiskerfið í molum af því það er alltaf verið að spara. Það var talað það væri allt of mörg sjúkrarúm í Frakklandi, það þyrfti að fækka þeim og jafnvel á tímum COVID faraldursins þá var verið að tala að það þyrfti að fækka sjúkrarúmum. Þetta er kjarni málsins í þessi ástand og það kemur af einni einustu rót, það er sem sagt þessi sigur frjálshyggjunnar sem byrjaði í Bandaríkjunum og Englandi hjá Engilsaxnöst með Reagan og Thatcher og hefur svo haldið áfram eins og einhvers konar tsunami yfir allan heim. Þetta er allt af sömu ástæðu út af því þessari peningadýrkun og út af því að gera allan heiminn einhvers konar veiðilandi fyrir auðkýfinga. Nú sér maður það að auður fáeinna manna eykst alveg rosalega, menn stundum að birta tölur yfir það í blöðum. Á fáum árum hefur þetta auður þeirra aukist og svo hvernig þarna tekjur einstakra manna, þegar nefndir einstakri menn, hvernig tekjur þeirra hafa rosalega hækkað, en þetta er allt saman á kosta almennings. Og þetta heldur áfram. Og það er ekki fyrir menn horfa á vandamálið í heild og sjá að kjarni málsins er að berja niður frjálshyggjuna, losna við hann að taka upp aftur þessi fornu gildi að hlutverk stjórnar sé að halda uppi velferð fyrir almenning en ekki hygla einhverjum aurasjúkum og eigingjörnum auðkýfingum. En þetta er allt saman í einni heild sem að vera að skoða það, en það hefur alveg vinstrimönnum hefur alveg mistekist að benda á þetta og líka sem sagt að setja í stað fyrir að menn að tala að það hafa orðið einhverja breytingar í Bandaríkjunum hjá Reagan og í Englandi hjá Thatcher. Þetta er miklu stærra fyrirbæri en svo. Og þetta finnst mér vera kjarni málsins. Já, þetta er kjarni málsins og einhvern veginn eins og þú segir vinstri pólitíkin hefur mistekist að einhvern veginn að átta sig á þessu heildarsamhengi og ráðast að rótum vandans. Já, setja þetta á oddinn. Þess vegna kemur þessi gagnrýni almennings oft. Vinstri menn er aldrei að tala það sem skiptir mestu máli fyrir almenning. Það sem skiptir máli fyrir almenning, til dæmis hvernig kjörva hafa minnkað að versnað og hvernig verðhækkanir og hvað eina og sömuleiðis heilbrigðismál, skólakerfi og allt það og svo líka hvernig póstþjónustan hefur stórlega versnað. Það er ekki búið að einkavæða hana allan, það verða undirbúa einkavæðingu. Sömuleiðis með samgöngukerfi, það er verið að undirbúa algjöra einkavæðingu. Fyrir nokkrum árum voru hraðbrautirnar einkavæddar og þessi einkavæðing hefur fengið afskaplega vonda dóma hjá öllum. Það er talað það hvernig þetta hefur versnað, kostnaðurinn eykst, það þarf að borga meira og svo líka hvernig ríkið hefur tapað rosalega miklum peningum við þetta. Menn segja að þetta var mjög illa gert þessi einkavæðing, það var ríkið samdi af sér, en í raun og veru samdi það ekki af sér. Tilgangur var sá einn að færa þessar hraðbrautir í hendur auðkýfinga svo þau getur halast inn gróða. Það er talað það að hluthafar í þessum hraðbrautum hafi grætt 30 milljarða og það eru 30 milljarðar sem ríkið hefur farið á mis við. Og út af þessu er alltaf verið að tala einhverja skuldir, ríkisins að þessi vandamál Frakklands í einhverja skuldir, en eins og menn segja, taka ekki peningana þar sem þeir eru hjá auðkýfingunum, þeir fá alltaf skattaívilnanir og sömuleiðis þessar skuldir eru að þessu leyti söku ríkisins sem fór að einkavæða ef þeir hefðu fengið 30 milljarða sem runnu í vasa hluthafa, þá væru skuldirnar miklu minni núna. En þannig að það er raunverulega þegar að vinstra
vinstri pólitík að raunverulega reyna að lappa upp á kerfi sem handónýtt, raunverulega alltaf á forsendum þessara nýfrjálshyggju, þú veist, og átt sig ekki á þessari byltingu sem varð og það að verði raunverulega algjörlega afnema þetta kerfi og fara yfir í annað kerfi. Það verður að berjast gegn því fyrst og fremst. Aðalatriði að berjast gegn frjálshyggjunni, senda hann aftur til föðurhúsanna. En það kannski, þá kemur þetta með vinsældirnar að sko, kannski þeir vinstri flokkar sem að tala algjört afnám frjálshyggjunnar verða óvinsælir og það kannski eitthvað líka og þarna kemur að það að fjölmiðlarnir hafa líka verið meirihluta einkavæddir og svo það háskólafólk sem hefur kannski ekki verið nógu vakandi fyrir því að hjálpa þá vinstra pólitíkin að endurnýja orðræðuna. Það er rétt, sko, það vantar mikið. Sko, nú, í Frakklandi náttúrulega frábærir fjölmiðlar, það eru blöð eins og Le Monde og Libération sem afskaplega góð fjölmiðlar, en auðkýfingar hafa sölsað undir sig stórum hluta af öðrum fjölmiðlum. Sko, það fáeinir auðkýfingar svo Bolloré einn af þeim sem á útvarpsstöðvar, sjónvarpsstöðvar og blöð og núna það var mikið hvellur út á því þegar hann keypti sunnudagsstoð sem var mjög vinsælt. Mjög vinsælt sem að menn lásu mjög gjarnan og leið og þegar hafa búin að kaupa það, þá voru eiginlega flestir blaðamenn við reknir að þeir fóru hrökkluðu spurtur og nú þetta bara orðið að málgagni fyrir Bolloré og hann sko, markmið hans eiginlega að koma Le Pen til valda. Eða hann stundum reyndar fyrst Zemmour sem var enn lengra til hægri en Marine Le Pen, en hann fór háðulega út úr forsetakosningum. En það sem kannski jafnvel þótt að séu til, góðir fjölmiðlar og ríkisfjölmiðlar og bara, faglegir, þá virðist vera eins og dagskrárvaldið sé enga síður hjá nýfrjálshyggjunni. Það er eins og stundum eins og einhvern veginn vinstra fólk sé alltaf eins og að svara fyrir sig eða réttlæta eða eitthvað. Já, það er alveg rétt, sko. Svo bætist annað við og það er netið. Og það er vettvangur fyrir annað sem er kannski ennþá verra, það eru samsæriskenningarnar. Að það er flæða yfir netið, samsæriskenningar. Og ég orðið var við, það er alveg ótrúlegt hvaða áhrif það getur haft. Sko. Þeir sem eru lengst til hægri í Frakklandi eru gjarnan pútínistar líka. Þeir fylgja Rússum að máli í stríðinu gegn Úkraínu. Það er ömurlegt að heyra þann málflutning sko, sem ég vorðið var við það og heyrt það sjálfur. Er það ekki líka þannig að sumt vinstri fólk eru orðin trumpistar? Það er einhver þarna umpólun sem hefur orðið? Ég veit ekki hvort það er vinstri fólk en hægri menn eru gjarnan trumpistar líka. Sko. Þeir geta verið, það er svona bæði að þeir styðji Pútín og þeir styðji Trump og voru afskaplega ánægðir þegar Trump virtist vera komin á band Pútíns. En er raunverulega, samkvæmt þínum svona skólabókum, er þá ekki vinstri pólitík og vinstri hugsun er kannski í grunninn á móti slíku svona einræðistilburðum sko, eins og má segja einkenni bæði þá trumpismann og Jú, vinstri menn náttúrulega algjörlega á móti Trump og yfirleitt þeir náttúrulega móti Pútín líka. Reyndar eru einstaka mammútskálfar vinstri sinnaðir sem eru skriðnir upp úr freðmýrum kalda stríðsins sem eru að styðja Trump, en það er nú afskaplega hjárófa. Það eru menn sem líta svo á að NATO og Bandaríkin séu upphaf alls ills í heiminum. En sko, það er þannig, til dæmis eins og á Íslandi, þegar kannski hugsunin kemur núna það vanti svona málsvara vinstri pólitíkur á Alþingi, í stjórnarandstöðunni jafnvel,
og að það sé bara vinstri hreyfingar séu meira og minna strókast út af kortinu og það eigi mjög erfitt uppdráttar og það sem kannski gerir þessu vinstra fólki á Íslandi erfitt fyrir kannski ekki svo mikið eins og þú segir í Frakklandi til dæmis þetta hræðslan með að vera kallaðir gyðingahattarar í afstöðu sinni til Palestínu, hér kom upp Vogue-umræðan, það koma samt upp alls konar svona hvað er það, svona deiluatriði sem að maður skilur stundum ekki alveg upprunan eins og til dæmis kannski það gamalt andstæðan við vinstri eða menntaelítu og eða stilla því sem sagt menntaelítunni gegn að menntaelítan og vinstriflokkarnir hafi yfirgefið verkalýðsstéttina, það eitt dæmið og svo það Vogue-umræðan og svörtulistarnir og rétthugsunin og það svona nokkur mál sem að bara reyna skreinlega vinstri hugsuninni eða vinstri hreyfingunni á Íslandi erfið. Og ég held að þetta muni vera ein afleiðing af því hvernig þessi markalína milli vinstri og hægri hefur færst langt til hægri, Það sem áður hefði þótt eðlileg vinstri stefna mörgum talið bara einhver óskaplegar öfgar. Og það eitt og svo náttúrulega það að vinstri menntamenn hafa oft verið að fara yfir á svið sem að almenningur sér ekkert sem neitt vandamál og hefur ekki áhuga á. Þessi Vogue-umræða nú hreinlega mannskemmandi. Þetta byrjaði afskaplega vel, það voru sem sagt Vogue var það að hafa tilfinningu fyrir vandamáli sem náttúrulega fyrst og fremst í Bandaríkjum, það meðferðin á svertingjum og það var afskaplega jákvætt. Svo fór þetta eins og gjarnan gerist meðal vinstri manna, það fór alltaf út í meiri og meiri öfgar og fáránlegri. Og að núna svo komið það veit enginn hvað orðið Vogue þýðir. Hægri menn nota það yfir allt sem þeim illa við, hvað sem það svo og setja ofta á oddinn það sem þeim mest illa við og það sem vona eða búast við að muni hneykla almenning sem allra mest. Og þannig að það ekki nokkur leið með geta það að vera með eða móti Vogue alveg merkingarlaust nú orðið. Svo finnst það til dæmis þannig að upphaflega í Vogue, þessi stildu Vogue, þeir vildu taka burtu styttur af stjórnmálamönnum og suðurríkjum Bandaríkja sem stundu þrælahald á sínu tíma og út af fyrir sig ekkert við það að athuga ef menn fyndu stytt af Hitler í einhverjum garði í smáþorpi í Þýskalandi, þá myndi menn vera fljótir að taka hana burtu. En svo fóru þeir alltaf að ganga lengra og lengra og ef kannski einhver maður sem var ekki á nokkurn hátt fylgjandi þrælahaldi öðru hafði einhvern tíma sagt í æsku eitthvað sem að menn gátu mistúlkað, þá þurfti að taka stytturinn að burta af honum líka, sem tek alltaf lengra og lengra. Þetta minnir mann dálítið á róttæklingunni í Frakklandi eftir 68, þegar hver einn reyndi að ganga lengra en nágranni. Þannig að þetta hefur mjög spilt fyrir. En það ekki líka einmitt bara kannski svo franska byltingi þegar nú alltaf þetta slógan að byltingin étur börnin sín, það að segja byltingin étur börnin sín, það má alltaf kannski búið því, það voru alltaf tíma. En sem sér, ég kynntist Vogue persónlega á einn hátt þegar átt að færa upp í Sorbonne forngrískt leikrit sem hefur verið kallað bónarkonurnar á íslensku, en það mjög vond þýðing, það verður bara rétt að kalla það flóttakonurnar. Þetta forna gríska leikrit segir frá því að konur frá Egyptalandi leitaði skjóls í Gríklandi vegna þess að það var gifta þær nauðugar. Og biðlarnir sem að þær voru að flýja koma á eftir þeim með hervald. Og spurningin í leikritinu svo á að veita þeim skjól í Gríklandi eða ekki, á að taka þá hættu að þessi her geri árás og niðurstaðan svo þá að veita þeim skjól. Þetta nú eins mikið á dagsgrein svo frekast getur verið. Leikstjórinn tók upp þann sið að þann hátt annaðhvort að mála andlit leikara kvennana
dökkt eða setja dökka grímu til þess að undirstrika það að þær væru komnar að sunnan frá Egyptalandi og þess vegna sennilega aðeins dekkri á lit heldur en Grikkir sjálfir. Þetta var til þess að einhvern undarlegt vóklið fór að finna það út að þetta væri sama og blackface í Bandaríkjunum fyrir 100 árum eða meira. Blackface var það þegar menn lituðu á andlitið svart og fór að herma eftir sertingjum til að hæða þá. Ég alveg fullviss það að hvorki leikstjóri né nokkur einasti af leikurunum hafði minnstu hugmynd þetta blackface. En sem sagt, þetta vóklið kom á vettvang og kom í veg fyrir sýninguna. Ég heldur meira að segja beitti eina konu ofbeldi. Þannig að sýningin féll niður. Og þó getur maður sagt að það væri að eins og mann segja grísk leikrit þær höfða undarlega mikið til nútímans og þetta fullkomið dæmi það og virkilega athyglisvert fyrir okkur 2500 árum síðar. En þannig að þetta var mjög ljótt mál og svo þetta ekkert einsdæmi, svona kemur fyrir. Þetta endaði það með því að þetta vakti almennan hneykslun og leikriti var sýnt við í Sorbonne í hátíðasalnum að viðstöddu stórmenni. En Einar, þú talar hérna vókliðið og þetta sé svona, já, þetta birtingamynd einhvers konar pólitískra rétthugsunar sem að kannski pínulítið miskilningi byggð, virðist manni í þessu. Hún gengur alltaf lengra og lengra. Já, en þarna finnst manni þetta líka bara kannski tekið úr samhengi og það fer ekki hjá því að svona aðgerðar sinnar kannski í einhverjum, þarna, ég veit ekki, þetta ekki eins og í stórum hópi, þetta einhver lítill hópur fólk sem tekur sér fram og gætur verið Þetta er eins og með róttæklingarna í gamla daga, sem að þeir gengu alltaf lengra og lengra þangar þetta allt saman hrundi niður. En þegar þú segir þetta, þá náttúrulega hljómar þú eins og argasti hægri maður eða nýfrálshyggjumaður sem að gagnrýna bara eins og þú segir heiðarlega vinstri stefnu fyrir að vera öfgafólk sem að gengur alltaf lengra og lengra. Þannig að það vill svo til núna og okkar tímum snýst það þannig að þeir sem eru svona anti-vók, að þeir einhvern veginn snúast á sveif með þeim sem eru bara móti sem sagt því sem að margir telja vera merkingu vók sem bara að vera með mannréttindum. Jú, mikil ósköp, en það að vaða upp og stoppa sýning og leikriti í Sorbonne ekki það að sýna minnihluta hópum samúð. Þá þetta bara farið út í rugl. Og þetta hefur maður oft séð gert og þetta mjög skaðlegt fyrir vinstrópa. Það sagt svo að eitt vandamál í stjórnmálaflokkum, hverjir sem þeir eru, það að hafa hemil á rugludöllum sem að skaða málstaðinn. Þetta tókst kommunistaflokknum í Frakklandi mjög vel, það reyndar var erfitt og kannski fór þetta út í illt. En þetta ástæðan fyrir því hvað kommunistaflokkurinn var áhrifamikill og hvað hann leiddi margt af sér sem að teljast mjög gott. Þetta dæmið þetta gríska leikrit og sem sýninguna sem var stoppuð, þann dæmið það hvernig þetta fer út í öfgar og þetta gefur bara afturhaldsmönnum vopn upp í hendurnar. Já, en má ég þá segja eitt? Segjum sem svo að vinstri flokkur ætla að fara að fordæmi franska kommunistaflokksins og hafa hemil á rugludöllum og þá kannski líka beinast við að úthýsa vók, eins og þú segir, þessu vókliði. Nei, ekki úthýsa því, alls ekki, segjum það bara binda það við það sem var upphaf þess. Já, en ég meina, þetta ekki á endanum rugludallar, það ekki hægt að setja vókstimpilinn á þá eða rugludallar eru bara þeir sem að raunverulega ekki eru kannski bara að vinna mannréttindum og vinstri hugsjóninni mein í staðin fyrir að vera vinninni bót á einhvern hátt. Já, það er vissulega rétt, Og það kannski þessir menn fá hægri mönnum vopn upp í hendurnar. Já.
En þess að segja, menn segja að vinstri menn eigi að halda sig við það sem að almenningur hefur mestan áhuga á og vissulega í leiðinni að halda upp í vörnum fyrir minnihlutahópa. Það eitt kemur ekki veg fyrir annað. Það þarf að gera það. Til dæmis að það alveg sjálfsagt líka að halda upp í vörnum fyrir innflytjendur kannski frá Norður-Afríku sem í úthverfum Parísar. Það alveg sjálfsagt og eðlilegt og vinna á móti einkum og sér í lagi á móti þessu útlendingahatri sem einkennir þetta fólk sem uttalega til hægri eins og í flokki Marine Le Pen. En núna virðast margir sem að stefna á sigur í stjórnmálum horfa dálítið til, ég veit ekki, horfa til dæmis til Trumps, hvernig hann, þóttir sé ekkert sammála hann stefnuða, bara hvernig hann gat unnið þennan sigur og það mér finnst stundum eins og hjá vinstri fólki sé komið svona hugsun að hvernig á að höfða til sem flestra, sem kallast það ekki populismi svona? Hann mjög sér á báti. Hann sem sagt, hann bandarískur stjórnmálamaður. Þar ástandið gjör ólíkt því sem nokkur staðar í Evrópu. Og það náttúrulega, að því virðist, þá komin svo mikill klofningur milli þessara hægri manna repúblikara sem studdu Trump og manna sem vinstri lengra sem eru til vinstri. Svo mikill klofningur að ég hef lesið í blöðum að einstaka menntamenn óttast að ef að svona heldur áfram geti bara flotið þátt í borgarastríð. Þessum halda menn fram í alvöru og leiða ýmis rök að því. Þetta til dæmis þegar að menn eru farnir að ímynda sér það hægra megin á sviðinu að Trump hafi raunverulega unnið þegar Biden var kjörinn forseti. Kosningunum hefðu verið falsaðar. Þetta náttúrulega næri ekki nokkurri átt. Þegar svona ranghugmyndir að festa rætur og menn eiginlega byggja sína stjórnmálaskoðanir á slíkum þeirrum. Þetta ekki til, ég held að þetta geti alls ekki komist upp í Evrópu. Eins og málum standa núna, að þessi bandaríska ástand að bundið við Bandaríkin og ég líka að þessar umræður sé þó fyrst og fremst í Bandaríkjum. Þessi slaufunar menning, svo að kalla það, hún hefur tíðkast í bandarískum háskólum. Hún kemur aldrei fyrir hér, þessi slaufunar menning bara lítið, ef hún annað borð til, þá hún mjög lítil fjölleg. Hún hefur verið til í Bandaríkjum og til en ekki hér. Þannig að menn vega umfram allt ekki vera að miða við bandarísk stjórnmál. Má ekki gleyma því að Bandaríkin eru allir morkin út af þessu kynþáttavandamáli. Þetta óleysanlegt vandamál og það sem svo svakalegt að það ég trúi því bara menn standi bergarlausir gagnvart því. Þetta svo hrikalegt vandamál og til dæmis þarna ástæðan fyrir því að þetta æsa Bandaríkjamenn upp á móti sjúkrasamlagi og einhverju slíkum umhyggju fyrir velferð almennings. Það svo að þeir halda að það sé aðeins svertingjar sem að njóti góðs af því. Svertingjar lífi í iðjuleysi á kostnað hvítra skattgreiðenda. Þetta alveg sér bandarískt ástand og þá umfram allt ekki að flytja þetta inn. Þessar bókaumræður í Evrópu að miklu leyti innflutningur frá Bandaríkjunum sem menn eiga bara, þetta eru innflutningsvörur sem menn eiga að setja túnbíska skatta á. Já, ég myndi nú svona, ég myndi nú svona setja örlítið athugasemd við notkun þína orðinu svertingi en við látum það líka milli hluta en... Það bara gott og gilt orði í íslensku. Já, og þú ert búin að búa í svo mörg ár í Frakklandi en ég ætla að segja að þú ert búin að búa í svo mörg ár í Frakklandi en ég ætla að segja eitt að við flytjum ýmislegt frá Bandaríkjunum eins og þessa andúð á einhverju innra átökum háskólana en ég veit ekki hvort við flytjum inn rasisman líka og svo þessar líka núna andúð gegn
gegn mennta raunverulega að búa, ímynda sér að það sé einhver sko eitthvað stríða milli mentafólks og almennings, sko er það stríð, það hefur ekki náð fótfestu í Frakklandi eða hvað, sko sjá til, ég held ég athugasemdi við það að með sem að flýta inn kynþáttahatur, það er bandarist, það er ekki, en það verður að flýta inn pólitík sem er grundvallast upprunalega í Bandaríkjunum á kynþáttahatur, sko. Það er segja að þessi andúða gegn til dæmis sjúkrasamlagi, hún er líka til í Evrópu, en það er ekki byggist þetta kynþáttahatri hér á meginlandinu, sko. Það er ekki, en svona er þetta að ýmsar, ég held að þetta menntamannahatur sem er landlægt í Bandaríkjunum og menn hafa skrifað þykk sagnfræðirit það er ekki til í Frakklandi. Menn hlæja að einstaka mentamönnum kannski á móti þessum og hinum, en almennt menntamannahatur er ekki hendi til fyrir hendi. Nei, þannig að það menn hafa gagnrýnt suma og það er upp og niður, þetta er öðru dagi. Náttúrulega er mentamannahópur sem kenndur við hverfið Saint-Germain í París náttúrulega menn gagnrýna hann og svona gera gís að honum, en það er alveg sér fyrir bæri. Menn miklir rithöfundar og heimspekingar er ekki fyrir neinni andúð í Frakklandi. Þú skrifaði nú stórmerka bók hérna, Maí 68 frásögn, og sem er nú bara eiginlega ansi ítarleg hérna frásögn, bæði persónulega af þinni reynslu af sem sagt atburðunum í París 1968 og fræðileg umfjöllun, og svo skrifaði hérna aftast í bókina Annál ársins 1968 í heiminum, sem byrjar 2. janúar í Havana, er sett upp risastór mynd af Ernesto Che Guevara sem hefði verið drepinn í Bólivíu 3 mánuðum áður, og svo kemur þetta byrjun janúar, platan John Wesley Harding eftir Bob Dylan kemur út, og þetta er alveg sko stór, skemmtilegur og magnaður Annáll sem setur margar aðgerðir, samliggjandi aðgerðir í breytingarhreyfingu svona í samhengi. Væri þú til í að skrifa svona Annál núna fyrir 2024 og 5 kannski? Það er vast í núum, en sjá til að þessi bók er ekki skrifuð núna, þetta eru aðalega greinar sem birtust í Þjóðviljanum á þessum tíma 68. Ég skrifaði þetta bara eiginlega nánast í götuvíunum, svo má segja. Hitt er svo annað mál, þú talar persónulega reynslu. Ég dró dálítið úr henni að skrifa beina persónulegu lýsingu. Ég reyndi að orða þetta þannig að það kæmi ekki beint í ljós að ég hefði verið viðstaddur, þó ég hefði verið viðstaddur. Því að þá var farið að koma svo hugmynd að það ætti að fara í gegnum það sem hefði verið skrifað erlendis atburðina og hafa og athuga svolítið hverjir hefðu skrifað og kannski þarna gera einhver ráðstafanir gegn þeim, þess að hefna sín á þeim sem höfðu skrifað ástandi. Þannig þetta var komið fram, þannig ég reyndi að draga svona aðeins úr því hvað ég hefði verið viðstaddur. Þetta er ekki alveg persónuleg, óblöndu persónuleg reynsla. Nei, en maður finnur samt einmitt fyrir því að þú varst á staðnum, þetta er vitlaust. Já. Það var meira að talaðu það í blöðum að sendiráðum erlendis hefði gefið fyrirskipunum að fylgjast vandlega með því sem hefði verið skrifað atburðina Maí 68 í blöðum erlendis. En núna einmitt vorum við að ræða það hérna við Rauða borðið að á Norðurlöndunum og hérna á Íslandi er verið að fylgjast með fólki sem að beitir sér til dæmis í náttúruvernd. Þannig að það er svona einhver, ég veit ekki, það er einhver hættumerki og svona Jú. Það er talað það, sko. Það hefur verið, sko, menn hafa reynda í Frakklandi, allavega og sennilega víðar, að bendla náttúruvernd og náttúruvernd, aðgerðir fyrir náttúruverndar, bendla það við hryðjuverk og kalla náttúruvernd að sinna bara hryðjuverkamenn. Á því hefur borið. Enda hafa
þessar aðgerðir náttúruverndun leitt til óeirða. Og það nú aðlega vegna þess að lögreglunni hefur miskunnlaust verið sigað á þessa menn. En sér þú fyrir þér, Einar Már, núna svona rétt í lokinu af þessu spjalli, sér þú fyrir þér að vinstra fólk á Íslandi og bara í heiminum og í Frakklandi sko nái sér sko að fái dagskrárvaldið og geti bara raunverulega sett þetta velferðarkerfi og þessar vinstri hugsjónir á dagskrá og hætti að vera svona mestuleyti í einhvern veginn varnarstöðu og alltaf að svara fyrir eitthvað sem að þessar ásakanir sko, þessar svörtulista á ásakanir og þessar raunverulega hægri rétthugsun sko sem er alltaf bara dulin. Sko það væri óskanlegt og sennilega þetta eina lausnin. Það eina lausnin núna að reyna að endur uppvekja og endurgera velferðarþjóðfélagið, sko, snúa við þessari gróðadýrku, peningadýrkun og snúa við því að vera alltaf að styðja við einhverja auðkýfinga og gera peningadýrkuna æðsta gildi lífsins. Það er náttúrulega alveg nauðsynlegt að gera það. Hvort það er hægt, það veit ég ekki. Sko. Núna síðan frjálshyggjan fór af stað, bylting frjálshyggjunnar var gerð, þá hafa völd auðkýfinga alltaf verið að aukast. Og þeir hafa verið að styrkja sína stöðu. Alltaf. Og þeir nú fá þeir alltaf stöðut meir og meiri peninga í sinn hlut og það er náttúrulega sko, má ekki gleyma því að frjálshyggjan sem slík var bara tæki auðkýfinga til að gera uppreist gegn fátæklingum. Það var bylting ríkra gegn fátæklingum. Með þeim var regla þessi menn sem gerðu byltingu voru ekki allir ríkir fyrirfram, þetta voru ekki beinir ríkir menn, þeir urðu ríkir af því að þeir voru réttum stað og réttum tíma og kunnu á tökin. Og sem sagt þarna að núna þegar þeir eru búin að ná völdunum, þá getur þeir alveg hafnað frjálshyggjunni, sko. Hún var bara tæki. Þeir geta losað sig við hana eins og Trump vindur gegn frjálshyggja mörgu leyti, sko. Hún er orðin óþarfi, þá maður beita bara grímulausu valdi og koma á hreinni einokun sem er blóra við frjálshyggjuna. En hún getur verið betra, þeim getur fundist hún vera betra tæki. En þá er líka hægt einmitt að fullur sigur næst þegar að það er ekki eins og kennt við hugmyndafræði og láta þess að sé engin hugmyndafræði heldur bara common sense, að það sé bara normið og allt hitt eru öfgar. Já, mikil ósköp, sko. Þegar það er látið líta svo út að takmark lífsins sé það eitt að græða peninga. Einar Már Jónsson, við erum komin að lokum okkar sko spjalltíma í dag. Ég þakka þér svo hjartanlega fyrir að koma hérna á Rauðaborðinu. Þú ert okkar svona fréttarittari í eiginlega vinstri hugsuninni og í París. Þakka þér fyrir sömuleiðis. Og ég vona að við náum sambandi við þig aftur kannski bara núna seinna í vor eða sumar og fylgjumst með það má vera. Framgangi vinstri hreyfingarinnar. Það er komið sumar í París, er það ekki? Jú. Það eru komin þrumuveður. Þrumuveðurinn á Parísarsvæðinu eru aðal vorboðin. Einar Már Jónsson, sagnfræðingur, rithöfundur og fyrirkennari í Sorbonne háskóla í París og fréttarittari okkar við Rauðaborðið í París. Hjartans þakkir fyrir að koma í spjallið og uppfræða okkur áskoranir og rót vinstri hugsjónarinnar. Ég þakka hlustendum áhorfendum fyrir að vera með okkur í spjallinu og Laufey Líndal fyrir að varpa samræðinni með tæknigaldri yfir til ykkar. Við höldum áfram eftir smástund við Rauðaborðið. Kæra þakkir. Samlokubrauð, maltbrauð, tjekknesbrauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Já, komið í sæl. Rauðaborðið heldur áfram. Nú er komið að dagskrárliðnum reynsluboltar. Og reynsluboltar dagsins eru Erna Indriðadóttir, Steingerður Steinarsdóttir og Páll Ásgeir Ásgeirsson. Verið öll velkomin.
Takk fyrir. Takk. Sko, á þessum degi er fyrsta spurningin, svo horfðuð á Eurovision í gær? Riðil Íslands. Já, ég get nú valla sagt það nei, en ég horfði í gær, fyrirgeðu. Ég horfði í gær, ég horfði í gær og langaði að sjá Íslendingarna mitt koma fram og fannst þau bara standa sig rosalega vel, voðalega fínir og mikill kraftur í þeim, eins og mikið verið talað um. En ég var ekkert neitt sérstaklega hrifin af lögunum svona almennt. Mér fannst þau öll dálítið lík og eitthvað ekki alveg, þetta allavega ekki tónlist sem höfða mikið til mín. Nei, stendur þau. Ég horfði á þetta að hluta. Ég nefndi nú ekki að horfa á þetta allt saman og þar sem við vorum svo heppin að Ísland byrjaði, þá gat ég farið snemma frá sjónvarpinu. En ég sammála Erni, strákarnir stóðu þessu afskaplega vel, þeir eru voðalega skemmtilegir og þetta lag þeirra er grípandi. En ég get alveg tekið undir með Ernu að þó að það hafi komið í gegnum tíðina mörg góð lög út úr þessari keppni og það eru til alveg fantafalleg lög sem að hafa unnið þessa keppni þá finnst mér hún almennt ekki áhugaverð á síðustu árum. Nei, en Páll? Nei, ég horfði ekki. Nei. En ég þekki tengdamömmu annars þeirra. Já. Ef það er eitthvað, ef ég fæ eitthvað prikk fyrir það. Nei. Þetta er ekki að horfa á. Nei, ég hef ekki. Svo hendur að segja að þetta var fyrst. Já, jú. Þeir eru kvínir, sko. Já. Þetta var örugglega að ganga vel. Þetta er gaman hjá þeim og þeir koma skemmtilega fyrir og allt það. En ég held samt að sko, þessi keppni er út af þessum pólitíska skugga sem er yfir henni. Núna síðustu 2 árin, þá er hún í einhvers konar lægð, sko. Mér hefur sýndist að margt tónlistarfólk kaus að sniðganga undan keppnina. Já, en ég horfði á íslenska framlagi, svo var ég bara dottinn niður í eitthvað vinnu og leika mér á tölvunni eins og nútíma fólk gerir stundum. En ég hafði ekki meira en það, ég horfði á íslenska. Og svo horfði ég reyndar á sko, þegar var að vera hvaða leik kemist áfram, sko. Mér finnst það alltaf gaman að horfa á. Það var fréttapunkturinn í þessu, hvort að Ísland kæmist áfram eða ekki og það var nú kannski megin ástæðan fyrir því að ég horfði á þetta. En mér finnst nú svolítið með þessa umræðu í kringum pólitíkina og Eurovision. Sjálf er ég þeirra skoðunar í grundvallar atriðum að það eigi ekki að blanda pólitík hvorki inn í alþjóðlegar söngvakeppnir, íþróttakeppnir eða annað og þess vegna mér finnst þetta svolítið sérkennilegt að gera þetta einhverjum pólitískum vettvangi vegna þess að það var alls ekki meiningin í upphafi og þetta átti náttúrulega að vera til að sameina fólk og svo því miður hefur þetta bara farið svona og það var náttúrulega Rússum var útýst og það hefur svo sem verið allskyns deilur í kringum þessa keppni vegna þess að menn vilja draga pólitíkina inn í keppnina sem ég skil ekki alveg sko. Af því að það er allskyns vettvangur annar til að berjast fyrir sínum pólitísku hugsjónum og mér kannski að ég láta vera það sem að á að sameina fólk, mér finnst bara ekki veita af því í heiminum í dag að sameina fólk og frekar en að reyna að sundra því. Það er sko alveg rétt. Og það er líka náttúrulega svo lítið óskiljanlegt hvernig það ætti að koma við stjórnvöld í Ísrael að þeim yrði bannað að vera í þessari keppni. Ég get ekki séð að það skapaði neitt þrýsting en ég get líka alveg skilið að fólki blöskri og því finnist óþolandi að þurfa að horfa upp á þessa þjóð einhvern veginn fá að fara fram að fáheyrðum fantaskap á meðan að við sameinist öllum að sína Úkrænumönnum samúð sem þeir eiga fyllilega skilið og við erum öll sem er tilbúin að fordæma aðgerði Rússa en það er eins og allir séu tilbúinir og allar þjóðir heims einhvern veginn tilbúinar til að líta til hliðar og þegja yfir því sem Ísraelsmenn eru að gera. Já, og meira sem núna sko þeir bara hótanur það er bara á jafnand af jörðu núna, það bara flytja fólki í burtuleið og finnst eitthvað viðtökuland. Já. Þetta er alveg rétt, það er dálítið sérkennilegt hvað heimurinn vill gjarnan tala um eitthvað annað heldur en að það er svo, maður vilji snúa blinda auguna að þessu. En ég horfði ekki, það var ekki pólitískar ástæður fyrir því, ég horfði ekki. Nei. Finnst einhvern veginn að
Já, þessi keppni finnst mér aldrei borið sitt bara síðan að Gleðibankinn tók þátt og við fórum í sparifötin og áttum kampaðin í skápnum Bíðum bara eftir að við myndum vinna. Ég náði mér eftir þau vonbrigði. Já, sko, íslensku blöðin og pressan sagði okkur bara að við væri nánast búin að vinna. Já, ég man svo vel eftir þessu kvöldi því að þetta lag var það búið að vera Gleðibankinn á vinsældalistar Rás 2 bara dálítið lengi áður en keppni var haldin. Svo settist maður niður og allir bara vissir það við myndum vinna. Það var meira sér búin að vera töluvert umræðan það hvar við getum haldið keppnina. Við höfum áhyggjur af því. Við höfum áhyggjur af því bara. Lögreglan alltaf bara svo lítil. En allavega, svo kemur bara þetta bara eins og bara, maður hefur verið kildur, sko. Eins og köldtuska. Köldgusa bara, að við lendum þannig í 16. sæti og ég bara, lagið bara datt út af vinsældalista Rásar 2, það var aldrei bara, eins og það hefði aldrei verið til og þetta var eitthvað svo vandræðilegt. Já. Ég var stýrimaður á bát sem var á Rækjuvöðum og vorum að landa á Ísafirði og það hitti þannig á að við áttum að vera í landi þetta kvöld. Þannig ég fór í Ríki og keypti 3 freyðivín og svona skotið upp töppum svona en það var allir vissir þetta sko. Já, þú fengið að geyma þær flöskur aðeins lengur. Nei, það var bara ég var skála fyrir vonbrigðunum. En ég held að öll þjóðin bæði til sjós og lands hafi sko setið límd yfir þessum þætti því að ég bjó í svona tveggja hæða húsi á Akureyri og ég hafði útsýni yfir þarna Glerárgötuna sem stór umferðargata og ég að hlaupa þarna eitthvað upp á milli hæða og eitthvað sækja eitthvað upp á loft og ég kemur svona niður og lít út um gluggann og það var bara engin bíll, engin manneskja neins staðar, það var algjörlega bara allt steindautt sko. Reykjavík var yfirgefin. Ég er líka út í það farið, ég ekki hláðið sko að við urðum fyrir sko mjög sárum vonbrigðum og þetta var sko svona sameiginlegt áfall ef svo orðið komast. Já. Eiríkur Jónsson aldrei náð okkur. Ég held að Eiríkur Jónsson beri svo ábyrgð á þessu sko, hann var að skrifa myndi í DFF og hafa svona hástemda lýsingar í honum. Varst þú ekki byrjar á DFF á þessu tíma, 86? Já, vestur Ísafirði. Við höfum sennilega verið hlið við hlið í ríkinu daginn. Svo það hérna líka Úlfar Lögga sem bara gekk út þegar hann sagt að staðan hans yrði auglýst á Suðurnesjum. Já. Og það, sko maður sér á samfélagsmiðlunum núna að fólk veit alveg út af hverju þetta og að hann hafi verið að taka og harkalega á útlendingum og það allskins svona einhverjar tilgátur hvað vakir fyrir ráðherra. Já, ráðherrann hefur náttúrulega sagt sjálfur hvað fyrir honum vakir og hún lítur kannski að vita það best. Já, sennilega. Og hún hefur bara lýst í að það sé verið að breyta svolítið verklagið þarna og gera þetta starfsemi eitthvað umfangsmeiri og svo framvegis. Og það sé svona ástæðan fyrir þessum breytingum og skiptum. Þannig ég veit nú ekki hversu mikið maður getur tekið marka á einhverjum kjaftasögum. Nei, þetta bara til dæmis eins og flokksformari Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, hann búin að, til dæmis, það sem ég var að segja hérna, það eiginlega hann sem að, sko, harðastur í þessu, að ráðherranum þykir sennilega Úlfar og Harður við hælisleitendur. Honum skjáttlast sjaldan, Sigmundi. Sigmundur Davíð? Nei, þá sjaldan að tala, sko. Nei, mér finnst þetta, ég átta mig ekki alveg á því af hverju menn að reyna að gera eitthvað málur þessu. Nei. Ég meina, af hverju, það ekkert aðhverjast að auglýsa stöðuna. Nei. Og ef það meira að meina Úlfars val, svona frá mínum bæðinu séð, ok, ef hann vill fara í fílu, þá bara gerir hann það. Það er örugglega ekkert atvinnulegur. Ég sé ekki einhvern veginn grundvöllin fyrir því að gera eitthvað svona, þetta séu pólitískar hreinsanir. Nei, það er mjög sennilegt sko. Já, ég tek sko alveg undir með Páli með þetta en svo líka má benda á að það var rætt þegar að mynd ársins var valin á vegum blaðamannafélagsins sem frétta ljósmynd ársins að þá fékk
verðlaun, ungur maður sem hafði tekið myndin í Grindavík og hann flutti mjög magnaða ræðu það hvernig blaðamennum og ljósmyndurum var undir stjórn Úlfars meinað að fara inn í Grindavík og fylgjast með þessum atburðum og afleiðingarnar eru að þetta eru til afskaplega fáar ljósmyndir af þessum viðburðum sem að bara eins og hann var að benda á gerir það verkum að sögulegar heimildir verða færri og svona lélegri þegar að framlíða stundir. Já, eins og hérna í snjóflóðinu í Súðavík. Já. Það var mikil mistök þar. Þetta eru einkennileg vinnubrögð og sérstaklega í ljósi þess að við þekkjum söguna, sko. Það eru til einhverjar 2 myndir úr Súðavík frá björgunaraðgerðum og þar var tekin þessi harða afstaða, það mátti enginn fara í land. Og kollegi Úlfars, Ólafur Helgi, hann á það alveg skuldlaust. Það var sko þeir voru komnir, það var sett inn í frystiklefn, það reyndar ekki frost á honum, en sko fristiklefin, þangað var sko fjölmiðlum rekið inn þar og mátti ekkert koma út og það var einhver einn sem fór út og náði þessum 2 myndum. Það var mjög sérkennileg vinnubrögð og maður hefði haldið eins og sást síðan í þessum hörmulegu atburðum sem urðu á Flateyri ekkert löngu síðar að þá voru menn búin að átta sig á þessu að þetta var auðvitað ekkert vit í því að halda að skrásetja ekki þessa atburði þó þeir væri svona sorglegir eins og raun bara vitni. En þetta virðist hafa verið gleymt þegar að En líka sko undarlegt þegar maður ber þetta saman við Vestmannaeyjagosið. Því að þaðan eru til alveg fjöldi ljósmynda, magnara ljósmynda og þá frá fyrstu tíð var fjölmiðlum hleypt til Vestmannaeyja og þeir komu þangað og fluttu fréttir og sendu myndir og allt. Þess vegna finnst manni svo undarlegt að þessi afstaða skuli hafi verið tekin þarna. Og sérstaklega í ljósi þess að á meðan að fólk var að tæma húsin sín og annað að þá vissulega var þarna hættustig en það var ekki, bráð hætta því annars hefði náttúrulega aldrei fólki verið hleypt þarna inn til að flytja í burtu búslóð og annað. En mér finnst nú bara svolítið gegn og gangandi í samfélaginu svona ef ég ber þetta saman við hvernig þetta var fyrir 20-30 árum. Þá finnst mér svolítið gegn og gangandi svona eitthvað miklar öryggisráðstafanir alls staðar. Þú kemst ekkert inn í hús eða inn í stofnanir eða einstæðar orðið nema bara að þú sért með bara einhvern kóða eða einhvern sem tekur á móti þér eða sko þetta eitthvað, mér finnst þetta hafa breyst svo mikið og kannski það líka með þá kannski ef að koma upp náttúruhamfarir eitthvað, ég get alveg ímyndað mér þessi eitthvað meiri, eitthvað nervositet gagnvart sko öryggi heldur en áður var, ég veit ekki alveg hvað veldur þessu. Það var sko okkur stendur sagt sko, við viljum ekki þið farið, en ef þið farið, það var alfar á ykkar ábyrgð. Það var ég man til dæmis einst stór brunin á málningu, það sem var alveg ótrúlegt bál sko. Og þar var það svoleiðis að löggan bannað öllum aðgang nema fjölmiðlum bara á ykkar ábyrgð sko. Sem fór vel sko, eða þannig húsi brann til kaldra kola en það slasast enginn. En eru búin að fara til Grindavíkur eftir þetta og skoða þetta? Nei, ég hef ekki farið. Ég fór þarna daginn og ég verð að viðurkenna að þetta var svona pínlítið eins og þegar ég stóð í fyrsta skipti ofan á hrauninu í Vestmannaeyjum og horfði á minnismerkin sem fólk var búið að setja upp heimilin sem að voru þarna undir. Þetta kom til manns á svona allt annan hátt og maður upplýði þetta á allt annan hátt heldur en bara það að sjá fréttamyndir í sjónvarpinu og þar fram eftir götunum bæði hvað varnargarðarnir eru háir. Ég hafði ekki einhvern veginn áttað mig á því fyrir ég stóð þarna undir þeim, líka hversu ofboðslega nálagt hraunið og það er líka alveg magnað að sjá þessar risastóru gjár sem eru þarna og hús sem að halla fram og hús sem eru bara gjörsamlega ónýtt og maður sér bara að þarna verður aldrei nokkuð tíman hægt að reisa mannabústaði eða hugsa sér að verði mannabústaður aftur og þetta er svona mjög áhrifamikið og þegar ég fór þarna þá var enginn á ferli þannig að það var einhvern veginn svona til þess að auka enn á þessa tilfinningu að maður stæði frammi fyrir einhverju skelfilegu
og ég held að þetta sé eitthvað sem allir hafi svolítið gott af að fara og sjá þetta og skynja. Já, ég á 2 barnabörn sem búa í Svíþjóð og þau síðast þau kom hingað að þá fórum við með þau þarna og gerðum svo í Krísvík og hún tók hring og þau átti bara, þau voru bara gáttu, sko, við heyrt náttúrulega Grindavík og eitthvað, sko, en svo ljósmyndasýning hérna fyrir bara festi sem var. Já, akkurat, einmitt. Magnaðar myndir. Bara aldrei, þú var ekkert mjög vel klædd, sko, svona hafgóla, hún bara alveg las þetta aftur og aftur, gekk hring eftir hring, sko, en þetta er ótrúlegt að vera nærri svona atburði. Og þetta er einmitt þess vegna sem við þurfum þessar myndir. Það er vegna þess að aftur og aftur þá þurfum við að upplifa svona atburði. Ég horfði daginn, það er ekkert mjög langt síðan, að ég horfði á heimildamynd konu sem var stríðsfrétta ljósmyndari og hún er ein af þeim fyrstu sem fer inn í vinnubúðir nasista útrýmingabúðirnar þegar að þær voru frelsaðar og tók myndir og hún gerði mikið til þess að reyna að láta birta þessa myndir og hún fekk að hluta til, hún var að vinna fyrir Vogue meðal annars og hún fekk að hluta þess einhverjar af þessum myndum sem birtar þar. En mikið af þeim fekk hún aldrei birt vegna þess að þarna byrjuðu menn strax að vilja grafa þetta og þetta var afskaplega áhrifamikil svona heimildamynd og þú veist og þarna líka einhvern veginn rann upp fyrir manni hvaða er mikið verðmæti í því að eiga allt svona skjalfest. Já, mikið rétt. Það má kannski benda á að það stendur yfir einmitt yfirleitt sýning Ljósmyndasafni Reykjavíkur, ekki? Á myndum Gunnars Vaff Andréssonar sem er nú svona okkar stríðsfréttarittari, má segja, í þessari daglegu baráttu minnstu kosti. Já, hann er hérna náttúrulega vinnufélag okkar, fyrir vinnufélag okkar byggja, stórkostlegu maður. Stórkostlegu maður. Og þetta er mjög fín sýning og minnir okkur á það að hvernig ljósmyndum getur tekið saman, sko, heilan áratug í einni mynd. Já. Og kristallaðan. Já. Svo kunni góð eftirherma líka. Náði bæði rödd og gungulegi Steingríms Hermannsson. Það var mjög gaman að koma gangandi líka inn sko, sem Steingrímur. Sko. Já, það er alltaf kom myndin af Steingrími líka hoppandi á öðrum fæti. Ég er náttúrulega Gunnar Andrésson alveg frábær ljósmyndari. Ég er bara ekki búin að sjá sýninguna, ég ætla endilega að fara honum næstu helgi. Sko. En það er sko, í þeirri mynd, sko, hann er fóbrotinn. Forsætisráðherra Steingrímur og hann er að fara inn og hann er allur á lofti. Já, þetta er mjög skemmtileg mynd. Sko, hvorki hækjani fótur snerta jörðin, hann er að stökkva inn í stjórnarráðið. Þetta er frábær mynd. En sko, hérna, er ekki morgun, er ekki 5. morgun, ætla þeir þá ekki að hittast í Tyrklandi, Zelenski og Putin? Já, það var allavega meiningin, held ég. Já, er ekki. En samt er eitthvað svona efasemdir að Putin komi? Já, þetta er eitthvað svolítið, eitthvað óvissa í kringum þetta. Ég hef verið að tala um að Trump muni líka mæta, en hérna, það er alltaf fornilt að sjá hvað gerist á morgun. Já, það er það. Já, það er svolítið erfitt að spá fyrir þetta og menn hafa nú líka verið með einhverja getgátur að Putin hafi verið veikur. Það hafi verið einhverja getgátur það, þannig að maður veit það ekki. En það verður spennandi að sjá hvort að þeir horfist í augu og hvað gerist. Já, við verðum að vona. Já. Allara vegna, sko. Já. Það er náttúrulega, þetta stríð getur ekki haldið áfram endalaust, sko. Nei. Það verður að hætta einhvern tíma. Einhvern tíma verður að hætta. Hvað menn sætta sig, hvað menn geta að lifa við, hve miklu landsvæði Rússar vilja fá að halda og hvort að það er einhvað vit í þessum samning Amerikanna við Úkraínumenn einhverju námaréttindi. Þetta er, við vitum í rauninni sára lítið þetta, finnst mér. Og það er líka vegna þess að sumir leikarar í þessari óperu, sko, þeir virðast ekki vera fyrirfram skrifuðu handriti heldur. Það er svona bara, það er alltaf nýtt í dag, eitthvað annað í dag en á morgun, í gær og allt þetta. Og það á bæði við leiðtoga Rússlands og Bandaríkjanna. En Zelenski, sko, hann var hérna, eins og þið vitið, hann var gamanleikari og kostum forseti og var mjög óvinsæll þegar að Rússar hófu innrásina og
og vegur hans hefur heldur betur vaxið síðan. Já. Hann lék forseta í gammalþáttaröðunum. Já, það var svolítið. Ég held að það hafi verið þannig. Já. Þess vegna var hann komið sem forseti að því virðist. Já. Þannig að verða skilin milli listarinnar og lífsins aldrei óskýr. En besti flokkurinn var fyrirmyndin. Ég efast ekki. Nei, hann bauð Jón Ignar og eiginkonu hans í svona halvopinbera heimsókn til Kænugars. Og Jón sagði með það að þau voru með eitthvað fína bíl og bílstjóra og svo langaði konunni, jóga, eða ekki? Langaði skoði einhverju ákveðinni búð eitthvað og það var alveg sjálfsagt mál og þau konir í miðborgin og þar var svona hlið sem bílum ekki hleypt inn fyrir nema þarna að Jón Ignar og jóga voru, þá var bara allt opnað fyrir þau og kyrtu og hann sagði að það var skamma sín eða fólki að horfa hann verið að gera svona bíl við svona aðtafni sko. En þannig sem sagt að Zelenský bauð honum til Kænugars til að svona hann var fyrirmyndinas. Já, vegna þess að Jón, náttúrulega, hann gerði þetta sín tíma. Hann máði út skilin milli listarinnar og lífsins. Hver voru aftur helstu loforðans? Var það ekki ísbjörn í húsdýragarðin og frí handklæði í Sundhöll? Og alls konar fyrir aumingja. Alls konar fyrir aumingja, það var eiginlega best. Það var stórkostleg stund þegar og ekki þegar strætópilsarna átt að vera með handklæðin ef þú tekið strætó í laugina þá vingjur handklæði í strætó, þetta var svona En ég fannst mjög gaman að sjá þegar Zelenský var að taka við sem forseti þá var hann að nota og hann var að nota og mikið samfélagsmiðla til að sína skrifstofuna sína og sína fólki skrifstofuna sína og hann var kannski gangandi út á meðal fólks og jafnvel hermanna og þetta bara, ég hef aldrei séð stjórnmálamann nota samfélagsmiðlan á þennan hátt. En það er náttúrulega kannski bara það sem koma skall. Hann læriði þetta best af loknum. Já, og gaman kannski ekki að sé þinn á skrifstofu forsetans, sem flestir kannski sem búi í Úkraínu komast aldrei þar inn eða munu aldrei sjá það. Og það er að verða svolítið þannig hér að það er einhvern veginn allt lokað og mikið. Það er opið hús á bestu stundum. Stundum, já. Og þá getur alþýða manna komið þangað. En á sýningunni er mynd eftir Gunnar Andrésson sem með Jón Gnarr inn á borgarstjóðarskrifstofunni þegar hann situr svona á borðinu. Mjög flott mynd. Já. Þannig að þetta er svona, þarna er fyrirmyndin, hún er, en þetta er náttúrulega búin að vera löng stjórnartíð hjá Zelenský. Leikarinn sem fór í forsetaframboðið og kjörinn eitthvað til 4 ára sennilega og situr enn og kemst ekki neitt. Og í raun og veru er ótrúlegt hvernig þessi maður hefur tekið á því stóra verkefni sem fleygt var í fangið á honum. Og hann hefur staðið sig alveg með ólíkindum og ég verð að segja að ég dáði staðunum hvernig hann tók á himpingimpinu þarna Trump í Bandaríkjunum að það var alveg með ólíkindum. Sáfundur. Já, sáfundur og líka bara hans viðbrögð eftir á. Að maður sá bara hverslas maður þetta er að hann skildi ákveða bara að taka auðmýktina á þetta sem að var engin ástæða til og hefði miklu frekar átt að koma úr hinni áttinni. En hann bara skildi og skynjaði hverslas mannesku var við að eiga þarna á móti. Já, það var það. En við svona bara sem Evrópubúar og fólk í heiminum, við vonum að þetta fari vel hjá á morgun og Pútín mæti. Við viljum frið frekar stríð. Já, við viljum það. Það er alveg ákveðið. En Alþingi, það er búið að tala mikið veiðigjaldafrumvarpið. Það er stríð. Það er stríð. Já, það er mikil átök. Alveg mjög mikil átök. Og það er gríðarlega áhugavert að fylgjast með þessu. Vegna þess að það er gaman að horfa á þetta eins og stríðsfréttaritari. Það er að halda þig fram að þetta sé orðstanum Ísland, ef þú vilt. Vegna þess að það eiga margir rosalega mikið undir þessu. Og ég held í rauninni að trúverðuleiki ríkisstjórnarinnar sé í húfi. Þetta er orðsta sem ríkisstjórnin verður að vinna. Vegna þess að annars
missum við trú á að þetta sé stjórn sem ætlar að koma ykkur í verk. Þannig þau eru að leggja rosalega mikið undir. Já. Og þess vegna líka áhugavert að sjá viðbrögð sko útgerðarinnar og þetta áróður stríð sem að þarna er í gangi og tekur á sig margar mjög skemmtilega myndir og fróðlegar. En ég held að í rauninni sko þá er þetta ekki prútt 10 milljarða eða 9 milljarða eða tvöföldun eða hvað. Þetta er í rauninni orustan það hver ræður. Hvort það eru hagsmunasamtök eins og samtök fyrirtæki sjávarútvegi eða hvort það eru pólitísk kjörnir leiðtogar. Og þess vegna það er engin málamiðlun í boði í þessari orustu. Nei, það er búið að taka hana. Það er búið að setja svona vægara á minni og meðalstóra. Já. Það er búið að taka hana. Já. En útgerðinni finnst það auðvitað ekki nóg. Nei. Og það er mjög áhugavert að sjá og það verður fróðlegt að sjá í annarri umræðu og núna í framhaldinu hvað útgerðin er tilbúin og þeirra fulltrúarinn á þingi hvað þeir eru tilbúin til hversu langt þeir ætla að ganga með þetta. Vegna þess að á einhverjum tímapunkti að þá fer það að bera saman sko, þú verður að horfa á það sem að hlusta á grasrótina og átta því á því hvað þjóðin raunverulega vill og það er þetta skoða fjöldan allan af skoðanakönnunum sem sýna okkur að það er gríðarlega stór meirihluti sem er hlynntur þessum aðgerðum og finnst þetta í rauninni löngu tímabær leiðrétting eins og menn hafa réttilega að kalla þetta. Þannig að þeir sem að hafa mjög djúpa vasa og eru til í að berjast mjög hart gegn þessu, að þeir hljóta á einhverjum tímapunkti að meta það sko, hvað á að ganga langt, sko, vegna þess að á einhverjum tímapunkti þá fer það að snúast gegn þér. Sko. Eins og Sjálfstæðisflokkurinn til að mynda sem að hefur skipað sér í mikla breiðfylkinga á bakvið útgerðina, á einhver staðar á leiðinni þá fer sá stuðningur að snúast gegn flokknum, skilurðu. Ef þú berst of hart og mér finnst alveg ævintýralegt og í rauninni skrítin strategía að sjá fulltrúa útgerðarinnar og þeirra fótgönguliða þeirra horfa framan í þjóðinu og segja við hana efnislega þið bara skiljið þetta ekki. Það er ekki skilningur fyrir það er talað eins og það sé bara fólk sem býr í sjávarþorpum út á landi sem að skilur hlutverk og stöðu sjávarútvegsins í samfélaginu. Það er miklu minni skilningur fyrir því á höfuðborgarsvæðinu, segja menn. Og sá sem segir þetta, hann áttar sig sennilega ekki á því ef þú talar svona við fólk að þá kemur það bara í bakið á þér. Vegna þess að ég held að þetta sé í hugum fólks þá er þetta ekki dægurmál. Þetta er hlutur sem að yfirgnefandi meirihluti þjóðarinnar hefur mjög skýra og sterka sannfæringu fyrir. Og þess vegna er mjög varasamt fyrir þá sem berjast gegn þessu að ganga of langt í sínu málþófi og undarlegum auglýsingar. Já, það er svona áhugaverð, sko, ég hef fylgst með þessum fiskveiðistjórnarmálum náttúrulega alveg frá því kvótakerfi var sett á og það, mér finnst þessi umræða núna svo sem ekkert endilega svo ný. Það er bara svolítið svipað og hefur verið áður, mér finnst það. Og en það er alveg ljóst að ríkisstjórnin, hún hefur alveg fólk með sér í þessu, ég held að það sé alveg á hreinu og til dæmis stuðningur við samfylkinguna hefur aukist bara stöðugt frá kosningum sem ég veist bara stórmerkilegt og held að sé nú að mestuleiti Kristrúnu að þakka. En svona, já, og þetta í rauninni er alveg rétt, sko, sem þú ert að segja, Páll, sko, þetta snýst ekkert lengur eitthvað, sko, þú veist, á að hækka þetta svona mikið eða bara hinsegin eða svona, ég er alveg sammála því að þetta er svolítið spurning hver á að ráða þessu og auðvitað er það eðlilegt að stjórnvöld ráði þessu og tali fyrir þjóðina hverju sinni. En ég er svona svolítið kannski sammála því að þetta eru flókið mál, sjávarútvegsmálin og það er bara alls ekkert allir sem bara skilja þau, það er bara svoleiðis. Ég hef talað við fullt af fólki sem bara skilur þau alls ekki neitt og skilur til dæmis illa rekstur fyrirtækja
Og það finnst mér líka bara svolítið svona vandamál í okkar samfélagi vegna þess að þetta náttúrulega viðskipti og eru nauðsynleg og rekstur ýmissa atvinnugreina. Og mér fannst nú stundum þegar ég var í blaðamennskunni að það var nú oft, ég vissi ekki til dæmis landbúnaðarkerfi, þetta rosalega flókin kerfi, margbúið að breyta lögum, þetta bara svona, það ekkert alveg auðhlaupið að ég fylgjast með þessu öllu. En fólk hefur auðvitað tilfinningu fyrir því að það að koma til auðlindagjald fyrir þær auðlindir sem hérna eru nýttar og ég segi fyrir mig að ég vil bara fá auðlindagjald á allar auðlindir og ég hefði bara viljað að þær úr því að það var farið að gera þetta, þá hefði ég gert þetta bara strax. Tekið bara orkuna, ferðaþjónustuna og allt þetta og lagt bara auðlindagjald á þetta allt saman. Vegna þess að það svo auðvelt fyrir þegar þetta byrja svona einni grein og einn grein tekin í einu, þá svo auðvelt einhvern veginn að koma bara að segja að þetta sé einhverjar ofsóknir á hendur þessari grein en sem það náttúrulega ekki. Og og ef þetta væri gert svona allt í einu þá held ég að myndu svona skilja þetta betur og það eru bara þjóðir sem hafa gert þetta og ég sé ekki betur en að þeir sem er að ákveða þetta núna, þeir viti alveg hvað þeir eru að gera og það er svona verið að tala um að þetta hafi verið gert svona og hins og þetta gerir þetta frekar í áfengum og gerir þetta svona og ekki svona mikið heldur minna og það er náttúrulega ljóst að fyrir ríkisstjórn, ég las það nú í greini til Þorstein Pálsson, hún var nú bara búin að ákveða að hækka veiðileyfagjöldin 5 milljarða skiljiði, þannig að þetta er ekki bara spurningum einhverja tölur, þetta er svona ákveðin valdabarátta. Og það er bara mjög áhugavert. Það er mjög áhugavert að sjá hvernig það kemur út og ég held að þetta muni nú allt saman bjargast en það er náttúrulega þannig að stóru útgerðirnar sem eiga að borga mest, þær eru náttúrulega ekkert margar. Það eru þessi 5 fyrirtæki, minni mig. Þessi stærstu. Fleiri þættir í þessu. Vegna þess að það er líka eitt sem að þessi ríkisstjórn ætlar, ég veit ekki betur en að það sé einhvers staðar í kerfinu verið að vinna að nýrri skýrslu tengsl sjávarútvegs og aðra hluta atvinnulífsins. Það er að segja eignarhald stórra útgerðarfyrirtækja í öðrum geirum atvinnulífsins. Þessi tilraun, hún mistókst í tíð síðustu ríkisstjórnar. Það sem að kom upp úr hattinum var vissulega skýrsla umsvif útgerðarinnar en hún var óskiljanleg. Vegna þess að hún gekk ekki nógu langt og mér skilst að þessi skýrsla eigi að verða miklu skýrari og ég held að þegar þessi skýrsla birtist og menn átta sig á því hvað stóru útgerðarfyrirtækin eru búin að koma sér vel fyrir á öllum sviðum atvinnulífsins að það verður ekki góður dagur fyrir útgerðina og þá verða þeir fegnir að hafa tapað þessari orðstu sem að nú stendur yfir. Þannig að áróðurstaða þeirra væri miklu verri ef þeir eru eftir að sigra. Og sumpart er vandi útgerðarinnar, fólgin í því held ég, að þeir hafa of lengi búið við stjórnvöld sem hafa verið þeim hliðhóll. Og þeir halda að af því að stjórnmálaflokkunum finnst vænt þá, að þá hljóti þjóðin eða þykja vænt þá. En það er ekki þannig. Og það eru þeir að uppskera núna. Og þess vegna vita þeir ekki almennilega hvernig þeir eru að bregðast við þessu og grípa til alls konar svona undarlegra áróðusbragða eins og við sjáum í þessum auglýsingaherferðum sem hafa sennilega snúið mörgum gegn þeim. Annað sem er gaman að velta fyrir sér er að síðustu fréttirnar af stórútgerðinni á þessum efnum er það að fyrirtæki sem heitir Millan Bandstrik Ora er í eigu Ísfélagsins Vestmanni Guðbjörg á þetta að þeir keyptu Gunnarsmajónes og eigum við að trúa því að það hefði verið einhver þjóðarvá ef að Ísfélagið hefði ekki haft efna á því að kaupa majónesið. Nú eiga þeir sem sagt allt Ora, allt sem við étum úr dós eiga þeir, allt brauðið sem við étum eiga þeir og nú eiga þeir majónesið líka. Og eigum við í alvöru að vera ánað með þetta. Ég held að sé engin ánað. Er ekki löngu tímabært að Kannski ekki við þetta? Já, þetta er minn sími sig. En Steingerður, hvað segir? Mér er bara eiginlega algjörlega óskiljanlegt af hverju útgerðin ákvað að fara fram með þessum hætti. Mér finnst þetta frumvarp ekki vera nein frágangssök
og ég algjörlega sammála Páli í því að þetta ekki stór mál fyrir þessar stærstu útgerðir. Það búið, eins og þú segir, að gera málamiðlun og koma til móts við hina og mér finnst það eiginlega bara algjörlega óskiljanlegt að hafa ákveðið að fara á stað á þennan hátt og ég líka algjörlega sammála að þessi auglýsingaherferð er afskaplega ósmekkleg og ég get ekki ímynda mér að nokkur maður hafi mikla samúð með þeim og ég tek bara undir með Guðbjörgu eða Guðríði þarna karakterinum hennar Eddu Björgvins að mér finnst það bara algjörlega dásanlegt framlag og ég efast ekki að mörgum öðrum líður eins og eins og ég segi mér finnst þetta að vera stormur í vatnsglasi og þessi menn eiginlega bara gera lítið úr sjálfum sér eins og Guðmundur í Brimi sem fer að tala það að fiskurinn sem syndir í sjónum eigi sjálfan sig. Getum við þá ekki á sama hátt sagt að náttúran eigi heita vatnið eða að kindurnar sem að ganga hér á fjöllum að þær eigi sér sjálfar og við eigum engan rétt á að nýta þær eða hugsa þær sem einhvers konar auðlind. Þetta bara ég veit ekki, þetta svona eitt af þessum málum sem að skilur mann eftir með óbragð í munninum og það hefði verið miklu flottara, miklu göfura ef þeir hefðu bara tekið þessu þegjandi og sagt já, við erum tilbúinir að leggja fram og gera það sem við getum til þess að halda þessu samfélagi hérna gangandi. Já, af því að þörfin svo mikil, sko. Já, við erum fjármagna samfélag, sko. Nákvæmlega. Já, og við erum að tala hérna alltaf innviða skuldir bæði í samgöngum og annað og þeir eru að tala að halda í byggð þessum litlu þorpum. Ef við hefðum meiri peninga til þess að gera til dæmis jarðgöng og bæta vegakerfi og laga, þá væri það miklu meira framfara skref fyrir þessi litlu samfélag heldur en nokkuð tíman það að það sé einhver loðnubræðslaðar eða eitt frystihús. Já, það kannski skiptir máli ef það eru bara ein loðnubræðsla og eitt frystihús á staðnum. Sko. Mikil ósköp en væri þá ekki líklegra að það yrðu fleiri frystihús eða fleiri loðnubræðslur þegar aðgengið orðið betra og það betra að koma afurðinni á markað og ódýrara vegna þess að aðgengið einfallega betra og auðveldara. Þannig að ég sé ekki annað eins ég segi en að þessi menn eigi bara að girða sig í brók og segja við erum glaðir að við getum lagt eitthvað til og gerum það með glöðu geði. Já, þeir bældi ekkert í því þegar þeir voru að kaupa upp skip og kvóta úr hverju sjávarplássinu eftir öðru. Það bara, talið heldur 20 bara sjávarpláss sem ekki lengur með útgerð. Nei, en sko það sem ég finnst svolítið, þegar við erum að tala það að menn séu einhvern veginn að segja þetta og gera hitt og eitthvað, þú veist, mér þetta bara alveg hjartanlega sama. Ég meina, mér finnst bara eðlilegt að gera þetta og mér finnst ekkert skrítið við það að einhverjir hagsmunaaðilar bara rísu upp og verji sína hagsmuni, mér finnst ekkert skrítið og þess vegna mér finnst það bara mikilvægt að þetta virki, ég meina hagsmunaaðilar eiga að sjá að verja sína hagsmuni og stjórnmálamenn eiga að sjá að stjórna landinu og bara, mér finnst bara gott að þetta virki og ég sé ekkert að því þó að menn sé og ég hef ekki einu sinni séð þessar auglýsingar allar og fannst þær ekkert svona ég sá þessar norsku auglýsingar ég hef aldrei séð þær, þannig ég veit ekkert hvernig þær eru og mér finnst þetta bara svona frekar óinteressant og að menn séu alltaf hrópandi og kallandi og að útgeða menn séu grenjandi þarna eitthvað og svona mér finnst þetta frekar dónalegt að tala svona við fólk, það bara að segja sína meiningu og sínar og halda á lofti sínum sjónarmiðum. Ég sá aldrei þess að exit þætti, þannig að ég svolítið Nei, ég sá það ekki heldur og vissi aldrei neitt um þetta. Ég held að það skiptist nokkurn veginn þannig, sko. Ég sá það ekki. Það er fyrir vikið skilur, þeir sem ekki sáu þættina, þeir botna ekkert í auglýsingunni. Nei, ekki neitt. En hinir sem sáu þættina, þeir skilja þetta aðeins öðruvísi en þeim finnst auglýsingin ósmekkleg. En ég held Páll að því þú veist að tala áðan að stjórnmálum var svo góðir við útgerðina. Ég meina, það er náttúrulega bara þannig að þegar ég er að byrja að fylgjast með útgerðinni fyrir mörgum árum, þá gekk þetta allt í húrandi tapi öll ár og það var verðbólga og það var verið að fella gengið og það fékk ekki nokkuð maður neitt út úr þessari auðlind að ráði, sko. Þannig að ég held að það hafi verið gott að setja kvótakerfið á. Mér finnst til dæmis að framsalið og hvernig það var útvært, það hafa verið mistök.
vegna þess að það bara gerir það engin hömlur á því hvað hægt að sanga saman miklum bara peningum á eitt stað. Já, þetta bara, ég sé bara ekkert að þessum... Nei, það var áreiðanlega rétt að setja hömlur á veiðarnar og búa til kvótakerfi. Og ég held að það sem sagt fallegt kvótakerfið og hagkvæmni þess, margt af því satt. Og svo geta menn haft mismunandi skoðanir á því hvernig endurreisn þorskstofnsins hafi tekist undir kvótakerfinu, vegna þess að aflatölur í þorski eru þrátt fyrir allt ekki eins háar eins og það voru. Nei, það voru 400.000 tonn þegar settu kvótana á og 300.000 núna. Já, það er þannig. Tölurnar segja þetta. Það er engin loðnaveidd. Ég held að það sé annað þriðja árið sem að það gerist ekki. Ég held að Íslendingar sé alveg hættir að veiða humar og þannig getum við labbað í gegnum nokkra tegundir sem að þrátt fyrir markvissa fiskveiðistjórnun undir eftirliti vísindamanna hafa ekki hvorki rétt úr kútnum og kannski vegur þeirra heldur farið versnandi síðan að kvótakerfið var sett á. En það út af fyrir sig rétt að kvótakerfið er ágætt og margt gott það að segja. Sjávarútvegurinn gríðarlega flókin atvinnugrein og þessi hagræðing sem varð óhjákvæmileg í kjölfar þess að það var leyft að veðsetja kvótan, að hún hefur auðvitað verið rosalega sársaukafull fyrir margar smærri byggðir á landinu. Ég sé ekki hvernig á að snúa þeirri þróun við. Það verður ekki, það er víða í þessum bransa eins og öðrum, það er ekki hægt að fara tilbaka. Þú getur ekki horfið aftur til einhverjar fortíðar sem þó þér finnst hún hafa í baksýnisspeglinum hún hafi verið góð. Við erum komin hingað og þá verðum við bara að taka haustak á þessu og reyna ef að við viljum að það sé satt að þjóðin eigi auðlindirnar, að þá verðum við að koma betra skikki á innheimtu auðlindagjalds heldur en verið hefur. Ég held kannski að útgerðin hafi notið þess þeir hafi notið þess að þeir voru svo mikilvæg atvinnugrein svo lengi og skiptu svo miklu máli í þjóðarbúinu. Núna er það töluvert breytt. Nú bara, það er alltaf stöðugt minna og minna vægi sjávarútvegsins og kannski endur við bara eins og aðra þjóðir með ríkisstyrtan sjávarútveg sem þarf þá ekki að vera að rífast mikið yfir. Nei, við erum svo lánsam með mýð og annað, við erum mjög heppin. Hvað hafið varðar? Já, við erum það, en það er náttúrulega líka margt annað sem sækir að, sem er bara stór hættulegt hvað þetta varðar, eins og bara til dæmis þetta fiskeldi, þetta innfjarða fiskeldi sem veldur gríðarlegri mengun og að því að Páll nefndi humarstofnin, þá held ég að humarstofnin, ég man þetta kannski ekki alveg nógu vel, en ég minnir að ég hafi heyrt að humarstofnin hafi hrunið vegna einhvers sjúkdóms sem að kom upp í humrinum og var til þess að hann bara gersamlega hvarf. Og það var vegna þess að inn í vistkerfi humarsins bárust öfl eða einhverjir þættir sem að passa alls ekkert þar inni. Og það var það sama og gerðist með hörpudiskin í Breiðafirði að hann skelin bara eyðilagðist vegna þess að þar var komu inn þörungar sem eyðilögðu það. Og þetta til dæmis líka að nú grjótkrabbi að farin að hasla sér völl og nema land bæði við Reykjanesið og inn í Hvalfjörð og það er eitthvað farið að nýta hann en hann er hins vegar að mér skilst óheppilegur fyrir ýmsar aðrar tegundir sem þarna eru og þetta er alltaf það sem að við þurfum líka að athuga að hvert og eitt vistkerfi er heild. Og ef þú ert að koma með eitthvað ókunnugt inn í vistkerfið, þá ertu að skapa hættu. Og það er bara það sem við erum að lenda í núna með lúpínuna og skógakerfilinn sem vaða hér yfir allt og út allt, en þetta átt að vera þær jurtir sem átt að bjarga öllu jarðvegsfoki hér og þetta átt að festa niður landið og allt þetta. En svo sitjum við uppi með það að þessar jurtir eiga enga óvinni í þessu kerfi okkar. Það er enginn sem að stemmir stígu við þeim og þar að leiðandi eru þar að leggja undir sig heilu landsvæðin þar sem íslensku lágráður á ekki séns. Það er ekki gott. Það er náttúrulega þolir ekki tómarúm. Nei. Sagt.
og grjótkrabbinn er mjög áhugavert kvígindi. Ég hef ekki smakkað hann, en mér skilst að hann sé sko mjög góðu matur, þannig að kannski er þetta bara spurning um aðlögun og fara að kvótasetja kvíkindið bara og fara að veiða hann og reyna að koma hann í dósir og selja hann. En þegar við talum sko hafið, að við hittum útgerðarmann sem var að segja hvað það, og hann sem sagt með fiskverkum líka, að í normal ástandi þá hausinn af fiskinum 13% af þyngdinni, en núna hún 16-17%, sem segir okkur það að fiskurinn mjórri, flökið þynnri og hann hefur ekki nóg að éta. Já. Eitthvað stað kemur þetta að hausinn vigtar alltaf hlutfallslega meira af heildarþyngdinni. Þetta er flókið samspil og það varasamt að sko við getum ekki ákveðið fjölda veitara rjúpna út frá skýrslum að byggta það á áliti einnar rjúpnaskitt og við getum ekki hlustað á trillukalla þó að við okkur finnist þeir séu stundum nær jörðinni heldur en aðrir veiðmenn. Það fullt af hlutum sem að gerast í lífríki Íslands sem að við erum býsna skuggalegir og við vitum ekki nákvæmlega hvað það sem að gerast. Það veit enginn, ég held að vita enginn nákvæmlega að hverju selurinn eiginlega að verða útdauður í Ísland. Og það eins með grjótkrabbann. Við vitum ekki, hann bara breiðist út og við vitum ekki nákvæmlega hver áhrif hans, hvað hann tekur frá öðrum í lífríkinu og svo framvegis og svo framvegis. En við viljum gjarnan berja höfðinu við steinin, sko. Við viljum ekki, það undarlegt að sjá sko lundan á listum yfir fugla í útrýmingarhættu og sjá hann svo líka á matseðlum veitingastaða við Laugaveginn. Einhvern veginn, við erum einhverju þversögn með þetta. Við viljum hverfa aftur til fortíðar þar sem að var nóg af lunda og allir borðuðu hrefnukjöt og eitthvað svona. En þetta bara ekkert hægt, við getum ekkert farið tilbaka. Það er á krítísku svæði að barnshafandi konur megi borða hrefnukjöt og samt erum við að velta því fyrir okkur hvort við eigum ekki endilega að veiða hana og borða hana eins og við gerðum í gamla daga. Þetta stundum ekki í neinu samhengi við raunveruleika. Einu sinni þótti einhvern tímann var hrefnikjötið auglýst þannig að þótti góða matur. Ég menna, ég borða mér skammt að þessu eins og við sjálfsagt öllur. Í gamla daga þá var þetta í öllum búðum alltaf. Já. Og ódýrari matur, en í endurminningunni þá þetta ekkert alltaf góður matur. En nú hvalur ekki að veiða neitt í sumar og mann skilst að séu litlar veiðar á hval. Nei, það lítið fyrirtæki vestur í... Já, eitthvað pínulítið. Já, sem að... Það veiða hrefnur, Já, ég held að þeir hafi aðalega sótt hrefnuveiðileyfið til þess að sýna fram á að það væri ekki bara verið að gera þetta fyrir hval-HF. Og nú þegar hvalur hefur dregið sér hlið þá neyðast þeir sennilega til að fara á sjó og veiða 5 hrefnur og þá fer það að rekast á hagsmuni heimamanna fyrir vestan að því að hvalaskoð djúpið alltaf fullt af hnúbagg og Ég held að hljóta nú að leggjast af hvalveiðarnar bara sjálf krafa sko. Ég held það. Ég alveg sammála því. Það er engin glóra í þessu sko. Nei. Og þetta stefni bara í eina átt. Já. Og það alveg undarlegt hvað við höfum í rauninni lengi gengið undir þessari þráhyggju. Þetta einn gamall maður sem vill veiða hval. Og bátarnir eru frá því fyrir stríð og það vill enginn kaupa þetta, það vill enginn borða þetta. Ég skil ekki hvaða skrípaleikur þetta annað en það bara, þetta einhver svona nostalgía sem fóðruð af mjög djúpum vörsum og miklum peningum. Já, það verið stjórn þannig. Já. Ég man ekki betur en eitt að skrifa að maður fréttu það að vinnslan í Hvalfirði, hún á undanþátt því að matvælavinnsla undir berum himni. Það bara ekki, þykir ekki gott, sko. Að það fuglar fljúgandi yfir og það bara... En þeir undanþágu til að verka mannamat undir berum himni. Og starfsemi hvals og þessar leyfisveitingar, þetta skýrasta dæmið óheilbrigt samband stjórnmála og atvinnulíf sem við höfum fyrir framan okkur og höfum haft í áratugi. Við eigum ekki að líða þetta. Nei, en nú erum við búin að tala margt svo sem. Og ekki bara ágætt að við förum bara að leggja bryggju? Ef þú ræður, þú skipstjórinn. Já, ég segðu. Erna Steingerður og Páll Ásgeir, takk fyrir komuna. Takk sömuleiðis. Þátturinn heldur áfram eftir Augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda.
Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Á morgun ráðstefna á vegum Háskólans í Bifröst og í Norrannhúsinu Ísland og norðurslóðir í nýjum heimi, held ég orðið að breyttum heimi. Eitthvað svoleiðis, já. Já, hérna kominn Magnús Árni Skjöld sem dósent og stjórnmálafræðingur við Háskólann í Bifröst. Velkomin. Takk fyrir. Já, nýjum heimi eða breyttum heimi, það munur á því, sko. Hvort að nýja heimur sé komin eða ekki. En það heimur að hverfa á annar að rísa. Nýr heimur rís. Ösku þess gamla. Já, og allt Trump að kenna. Og allt Trump að kenna. Já, sko, við erum náttúrulega kannski ekki komin í öskuna ennþá, sko. Og jafnvel ekki einu svona í eldin, sko. Þannig að þá eftir að reisa hinn nýja heim kannski, síðar. Já, þannig að þið eru að fjalla hvort að við sem samfélag og kannski stjórnvöld sem að stýra samfélaginu ættu að íhuga eitthvað breytingar á stefnum eða... Sjálfsagt, sko. Þetta náttúrulega mjög mörg svona fjölbreytt erindi. Þarna eru bæði fræðimenn frá okkur og annað fólk líka sem kemur utan að. Þú ert nú endalega með dagskrána þarna fyrir fram að þig og svona, ég er ekki með hana en það eru nú nokkru þarna sem ég þekki vel. Þetta er heyra á fólki sem eru erindi, 8 manns. Já, þetta eru alveg 8 manns. Tala sumir út frá lögfræðinni og... Einmitt. Fólk kemur frá Háskólanum á Akureyri líka það sem hefur lagt áherslu á norðurslóðir. Já og við erum svona náttúrulega líka svona í dálítli vinnu á Bifröst að nálgast þann skóla því að við erum náttúrulega í sameiningaviðræðum við hann. Þannig að við erum svona að reyna að kynnast líka. Það ganga svona einhvern veginn. Það er bara einhvern veginn mjalla áfram. Svona slow train coming. Já, við sjáum bara hvað setur með það. Þetta er bara jákvætt ferli og allir geta lært af því. En breytingarnar, eitt er það sem að hefur verið svona Ólafs Ragnars Grímssonar leiðin að vegna breytinga í veðurfæri og öðru þá eru opnast norðurslóðir og siglingar og eitthvað fleira og allt í einu verður þetta svæði gríðarlega mikilvægt. Já. Það líka ekki bara siglingar, heldur opnast möguleiki til þess að sækja jarðefni og nýta svæði með öðrum hætti og þá getur kannski farið í gang svona stórvelda barátta að sækja. Þetta er svona hinn hæga. Öryggisjónarmiðin voru þau að George Bush yngri, hann einhvern veginn skilgrindi það að öryggishagsmunir Bandaríkjamanna væru minni hér á Norður Atlantshafi en áður höfðu verið, lokaði herstöðinni og vildi leggja áherslu á Miðausturlönd og sérstaklega þá Kyrrahafið og Asíu. Síðan út af stríðinu í Úkraínu og ýmsum öðrum ástæðum að þá eru núverandi stjórnvöld með Trump fær meiri áhuga á norðurslóðum. Já, passar. Og eins og nefnir réttilega með auðlindanýtinguna, við höfum séð náttúrulega Trump leggja áherslu á það til dæmis í hugmyndum sínum að innlima Grænland, hvað svo sem það kann að fela í sér. Þannig að, þetta er hárrétt. Sko, hann hefur líka svona, sýnist manni ekki mikla, hann hefur ekki mikla löngun til þess að lenda í löngum stríðum í Miðausturlöndum, eins og sumir forverar hans lendu í. Við sáum auðvitað lengsta stríð sem Bandaríkin hafa háð í Afganistan sem að Trump náttúrulega batt endi á með mjög svona kannski snaudlegum hætti og hans fókus virðist vera annar staðar ef það er hægt að skynja eitthvað fókus hjá honum. Einhvern tímann birti ég á Facebook hjá mér bara kort af norðurslóðum. Já. Og þá sér maður að við náttúrulega bara rétt snertum þarna heimskautbögin. Bara rétt erum þar. En þau lönd sem hafa aðild þarna það er bara annars vegar Rússland sem er með helminginn. Já, helmingur. Og svo kemur þarna Noregur, Danmörk í gegnum Grænland, Kanada. Og Kanada. Bandaríkin með Alaska.
maður hugsaði sér svo að Trump var að horfa á þetta og segja ég bara með allt og veika stöðu ég þarf að taka Grænland og Kanada til þess að geta verið að skipt norðurslóðum með vini mínum Putin eða þá ekki meina vini mínum heldur svona öðrum stórveldis kongi og þessi þeirra að skipta þessu. Akkurat. Sko þetta sem við erum að sjá þarna þetta einkenni á því að sem þú nefndir hérna í upphafi að heimurinn þetta breytast og ég tala nú aðeins það í mínu erindi að sko síðustu 80 ár hafa verið sérstaklega hagfelld smáríkjum eins og okkur. Við höfum búið svona við þessa líberalísku heimsmynd og sýn að ríki, fullvalda ríki ættu svona skjól og ættu tilveru rétt og við sáum auðvitað að nýlendu veldi brotnuðu upp í kringum þessar hugmyndir sem að voru auðvitað svona formgerðar í gegnum Sameinuðu þjóðirnar sem að auðvitað Bandaríkin höfðu fórustu og Rússland eða Sovétríkin á þeim tíma tóku þátt í þó svo auðvitað að Sameinuðu þjóðirnar væru vettvangur svona þeirra átaka á kaldastríðstímanum. En sko margar nýlenduveldan sóttu náttúrulega afl í því að hrinda af sér nýlenduveldunum til Sovétríkjanna. Já, akkurat, líka það, auðvitað, alveg hárrétt. En sko þetta sem hún nefnir með Kanada og Grænland getur, eða bendir bara til þess að við séum að upplifa breytta tíma, að hinn líberalíska heimsmynd sé ekki lengur ráðandi og að afl hins sterka sé komið aftur. Sem auðvitað, hvað að segja, það sem að fyrst og fremst hefur ráðið för alla mannkynssöguna. Við sjáum líka að lýðræði á undanhaldi í heiminum og í dag eru samkvæmt VDM sem er svona think tank í Gautaborgarháskóla með mjög mikið af fræðimönnum við út heim sem að safna upplýsingum og þá eru, má segja, einungis 29 alvöru lýðræðisríki eftir í heiminum af 200 ríkjum og það eru núna rúmir 3 milljarðar manna sem búa bara beinlínis við alræðisstjórn og það hæsta hlutfall frá árinu 1978 af því að þeir segja í sinni nýjustu skýrslu sem að koma út núna í byrjun árs. Og þetta þá svona með líberíska sýn, myndur ykkurlega flokka Kína þá sem alræðisstjórn? Væntanlega, já. Ég myndi telja að menn inn í kínverska kommunistaflokknum teldu að þar væri greitt atkvæði stefnu og það líka, það eru alls konar sveitastjórnir og fleira, það eru margar kosningar í Kína, þótt að það falli ekki undir. Það hluti af þessu líberíska heimsmynd að það var okkar kerfi, réttakerfi. Aðrar þjóðir eru eiginlega leiðinni til okkar, óhjákvæmilega. Já, við erum náttúrulega líka að tala alls konar hluti sem að við teljum tilheyra lýðræðislegum samfélögum sem eru málfrelsi og svona það að þurfi ekki að óttast sem að þurfi ekki að óttast sko það að vera settur í fangelsi fyrir skoðanir sínar og framvegis sko. Það er nýgnandi okkar en sko það er líka vísað úr landi í Bandaríkjunum fyrir að mótmæla og það er talað um handteknir fyrir að mótmæla í Þýskalandi. Akkurat og það er talað um þetta í þessari skýrslu sérstaklega Bandaríkin. Statistíkin hvað varðar sko Trump-stjórnina, hún ekki komin inn ennþá því að þetta tekur bara til ársins 2024 svona síðast en það fjallað það sérstaklega kafla í þessari skýrslu hvað hefur átt sér stað þessa 115 daga sem að Trump búin að vera við völd núna og það þetta svona ýmislegt válegt árásir á bæði tjáningafrelsið og á sjálfstæða stofnanir og hann hefur sagt upp alls konar eftirlitsaðilum og beitir framkvæmdavaldinu óspart til þess að hefna sín á þeim sem ekki eru hans sko stöðningsmenn eða eru einhverjir andstæðingar stofnunum og ráðuneytum sem hann telur að fylgja ekki sinni stefnu tekur fjármagn frá háskólum sem hann telur að vera pólitískt afl andstæðinga sinna. Þannig að í þessari skýrslu sem ég held áfram að vitna í hana það er talað að þetta sé sko hraðasta undanhald lýðræðisins í svona hvað maður að segja gamalgrónu lýðræðisríki sem við höfum bara séð mjög lengi sko og og svo hraðasta í Bandaríkjunum sem nokkuð tímann hefur átt sér stað. Og hraðar heldur við séð hnignun lýðræðis í Tyrklandi og
Já, ég menn það hefur tekið lengri tíma þar. Og Ísrael. Tekið miklu lengri tíma, já. Hérna, en minnkandi lýðræði, hvernig tengist það norðurslóðum? Það tengist auðvitað norðurslóðum eins og við tölum Norðurskautsráðið, það virkar ekki? Nei, ég minna, sko það auðvitað, þú nefndir náttúrulega áðan að Rússland er helmingurinn af norðurskautinu og bara, það bara þannig og megnið af því fólki sem býr innan norðurskautsbaugs býr í Rússlandi, sko. Ef ég man rétt að þá það 2 milljónir manna sem að búa norðan heimskautsbaugs þar. En sko já, það hefur auðvitað, hnignun lýðræðisins hefur auðvitað áhrif á þetta stórvelda kapphlaup sem við sjáum. Og hnignun stofnana, þessa kerfi sem var byggt upp. Og þessa kerfis eins og Norðurskautsráðsins. Sem þú veist að benda á að smærri þjóðir hefðu haft eitthvað skjóli í. Akkurat. Það verið margar aðrar sögur á þessu tímabili líka, kalda stríðið og svona nýlendur stefnan þar sem að nýlenduveldin héldu tökum sínum á nýlendunum. Það var hugmyndi svo að alþjóðlegt kerfi gæti tryggt frið og öryggi og reglu. Frakkar til dæmis hafa aldrei almennilega sleppt tökunum á sínu nýlendu veldum gömlu, sko. En núna erum við með þetta stóra svæði sem að einhver leiti að opnast. Það er bara tæknilegar ástæður fyrir því og veðurfarslegar og ýmsar. Og þá myndi maður sem horfir kannski frá 20-30 árum aftur tímanum, frá þessu kerfi sem þú ert að tala að sé kannski að brotna, hann horfir á að leiðin til þess að leysa það, hvernig við munum nýta þetta og hvernig norðurslóðir verði í framtíðinni, verða gerðar hérna við stórt samningaborð. Sú stemming ekki í heiminum, þannig að nú það sá sem hefur aflið, hann ætlar að fá sínu fram. Akkurat. Sko, fræðimaðurinn sem að bendi á þetta tímabil og skrifaði það á sínu tíma að þetta tímabil hefði verið sérstaklega gott fyrir smáríki, heitir Peter Katzenstein og talaði um það að smáríki væru sérstaklega viðkvæm gagnvart þrýstingi og að þetta væri óvinnilegt tímabil vegna þess að þau hefði ekki upplifað sama þrýsting þarna og áður og annar fræðimaður sem heitir David Vittal hefur bent á það að smáríki geta sótt sér skjól á 2 vegu, annars vegar með því að halla sér upp að stórum og sterkum nágranna og hins vegar að fara inn í bandalag þar sem að hinir stóru og sterku eru aðilar að bandalaginu en ekki að beita smáríkin óðurlegum þrýstingi, heldur eru þar til að styðja við þau fyrir ekki og dæmi slíkt eru þetta Evrópusambandið, þetta eru þetta skrifað í samhengi við það. Þannig að við þið stóra samningaborð þá verðum við auðvitað velta fyrir okkur við Íslendingar hvar við eigum að vera, hvernig við eigum að tryggja okkar hagsmuni og líf til frambúðar og það ræður auðvitað heilmiklu hvað gerist í Bandaríkjunum því að við höfum auðvitað okkar varnarhagsmunir hafa auðvitað verið með þeim hætti að við höfum hallað okkur upp að stórum nágranna, við höfum auðvitað bara sett okkar varnir í hendur Bandaríkjana og við erum að sjá það að lýðræði í Bandaríkjunum í hættu og hvað gerist? Hvaða áhrif mun það hafa í Bandaríkjunum sem að tala að Bandaríkin væru eins og Þýskaland 1933 ég ekki sammála því, ég held að Bandaríkin mun ekki þróast með sama hætti Þetta endurtekur sagan sig aldrei nákvæmlega eins. Nei, auðvitað ekki og Bandaríkin eru bara allt öðruvísi heldur en Weimarlýðveldið var skilur mig og það er auðvitað miklu stærra ríki. En andstaða fasistana við svolítið lík að lýsa Weimarlýðveldinu sem svona upplaust slíkt. Já, við heyrum auðvitað samskonar retorík eða svipaða retorík skulum við segja og hætturnar eru auðvitað áþekkar en Bandaríkin eru auðvitað miklu stærra og fjölbreyttara ríki heldur en Þýskaland var á þeim tíma. Þau voru bæði auðvitað federal, ég meina Weimarlýðveldið var federal en Hitler afnam það bara með einni tilskipun Ég held að það verði erfiðara fyrir forseta Bandaríkjanna að gera það í Bandaríkjunum
þar sem þú ert með miklu sterkari ríki og þú ert með sko herafla sem undir beinni stjórn fylkistjórana eða ríkistjórana og þú ert auðvitað með fylki eða ríki eins og Kaliforníu sem maður sér ekki alveg að muni fara inn í eitthvað sko alræðisríki Trumps svona bara alveg orðalaust, þegjandi og hljóðalaust og sko það eru auðvitað svona ákveðnir svona hættupunktar fyrir svona menn sem að vilja ná tökum á sínum ríkjum. Það eru þegar þeir eru að setja upp kosningar og í Bandaríkjunum að þá eru þetta ennþá sko virkt lýðræði með einhverjum hætti. Það eru haldnar kosningar, skulum við segja. Þeir, maður má orða það sem fylgjildur Trump hafa nú verið ansi klókir í því að breyta kosningakerfinu þannig að atkvæði andstæðinga þeirra safnist öll saman og nýtist illa. Algjörlega og sko þannig hafa þeir völd í mörgu fylgjum. En það er engar horfur á því allavega á þessum tímapunkti að það verði ekki haldnar þingkosningar á næsta ári, skilur mig. Þannig að það verða þingkosningar í nóvember á næsta ári. Hvað gerist þar? Það getur verið tvennt að sko annars vegar ná í sko stuðningsmenn Trump meiri hluta eða haldi sínu meiri hluta í þinginu. Hvað gerist þá? Sko þú nefnir að þeir hafi verið duglegir að gera alls konar hluti til þess að sko halda sínu meiri hluta. Mun það leiða til einhverjar ásakana kosningasvindl, mun það leiða til mótmæla, mun það leiða til sko átaka. Hvað gerist í framhaldinu að slíku? Það var sagt fyrir síðustu forsetakosningar það hefur verið kannski jafn háskalega niðurstaði og Trump hefði tapað. Einmitt. Og svo er það líka möguleiki, kannski tapar Trump í þingkosningunum. Hvað gerist þá? Hvað gerist síðast þegar Trump tapaði? Hann neitaði að viðurkenna úrslit kosningana. En Magnús, núna getum við eiginlega, þú lýsir svo þannig að við erum nágrannar stórveldis. Já. Það sem eru stór tíðindi, óljós hvað gerist í nóvember, óljós hvað gerist í næstu kosningum og ólíklegt, við veitum ekkert hvað Trump segir á morgun, sko. Einmitt. Þannig að við getum alveg sleppt þessar ráðstöfnu. Þannig að ráðstöfnu getur verið bara bíðum og sjáum til hvað verður í Bandaríkjunum því það er langstæðsta breytan stöðu okkar og norðurslóða. Þannig að við verðum bara hingraðis. Algjörlega. Eitthvað hljótu við geta velt fyrir okkur á meðan eða ekki. Hingraðin, sko forsætisráðherra talaði réttilega um það að það væri gott og hollt að anda ofan í kviðinn, skilur mig. Hárrétt, ég bara algjörlega sammála því. En að samaskapi sko þarf að undirbúa sig undir þær sviðsmyndir sem að getur birst okkur, sko. Og við sjáum auðvitað að utanríkisráðherra er núna að láta skrifa nýja varnarmála stefnu fyrir Ísland og þar þarf auðvitað að styrkja okkar eigin greiningagetu. Ég held að það sé kannski fyrsta skrefið að við svona bara höfum getu til þess að greina okkar hagsmuni og þær hættur sem að okkur stuðlar. Og þá þarf maður að skilja hvað andstæðingurinn vill og hugsar. Já. Og það er svolítið, ég hef svolítið verið að leita einhverjum og jafnvel vinnurinn, sko. Já, ég var að hugsa Trump og Bandaríkin hana. Maður er verið að leita einhverjum svona skýringum á, ég held að komi öllum óvart þarna þegar að fór að tala um að innlima Kanada. Það hefði bara ekki verið á borðinu síðan Guðjón Ágúst Hvenær við endalok bandarísku byltingarinnar. Og svo með Grænland. Og minnst eiginlega gáfulegasta útskýringin er svo að bandaríska byltingin, hún er ekki búin. Hún stoppaði við landamæri Kanada. Og það var að halda áfram bandarísku byltingunni til þess að ná bandarísku landi af evrópskum ríkjum. Og Kanada er náttúrulega ennþá með þjóðhöfðingja, deilið þjóðhöfðingja við Bretum. Og svo Grænland er hluti undir dönsku krúnunni. Já. Af því að margt sem hann vísar í McKinley og fleiri sem eru bara svo gamlir forsetar að maður þarf eiginlega að fara að lesa sig til hvað þýðar þessar tilvísanir í þessa menn. Og þá er það einhvern veginn hugmynd að sko bandaríska byltingin er bara ongoing fyrirbrigði. Hún er bara verið í hléi og þess vegna þurfum við að taka. En ég er bara að segja að þegar maður er að fara að reyna að ráða í það hver er raunverulega stefna bandaríska stjórnvalda, það er ekki einfalt mál. Átt að segja á því. Þetta er mjög svona skemmtileg pæling, sko. En auðvitað er Kanada fullvalda ríki sem að sko er bara lýðveldi, eða þú veist, það er auðvitað ekki lýðveldi en það ræður sér sjálft, sko. Karl
þriðji ræður engu í Kanada sko. Nei, og erfitt að sjá hvernig Trump getur látið verða að því að innlima það bara erfitt að sjá það, en samt þetta á borðinu. Já. Og einhver leyti tengist þetta eins og við byrjum að tala stöðunni á norðurslóðum og líklega horfir forseti Bandaríkjanna á tappborðið, ég held að hann horfi á heiminn bara sem tappborð. Og finnst bara að hann verið með óveika stöðu þarna. Og þetta allt á veiklönd þarna, Kanada og Danmörk og Noregur til þess að standast heimsveldið þarna hinum megin Rússland. Þetta er ekki í góðum höndum. Nei, þetta er ekki í góðum höndum. Þetta er allt öðruvísi hugsun heldur en Bandaríkin hafa haft í allan eftirstríðstíman vegna þess að þau auðvitað hugsaðu þetta, skilur mig, þessi ríki hafa engan styrk til þess að standa gegn Sovétríkjunum og svo framvegis en þau hafa gert það með öðrum hætti, þau hafa sett upp herstöðvar, þau hafa myndað bandalög eins og NATO og svona tryggt ríkjum skjól, ég meina þau sögðu auðvitað við Sovétríkjun á sínum tíma. Trúmann sagði við Sovétríkjun á sínum tíma ef þið látið ekki Tyrkland og Grikkland í friði að þá eru þið komnir í stríð við Bandaríkin. Skilur mig, þannig að þeir hafa aðrar aðferðir til þess að stoppa sína andstæðinga eða skilgreina einhverja sem slíka heldur en það að innlima lönd, sko. Það er auðvitað bara mjög svona hvað skal maður segja, gamaldags hugsun já, þú veist það er svona hugsun sem maður hefur ekki séð mjög lengi í heimsmálunum. Það er breyting sem að Trump gerir. Þegar hann hefur sagt á nokkrum sinnum að Bandaríkjamenn munu ekki verja NATO-ríki nema þau sem hafa borgað. Og þá þýðir það ekki að Bandaríkin munu verja NATO-ríki bara án skilyrða. Heldur bara þau NATO-ríki sem að auka mjög útgjöld til hermanna sem náttúrulega stóru leiðir til vopnakaupa frá Bandaríkjunum. Og það hefur valdið mikill óöryggi í Evrópu, þessi yfirlýsing, og svo náttúrulega stríðið sem er í Úkraínu. En við, því að við erum náttúrulega á, ég myndi segja bara skilgreindu áhrifasvæði Bandaríkjanna. Ég held að Rússar og Kínverjar og allir sem getur mögulega haft einhvern áhuga á Evrópu vita það að þessi eyja þarna þetta er bandarískt svæði. Auðvitað er það. Þannig að við þurfum eiginlega ekki við þurfum eitthvað samninga þetta. Ég meina Bandaríkjamenn munu stoppa alla sem ætla að ráðast á okkur sem eru annað en á við Eystrasaltslöndin. Já, þá náttúrulega þetta bara þurfum við að velta fyrir okkar eigin hagsmunum þar. Er það okkar hagur að vera svona mikið á þessu áhrifasvæði þessa ríkis ef að það segjum að það þróist með óæskilegum hætti, segjum að bara að það verði undirlagt af einhvers konar innri átökum næstu áratugina. Bandaríkin. Já. Að það er þá ekkert endilega ef við segjum Bandaríkin munu verja okkur þá erum við auðvitað að hugsa þá stöðu sem er upp í Bandaríkinu núna. Ég myndi leiða þetta, þeir verja okkur ekki, þeir verja sína stöðu. Þeir verja klettin. Þeir myndu verja klettin fyrir sovjerska, rússneska flottanum sem að vildi komast í gegnum Gíukliðið eða eitthvað slíkt, En við horfum á Bandaríkin þá sem þann leikanda og þann geranda í alþjóðamálum sem hann er í dag, þar sem að eru þetta öflugasta herveldi jarðarinnar og svo framvegis. En við vitum ekkert hver verður, í hvers höndum verður herafli Bandaríkjanna og kjarnorkuvopna byrðir Bandaríkjanna eftir 10 ár. Verður það í höndum ríkisstjórnarinnar, alríkisstjórnarinnar eða einhverja annara? Við vitum ekki hver þróunin verður þarna og það er bara þetta dálítið svona, komur að segja, váleg sín, Við getum metið stöðu okkar með því að bera okkur saman við önnur smáríki og eins og þú varst svo sem að gera með því að vísa að við erum frá því sjónarmiði þá eru við háði að alþjóðakerfi haldi, að alþjóðalög haldi, við ættum að styðja alþjóðaglæpadómstólinn og við ættum að gera allt til þess að halda lífi í Sameinuðu þjóðunum. Og þeim Sameinuðu þjóðunum, tímabilin þarf alltaf að vera að sækja aðritara til Norðurlandana sem var einmitt hugmyndum það að þetta væri best geymt í höndunum á smáríkjunum og þannig myndi skapast eitthvað réttlæti sem kannski Sameinuðu þjóður sem eru farnar fyrir einhverjum áratugum. Þannig við ættum að gera það. En með því að vera í svona áhrifasvæði stórveldis þá ættum við kannski að horfa á sögu þjóða sem er í þeirri stöðu. Úkraína er náttúrulega í þeirri stöðu
og fleiri, við getum nefnt Víetnam. Sko, samskipti Víetnam í Kína og önnur stórveldi eru algjörlega byggð á því að þau eru lítið land, miklu stærri við, í nábýli við stórveldi. Og þá gengur það bara á inniskónum, sko. Já, sko, Úkraína, já. Eins og Finnarnir gerðu, þeir sögðu að Finnlandsheringin það að vera góðu vinnur allra. Einmitt. Á meðan að hlutleysi Svíþjóð væri að vera óvinnur allra. Þegar Svíarnir voru að reyna að halda upp í þessu stefnu. Já. Sko Finnarnir náttúrulega eru búin að skipta stefnu og skipta bandamann þarna og gerðu það strax að loknu kalda stríðinu sem bara stendur beint inn í Evrópusambandið. Sættu svona lægi að taka skrefin tildulega hratt og örugt. Og NATO náttúrulega síðasta skrefið sem við tókum núna bara í fyrra, líður hratt tíminn. Akkurat, þannig að. En heldur að þetta með að við séum sérstaklega í ljósi yfirlýsingar Trump Grænland. Já. Mér finnst það kasta svona ljósi á Íslendinga verði að svona horfast í augu við að hver raunverulega staðan okkar gagnvart þessum stóra nágranna. Akkurat. Og það bara spurningin hvar ætlum við að sækja skjól, sko? Og ætlum við að sækja það til þessa stóra nágranna sem er dálítið ófyrirsjáanlegur á þessum tímapunkti, eða ætlum við að gera það einhvers annars staðar? Og hvað annað kemur til greina? En Evrópusambandið getur líka verið ófyrirsjáanlegt. Já, sko, Evrópusambandið náttúrulega, þú nefndir á þannig, við þurfum auðvitað að treysta á það að sko, eins mikið að þessu alþjóðakerfi sem hefur verið uppbyggt haldi og mögulegt og Evrópusambandið auðvitað svona dýpsta ríkjasamstarf sem hefur verið komið á svona með þessum hætti, þannig að þú haldir fullveldi innan þess, sko. Það auðvitað að koma sér upp svona sjálfstæðri getu til þess að tryggja sínar varnir. Við erum auðvitað með innanborðs þar kjarnorkuríki þó að það sé auðvitað í mýflugumynd miðað við Rússland og Bandaríkin. Við erum auðvitað líka í nánu varnarsamstarfi við Breta sem eru utan Evrópusambandsins innan JEF, þar sem við erum með Norðurlöndin, Eystrasaltsríkin og Holland og Bretland. Við erum auðvitað vinir Þjóðverja sem að byggja upp sinn herafla mjög hratt. En allar þessar þjóðir og öll þessi lönd hafa bara fullt í fangi með sig, sko. Auðvitað. Stundu finnst manni að vera bara svona óraunsætt að þessa þjóðir komi og bjarga okkur. Ef á okkur ráðist. Og við skoðum kannski svona söguna, þá náttúrulega sóttu við stuðning til Bandaríkjanna í deilum, eins og í landhelgisdeilunni. Við höfum líklega ekki orðið sjálfstæði nema með blessun frá Bandaríkjunum. Nei, Bandaríkin auðvitað bjuggu til þetta sjálfstæða lýðveldi hér, eða studdu það. Við áttum góð viðskipti við Sovétríkin allt kalda stríð. En svo var við svona náinni framtúkanast við það þegar hrunið var þá leituðu Íslendingar til vinaþjóðanna. Það kom í ljós að það engin vinur í leik, sko. Einmitt, engin bróðir í engin annars bróðir í leik einhvern veginn svoleiðis sem það sagt. Já, akkurat. Nema færi engar. Þeir koma okkur til. Já. Þeir leta okkur hafa eitthvað. Lítið færiska þeirri. En þetta spennandi það var kannski ljótt að segja það, sko. Heimurinn einhvern veginn á heljarþröm. Hvað má ég spyrja þig þegar þú fylgist vel með? Ég stundum spurt fólk svona tilfinninguna fyrir því hvort að fólk sé svona bjartsýn á þróun mála. Já. Af því að mér finnst vera meira í núna svona uggur þróun bara okkar heimsluta, heiminum, stríð sprettur upp. Einmitt. Ég býst við að þú hefur fundist að sárar að lesa vopnaátök og landamærum Indlands og Pakistan núna heldur en kannski fyrir 20-30 árum. Þetta allt í einu fær allt svona sérstaka merkingu. Akkurat. Lifum við þannig heima svo óheppin að lifa áhugaverða tíma? Ég ekki mjög bjartsýnn á stöðuna í Bandaríkjunum ef að ég á að vera alveg hreinskilinn, sko. Ég óttast að það muni fara illa þar, sko. Og ef það gerir það, þá það mjög váleg tíðindi fyrir okkur, sko, og fyrir heiminn allan, sko. Því að, sko,
maður sér ekki alveg hvað tekur við, sko. Þannig að Bandaríkin hafi auðvitað verið með öllum sínum göllum að þá hafa þau auðvitað tryggt þetta gullaldal tímabil sem að við höfum séð í okkar heimsluta. Í okkar heimsluta, í heiminum öllum auðvitað hefur, sko. Það var náttúrulega eyðilagt Miðausturlönd og Norður-Afríku. Já, maður veit ekki alveg hvað hefði gerst þar án, sko, Pax Americana, sko. Ég veit ekki alveg hvernig það hefði þróast ef að ekki hefði verið fyrir Bandaríkin og hnattvæðinguna og þann uppgangstíma sem við höfum séð, sko. Auðvitað eru aðstæður þar sem að Bandaríkin auðvitað koma að eins og Ísrael og þeir hafa auðvitað stutt Egyptaland og Tyrkland var það auðvitað líka svona á vissan hátt, sko. En já, fyrir, sko, ég meina Indland og Kína hafa auðvitað efnast í þessu umhverfi, sko, og á þessu umhverfi, á hnattvæðingunni sem að hefur verið auðvitað undirbyggð með hervaldi Bandaríkjanna og flotaveldi Bandaríkjanna, skulum við kannski fyrst og fremst segja, sko, sem að hafa gætt friðarins á úthöfunum sem að hefur leitt til þess að það hefur verið hægt að stunda þessi umfangsmiklu alþjóðaviðskipti sem hafa skilað sér í efnahagslegum uppgangi sem að á sér engan líkan. Þeir eru núna með herafla til þess að halda Súezskurðinum opnum. Einmitt, já. Það er nú aldeilis, sko, það er gott fyrir okkur, sko. Að halda honum opnum. Já, en þú ert að vísa til ástandið innan Bandaríkjanna. Já. Að þessi valdboðsstefna Trumps haldi áfram, hann reyna að kæfa háskóla og fjölmiðla og þetta svona sem að var kannski draumur í okkar heimsluta að hafa samfélag sem að væri svona valdreifð, væri ýmsar stofnanir, að við hefðum svona bæði þrískipt ríkisvald sem má efast í Bandaríkjunum núna með þessum íhaldssama Hæstarétti. Sem hann eiginlega handbendi framkvæmdavalds. Já. Og svo þetta með að háskólarnir séu sjálfstæðir, fjölmiðlarnir séu sjálfstæðir. Já. Við náttúrulega byggjum á því að verkalýðshreyfingin séu öflug og sjálfstæð hérna. Einmitt. Bandaríkjamenn, það er kannski bara minning af Bandaríkjunum. Þetta er á við kannski kennaranna á Hollywood og svona einstaka bletti, bílaðinaðinn og eitthvað fleira. En vantar í alla þá atvinnustarfsemi sem að varð til á nýfrjálshyggjuárunum og hnattvæðingunni. Þetta er þjónustugerðina, þar er ekki verkalýðsfélög. Akkúrat. Þannig að ertu að horfa á að við getum verið að horfa á að framkvæmdavaldi beygir umverulega alla stofnanir samfélagsins undir sinn vilja? Já, ég hef meiri áhyggjur bara af, sko, já, auðvitað hefur maður áhyggjur af því að, sko, það verði þarna einhvers konar svona, hvað maður að segja, ólýðræðislegt ríki og það er auðvitað ekki gott en hins vegar hef ég líka bara áhyggjur af átökum í Bandaríkjunum sem að gætu sprottið upp úr þessum jarðvegi. Sem að ég held að getur líka bara breiðst út, sko. Að við fengjum borgarastyrjöld. Jafnvel. Trump vísar oft til Abraham Lincoln og var bara að því núna daginn, held ég. Það sem hann var að lýsa yfir að hann ætlaði að afnema það að þyrfti að bera menn fyrir dómstól áður en hent út úr landi. Einmitt, já. Og vísaði að Lincoln hefði gert þetta í borgarastyrjöldinni. Og Bandaríkin væru í borgarastyrjöld. Já. Sem var innrás innflytjenda inn í landið, sem var að grafa undan Bandaríkjunum. Já, akkurat. Já, en sko, það hefur verið sagt að við séum ekki í stríði í dag heldur, en það sé ekki friður heldur. Þannig að við erum í svolítið skrýtnu ástandi. Ég sé ekki of svartsýnn hérna, en sko í þessu ástandi held ég að við þurfum bara að horfa inn á við og við þurfum að styrkja okkar eigin greiningargetu fyrst og fremst til þess að átta okkur á því hvað er framundan. Ég vona bara að íslenska ríkisstjórnin sé að huga því, mér sýnist það og treysti því. Herðu, ráðstefnan er á morgun í Norrannahúsinu. Já. Hún byrjar fyrramálið ekki? Það er ekki 9 Hún byrjar kl. 9:30. 9:30, já. En fínt að vera mættur kl. 9. Akkurat, passa. Fá sér kaffibolla. Já.
kjafta eins. En af hverju eru þið í Norðurósinu, af hverju eru þið ekki uppi á Bifröst? Mér finnst það hérna svo fallegur staður. Já, því miður þá það bara þannig að kampusin á Bifröst lokaður. Af hverju hann? Vill ekki vera þarna? Það kom upp mygla í skólahúsunum, því miður. Þannig að við þurftum bara að flýja þau og höfum ekki komið þangað inn bara í 2 ár. Þessu nýju húsunum þá sem skólabyggingunni. Skólabyggingunni, já. En gekk það eitthvað að hafa svona heimaðarskóla eða? Það var á tímabili var eitthvað að hafa þetta heimaðarskóla, það var þetta oft svona fólk sem hafði dottið út úr námi og kom aftur. Við vorum þetta með 800 manna háskólaþorp svona í kringum 2006-2007. Svo gerist eitthvað með hruninu að það verður bara svo breyting að fólk treysti sér ekki til þess að flytja þarna upp yfir. Það verður náttúrulega ofur trú á fjarkennslu. Svo kemur auðvitað fjarnámið og það auðvitað kemur á vissan hátt bara sem svona dálítið bjargvættur þessa skóla. Og eru þið bara í fjarkennslu? Og staðan svo í dag, við erum bara í því. En við erum með svona staðlotur, svo kallað er, og við höfum haldið tryggðu Borgarfjörðin í þeim efnum og erum með þær í Borgarnesi og Hvanneyri. Og maður er náttúrulega lesið mikið það að fjarkennsla sé ekki eins góð. Já, það við þurfum að eiga samskipti í við finnum það hérna að samtal sem ég á við fólk sem situr inn í stúdíónu eða Zoom-i, þetta er sikkur hluturinn. Já, ég meina auðvitað er það en þess vegna hefur við þessa staðlótur því við viljum líka bjóða upp á það að fólk geti hist í eigin persónu en með svona þessari tækni að þá eru auðvitað alltaf að verða tækifæri til þess að gera þetta fjarnám skemmtilegra og meira spennandi og fólk óhæfara til þess að eiga í samskiptunum í holdinu eða ekki. Það getur líka gerst. Já, það getur það gerst. Málið er hins vegar það með okkar nemendur að þá eru þeir nú mjög mikið í samskiptum við annað fólk því að þetta er nú að langstærstum hluta fólk sem er bara í fullri vinnu. Sem er í námi hjá ykkur. Já, okkar nemendur eru að meðaltali 38 ára gamlir, fjölskyldufólk í fullri vinnu sem að myndi ekkert verið í námi ef að það þyrfti að mæta einhver staðar klukkan 10:40 á einhverjum stað á miðvikudögum. En ekkert svo ólíkur hópur bjó uppi á Bifröstu upp af aldarinnar? Já, þá var fólk. Það var barnaheimili og þá var fólk tilbúið til þess að flytja upp yfir. En það hefur eitthvað breyst? Það breyttist í hruninu. Það gerði það, við fundum að það var bara meiri ótti við það að hætti vinnunni og fólk var að hætti vinnunni bara og flytja upp á Bifröst og taka sénsinn og svona. Frjálst? Já. En nú er það kannski minna frelsið að fólk óttast að sleppa vinnunni. Það var þarna eitthvað tímabil þar sem að kom upp þessi ótti, fólk vildi ekki sleppa vinnunni og bara halda í sitt og það dugði til þess að verða einhvers konar svona vatnaskil í okkar starfsemi því að þá brugðust við með því að færa fleiri og fleiri námsleiðir yfir í fjarnám og það vindur upp á sig líka. Kendið þú þarna þegar það var þorp? Já. Þegar ég tek hérna hlé milli 2006 og 2010 og þegar ég hætti 2006 þá var þetta 800 manna háskólaþorp komið upp. Já, þetta var þetta skemmtilegu tími. Fullt af fólki, það voru stappfulli gangarnir hérna fólki og Já, þetta var mjög skemmtilegt. Mér finnst alltaf gaman að koma þarna líka í gamla húsið og hugsa alltaf til Jónasar Hriflu og samvinnuhreyfingarinnar. Þetta var byggt upp. Jónas var aldrei hérna upp frá. Hann var alltaf á móti því að skólinn er færður upp yfir. Þetta er satt samvinnuskólinn sem samvinnuhreyfingin undir fórustu kannski Jónasar leit svo á að ef við ætlum að byggja upp okkar hreyfingu þá verðum við bara að mennta okkar fólk. Við getum ekki verið að taka við einhverjum viðskiptafræðingum út úr kapitrískum skólum. Passar. Þeir koma náttúrulega og vilja bara fara að græða peninga. Þessi skóli var settur upp til höfuðs verslunarskólanum og hugmyndum auðvaldsins hvernig ætti að mennta fólk. Á grundvelli hugmynda Ruskin College í Oxford sem var auðvitað stofnaður af tveimur bandarískum sósíalistum í lok 19. aldar til þess að mennta forystu fólk, verkalýðshreyfingar og samvinnuhreyfingar og þannig var samvinnuskólinn. Hann var til þess að mennta fólk fyrir samvinnuhreyfinguna og verkalýðshreyfinguna, forystu fólk. Ég held að þetta skiptir máli, ég er ekki að segja að það fyrir að fara sömu leið aftur.
En ég hef svolítið veltið fyrir mér að fólk sem að reka kannski verkalýðsfélög og eitthvað fleira og svo ræður það fólk sem ég held að verið Ögmundur Jónasson sem sagði að þeir sem útskrifast úr viðskiptafræði að þeir eru menntaðir í nýfrjálshyggju. Já, ég fór sjálfur í gegnum nýfrjálshyggju nám í Bandaríkjunum, tók mastersgráðu í hagfræði og lærði þar þessi nýfrjálshyggjufræði og auðvitað er það þannig að fög eins og hagfræðin og viðskiptafræðin eru auðvitað undir talsverðum áhrifum frá þeim hugmyndum en þau gefa líka tæki til þess að líta gagnrýnið á þær hugmyndir. Þannig að við skulum ekki vanmeta það heldur. Já, en að því vorum að tala áðan svona valdreift samfélag, það sem hafa verið margar miðjur og háskólarnir frjálsir og svona, að þá þótt að við séum fámenn, að þá þurfum við, það er ekki gott fyrir okkur þegar bara ein lína sem gengur þannig að sömuleyti stofnun Samvinnuskólann á síðan tíma var það að væri eitthvað svona önnur sjónamið og ég veit ekki hvort það sé eitthvað af því í Háskólanum á Bifröst. Við erum að svona vona það, við erum auðvitað með félagsvísindadeild á Bifröst sem að ljáir viðskiptafræðinni námskeið sem að kannski veita þeim tækifæri til þess að líta á samfélagi með öðrum hætti heldur en kannski bara í gegnum markaðsfræði eða annað slíkt sko. Nýtist okkur mjög vel Bifröst þeir sem eru með svona spjallhætti þeir kemur svolítið öðruvísi fólk svolítið koma öðruvísi hugmyndir. Já, við erum mjög stolt af okkar fólki og Bifröstingar eru afl í íslensku samfélagi sem að hefur látið þessi kveða mjög víða. Herðu, Magnús Skjöld, takk fyrir að koma hingað og ræða norðurslóðir og svo sem bara heimsmálin almennt og gangið ykkur bara vel á ráðstefnunni í Norðurhúsinu á morgun. Takk hérlega. En við höldum áfram við Rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að skilja hennar heim sem við lifum í og er alltaf að breytast. Óðum og við náum í skottuðarum, þá hleypur hann eitthvað. Næsti kafli eftir augnablik. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakarí, íslenskt handverk síðan 1834. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Já, komið sæl og blessuð. Við ætlum að taka næsta hálftíma í að ræða það sem að okkur Íslendingum finnst hvað skemmtilegast að ræða. Veður og sérstaklega gott veður eins og núna er. Ég hef lesið mér til áhuga og gamans blogg og statusa, alls konar skrif, veðurfræðinga sem annara, þar sem að þeir hafa verið að fara yfir þessi hlýindi sem eru nokkuð mikil og gaman að þau eru núna eiginlega svona yfir mest allt land, þannig oft sem að bongoblíða í minni heimasveit til dæmis fyrir norðan þýðir leiðindaveður í Reykjavík eða öfugt, en núna er svona einhverjum lífsgæðum í veðurfarslegu tilliti dreift af meiri jöfnuði heldur en oft áður. Og ég fór í Sund í Vesturbæjarlaug í gærkvöld, hún var algjörlega pökkuð og það voru allir að tala þetta dásamlega veður og það voru flestir að bera það saman við sumarleysuna í fyrra. Þannig að ef ekki bara nota tækifærið og heyra hvað einn góður veðurfræðingur hefur að segja stöðuna. Hingað er komin Trausti Jónsson. Velkomin Trausti. Takk fyrir. Það er alltaf gaman að lesa þig á vefnum, þú ert með þína hungurdiska og ég sá Einar Sveinbjörnsson í gær vitna til þinna skrifa og það var til dæmis met sem féll í gær á Akureyri. Já, hann með þessi met að maður finnur svona pínlítið mæðu yfir þeim á góðu sumardegi jafnvel. Af hverju? Það fyrir allmörgum árum þá bjó ég til, ég tók ég saman lista hæsta hita sem mælst hefur á landinu á hverjum almanaksdegi ársins. Þannig að það er svo dagur met og ástæðan var nú kannski fyrst og fremst sú að þetta er mjög algengt í fréttum utan að vera að setja alls konar slík met. En svo þegar maður fer að svona athuga málið þá kemur það í ljós að það er svona eðlilegt miðað við það gagnamagn sem að við erum með hér á landi að það falli svona það bil 5 hámarks landsdægur met á ári hverju. Já. Og
það bara ef algjörlega tilviljun réði. En það hins vegar talsverð áraskipt af þessu. Sum ári þegar það eru hlý ár þá falla nú fleiri og í köldum árum falla jafnvel engin. Þannig að það svona skipti. Og það hafa fáein slík met fallið á þessu ári, ekki neitt afbrigðilega mikið samt. En dagurinn í gær var einn af þeim og það var kannski dálítið skemmtilegt að það féll eiginlega líklega elsta dagurmetið þegar það var það hafði staðið sína plikt alveg frá árinu 1889. 1889 og var norður Eyjafirði. Og að vísu getum við náttúrulega efast nákvæmni þeirra mælingar. En af því að þessi dægurmetabrasi, ég líta á hann fyrst og fremst sem svona íþróttamót. Það ágætt eins og svipað eins og núna orðið korfubolta og knattspyrnu, menn eiga alls konar ekki bara mörk, heldur talið alls konar að grípa frákost og hvað þetta heitir allt saman. Og þetta svona hluti eiginlega af þeim brasa. Meðan að kannski mánaðar meðalhiti eða þá að þegar eitthvað stórt gerist á mjög mörgum stöðum, það svona meira marktakara. Þá dettur mér í huga að þeir finnir samfellan núna áhugaverðari heldur en einstök. Já, og það svona, en það svona áhugavert líka, svona dálítið svona dagurinn í dag, hann auðvitað, það komið nýtt dagurmet nú þegar fyrir daginn í dag líka, sko. Kannski rétt að taka það fram að klukkan 12:20 á hádegi þegar við ræðum saman. En sem að, og í þessu tilviki þá finnst mér þetta nýja dagurmet, finnst þetta pínlítið sorglegt. Segðu okkur frá þessu. Já, vegna þess að 14. maí árið 1960 þá mældist hiti hér í Reykjavík 20,6 stig sem svona mjög náttúrulega og þá svo tala, hún hefur sem sagt allan tíma núna í 65 ár staðið sem dægurmet fyrir 14. maí. Svo eina talan sem Reykjavík á þessum lista. Og eina sárafáum tölum sem að Suðvestanverðlandið á þessum lista, það yfirleitt því þetta fyrir norðan í þetta allt saman. Og nú þetta tekið burt með ofbeldi að sjálfsögðu. Þannig þetta svona með svona ákveðinni sorg í huga, sko, sem bara horfir á þetta. En sko, ég held ég hafi séð þetta sko, semst hitinn í gær varð staðfest 21,7 á Akureyri. Já, nú náttúrulega... Sem náttúrulega mikill hiti á þessum ástíma. Jú, það óvenju mikill hiti á þessum ástíma, en það samt þannig að hiti kemst í 20 stig einhvers staðar á landinu í meira en öðrum hvorum maímánuði. Og síðustu 10 árin hefur hiti komist í 20 stig í 8 maímánuðum, sko, af 10. Þannig að það var... En oftar seinna en núna, það ekki? En oftar seinna í maí heldur en núna, það bara 14. í dag? Jú, það náttúrulega oft bara á 1-2-3 stöðum, en núna það á fleiri og það þarf það sem að þarf að svona grafa þess lengur til að finna út svona svipuð tilvikur núna. En mér alltaf pínlítið illa við að vera með svona fyrirfram uppgjör á hlutum. Jú. Ég svona, mér finnst eðlilegra
merkisatburðir séu gerðir upp eftir að það gerast áður, eins og þetta aldrei tilneig í fréttum nútímas. En ég get samt fundið keppinaut þessara daga sem þarna var frá árinu 1987. Já. Og þá... Ég man eftir því sumri, það var alveg gríðarlega gott sumri. Þá var gott sumri, já, þá komst hitt í 20 stig einhverstórlandinu í 7 dagar röð í maí og ekki bara það heldur komst það yfir 20 stig á mjög mörgum stöðum sömu dagana þannig að það var en aftur á móti var það viku seinna heldur núna. Já, viku seinna. En ein ástæða þess að ég kallaði hingað í þetta stúdíó til að ræða góða veðrið manni hitna nú þegar maður heyrir eða les það sem Einar segir að Sveinbjörnsson fyrrnefndur að spá Veðurstofunnar bjóði enn betur en hans vefur blika og hans sagði í morgun að það mætti svo ótrúlega tölu 25 gráður í kortunum á laugardag, þá á hann við Austurland og reyndar þegar betur aðgætt 26 gráður síðdegis samkvæmt spákorti. Væri þetta ekki alveg, þú segir náttúrulega núna. Jú, en metið sem við eigum við fyrir maímánuð 25,6 stig og jú, það nú náttúrulega öðruvísi stöðu heldur við vorum þarna fyrir 30-40 árum að því leiti til að þessar stöðvar sem að mæla eru miklu fleiri heldur það voru þá og það eitt og sér eykur líkur á því að við hittum í rétta staðinn þessir en það auðvitað alveg mögulegt að við fáum nýtt mæmet sem að en gamla mæmet frá 1992 Vopnafirði og en það eins og ég sagði þá er ástæða til þess að bíða með slíkt og það að lýsa því yfir en auðvitað er þetta saman með íþróttamótin það er spennandi keppni framöndan En þessi keppni er íþróttamannslegri heldur en stundum áður samanber það sem ég var að nefna í inngangnum að við erum öll að fá frekar gott veður hvar sem við búum núna þessi dagana. Já, það er samt náttúrulega einhverjir staðir sem að sitja eftir en svo er allt í einu komin upp áhugi á líka öðrum metum það er orðið auðveldara núna til dæmis að búa til met fyrir að spyrja hvað er hlýjasta nóttin. Já, einmitt. Og þannig að ég neyddist til þess að gáa því Já, þú gerðir það. Og hef gert það og ég skrifaði nú eitthvað það á bloggið fyrir nokkur dögum. Já. Og þannig menn átti sig á því þegar sjá tölundar út á hvað er marktækt og hvað ekki. En trj.is Já, það er á blogginu, Hungudiskablogginu. Já, er ekki verslun TRJ? Jú, það er ég man ekki, það er ekki TRJ, það er blogg TRJ, það er morgunblaðsbloggið. Einmitt, akkurat. Morgunblað hefur verið svo samlegt að sinna mér alltaf þennan tíma. Já. Og einmitt. Og svo, já, þannig að það er, og málið er það að það er eiginlega nánast
í flestum veðurstöðum eða aðstæðum sem má reyna að leita upp einhver met, sko. Já. svo mikið af metum, eins og ég segi, eins og hérna frákostin og stóðsendingarnar og allt þetta, sko. Jú. Þá ertu búin að breyta þér í íþróttafréttamann. Já, hérna. Að leika 7 sinnum í appelsínugulum sokk með gati. Við litlu tá. En sko, það nú margt sem að mér finnst gaman að hérna grúska í, það margt þitt grúsk, margt af þínu grúski hérna hefur mér fundist gaman að skoða og af því að tungan okkar nú hérna mörgum okkur hugstæð, ekki síður en veðrið, þá fannst mér áhugavert þegar hérna þú varst að vitna til þess að þú hefðir grafið upp einhver texta frá 1890 og þar sagði að veðrið hefði verið frábært og ég hugsaði með mér frábært, var veðrið frábært í annálum árið 1890 hérna. Ég hefði haldið að það orð væri hefði bara kviknað í Garðabæ fyrir nokkrum átum. Það var ekki frábæri nema í Garðabæ eftir 1970, sko. Nei, þetta náttúrulega eitthvað gamalt orð, en ég náttúrulega engin sko orða sagnfræðingur. Og svo var maður náttúrulega líka pínlítið passa sig að orð náttúrulega breyta pínlítið merkingu, sko. Já. Það eins og þegar maður að lesa fornsögurnar, sko, að það allir þar sæmilegur og það gert sæmilega, hann tók sæmilega á mótornum og svona og okkur finnst þetta nú svona kannski ekki voðalega en við vitum að við þurfum að vita annað, sko. Já. En gaman að sjá samt að hérna, hvað sem það þýddi þá hafði ég gaman að því að menn var að tala frábært veður árið 1890 og þá var svo mikil gróður á þessum ástíma og allt var svo yndislegt og mér var hugsað til þess að þetta vor núna sem að mér finnst alveg frábært. Jú. Að hérna ég fór að velta því fyrir mér hvort nú þið sko réttlæti. Í fyrra var náttúrulega sumarleysa, frekar leiðilegt veður. Og núna fáum við svona fínt vor og nú fer maður að stað, nú fáum við bara alveg frábært skeið. Já, allt sumar. Það sem var svona kannski óvinnilegt í fyrra var að þetta var svona dauft land allt. Það var ekki bara hér á Suðvesturlandi, heldur líka fyrir norðan. Það var hvergi skjól að finna? Nei, það var svona heldur dauft. En hlýindi núna náttúrulega í sjálfu sér tryggja ekki eitt eða neitt, sko því herja sem hitinn verður núna, því líklega að þetta verði hæsti hitti sumarsins. Já. Og það halda mér á jörðinni sko. Og hérna því að það hefur komið fyrir að maíhiti hefur verið hæsti hitti sumarsins. Já, það? Já, en það hlýtur að vera sjálfgert. Við skulum aðeins svona passa okkur. Já, ekki jinxa þessu eins og einhver sagði. Nei. Það var einhver bæjarstjóri sem að bað hérna kollegaðinn Sigurð að hætta að spá þegar hann fór aftur að segja að sumarið frábært og þá var vitni til þess að hann hafði sagt í fyrra vor að sumarið 24 yrði alveg frábært og þannig að þetta eru tilfinningamál hjá sumum að það er náttúrulega, ég lærði það nú ungur sem veðurfræðingur að maður ætti ekki að hringla með spár. Já. Ef maður hefði ákveðið eitthvað þá yrði því bara haldið þar til að þannig að ef maður er að hringla þá er alveg víst að maður nái verri árangur heldur en að maður sé alltaf með það sama. Já, og góð spá í huga ykkar veðurfræðinga, það er spá sem rætist. Já, það má segja það, sko. Já, það er svona, það merkingamunur frá því sem almennt er. Já. Og spá er svo sem rætist. Einmitt. En viltu eitthvað útskýra fyrir okkur, til dæmis, þetta eru óvenjumargar sólarstundir sem maður hefur upplifað núna undanfarið og hérna... Það nú ekkert mikið bara frá meðalag, það er merkilegt, sko. Þetta er aðalega heitir og meira að segja þetta í Reykjavík, sko, að ef við lítum á landshlutana núna í maímánuði, að þá
og bara síðust 25 ári, þar sé þessa öld. Þá situm við hér í Faxaflóa á Suðurlandi sko, í 9. sæti af 25. En allt Norður- og Austurland í 1. sæti. Þannig það munar því og meðalhitinn í Reykjavík hann er svona rétt ekki komin upp í 7 stig í maí, en hann er aftur á móti var í eftir daginn í gær, þá var maíhitinn komin upp í 8,8 stig á Akureyri og maímetið, sko, meðalhitametið er 9,4 stig frá 1933, reyndar svona, pínlítið vafa sem tala, en hún fær nú samt að standa og það er svona, hann er náttúrulega ekki nema hálfu mánuðurinn búinn, sko, þannig að hann er kannski full djart að tala einhverja stefnu, einhver met þar, en það er vissulega möguleiki og það væri mjög óvenjulegt að sjá 9 stiga maí, sko, þannig að það er ekki hérna, það er nú miklu merkilegar heldur að þetta dægurmet þarna sem vorum að tala áðan. Og svo náttúrulega á Reykjavík eftir að halast eitthvað upp. Hér svona, eru bestu maímánuðir, þeir eru svona 8 stigum og það vantar hins vegar talsvert upp á það svona, eða maður svona, jú, það er möguleiki, en þá þarf að svona slá dálítið í til þess að náist. Og svo er líka annað að það kemur í ljós að sko meðalhiti ársins, sko, það sem af ári, hann er líka óvenju hár. Það er ekki bara, jafnvel þó að sko janúar hafi verið kaldur, sem að svona, dálítið þungur bakki að bera, og þá hafa allir mánuðinni febrúar, mars, apríl og það sem af maí verið mjög hlýir og þannig að við erum komin upp í, sko, fyrir þennan tíma ársins, þá erum við komin upp í, sko, upp fyrir 5. hlýjasta sæti og hérna og þarna fyrir norðan, ef að maí verður svona hlýr, þá förum við bara að komast í keppni við efstu sætin, sko. Einmitt. Þá álíkta ég að endurna mínar í Mjóasveitinni, þær séu óvenju fljótar til að verpa, fyrst að það er svona hlýtt á þeim núna. Það halda náttúrulega oft í sér að það er kalt vor. Það var náttúrulega hreint í fyrra og við getum náttúrulega, sko, við getum náttúrulega alltaf heikið svona hreint. Já, þá var það hættan. Það tekur ekki nema svona, sko, viku að undirbúa það. Það er náttúrulega getur skollið á einum degi, en það er nú samt þannig að með því góða yfirliti sem við höfum yfir stöðuna, sko, á norðurhveli, að þá sjáum við, sko, eina svona vissuleyti svona lágmarkstíma þar til að slík tréð getur skollið á. Og kuldinn sem alltaf liggur á norðurslóðum náttúrulega á þessum tíma árs, hann er ekki mjög nálægt okkur núna, þannig að það tekur hann, jafnvel þótt að tæki strikið til okkar, þá er það svona nokkra daga verk að ganga þá leið. Er ekki bara sérstök ástæða til bjartsýni í ljósi þess? Jú, það er það, allavega núna næstu viku 10 daga, sko. En hann alltaf verið að spá einhverju kólnandi einhver tíman, sko, þessar spár orðna svo. En eins og sko Reykjavík núna, samkvæmt veður.is, þetta er nú svolítið magnað, sko. Það er bara 16, 18, 16, 15, 17 fram á mánudag í næstu viku. Já, í spánum. Já. Men við svona, fyrir mér er þetta alltaf bara spár, sko. Já. En
Þetta eru spár sem að hafa áhrif á fyrirætlanir okkar. Já, það er áhrif á okkur. Og það svo allavega er gott að komast úr björgunarsveitarúningnum. Já, það er bara mjög gott. Og Akureyri náttúrulega bara með það er varla ský frá fimmtudegi núna og fram á mánudag og það eru hitatölunar upp í 23 gráður samkvæmt þessu sama skema á Veðurstofunni. Þannig að þetta er nú ansi fjörlegt og gaman að skoða veðurkortin þessa dagana, Trausti. Við skulum bara vona að hefnist ekki fyrir blíðina. Já, eins og löngum hefur nú verið talið. Já. Trausti minn, kæra þakkir fyrir að koma. Í þetta skiptið sér maður enga ástæða til þess að ræða bláa blettin eða hamfarakulda því að maður er eldfljótur að snúast og nú erum við bjarsýn. Sólarmegin. Láta það vera í bili. Láta það vera í bili. En þátturinn er þá á endarunnin hjá okkur í kvöld, kæru hlustendur og áhorfendur. Við minnum ykkur á það að ef ykkur líkar efni samstöðurinnar þá endilega takið þátt í að dreifa því á vefmiðlum eða annar staðar eða bara tala það og benda á að samstöðun sé til þegar þið hittið kunningja eða vini eða fjölskyldumeðlimi. Án ykkar eru við ekki neitt og ef þið hafið ekki gert alveg úr því að styrkja okkur þá minnum við á það að það er hnappur sem heitir áskrift á vefslóðinni samstöðin.is þar sem hægt er að taka þátt í því að eignast þennan fjölmiðil fyrir aðeins 2.750 krónur á mánuði. Nú svo erum við einnig í útvarpinu og ég veit ekki hvað og hvað en þættunum er lokið í kvöld, verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.